Proses ini, proses. Iya, proses. Shalom, Amang Inang. Shalom, Amang Inang. Ya, harusnya lebih kencang lagi suara kita. Andaikan gereja kita senyaman ini dan sebagus ini nanti ya. Sekali lagi, shalom, Amang Inang. Ya, acara ibadah pesta pembangunan kita akan dimulai. Kami undang semua jemaat untuk bangkit berdiri. Horas ma di hita saluhutna. Huria ni Debata na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, praeses dohot saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahathon tabe tu hamu saluhutna. Asi ni roha ma di hamu jala dame na sian Tuhanta, i ma na mangaramoti hamuna saluhutna. Tabe ma nang di hamu saluhutna parhaladonami. Di bagasan sadari on, tung tama do hita mandok mauliate tu Debata, ala saluhut asi ni rohana, pandonganion dohot pangaramotionna di pardalanan ni huriana. Sadari on, naeng patupaonta ma parmingguan di Minggu patoluhon dung Trinitatis, dohot pesta pembangunan gedung sekolah minggu ni hurianta HKBP Bonang Indah on. Pinuji ma Debata, tahamauliatehon dame ni basa. Beta ma hita nangkok tu Betel, asa tapauli disi sada langgatan di Debata, na mangalusi hita di ari hagogotanta, jala mandongani hita di dalan na tadalani i. Martua ma angka na mangingani bagasmu, sai Ho do pujion nasida. Antong tapungka ma parmingguanta. Tapahibul ma rohanta laho marsomba tu adopan ni Debata. Taendehon ma di bagasan las ni roha, ende Gok Las ni Roha Do Ahu. Hundul ma hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga tibu hian diida rohangku Jahowa, ninna Ibana do. Haholongon salelenglelengna hubahen mangkaholongi ho, dibahen i hutaiti ho marhitehite denggan basa. Haleluya. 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 Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, sai lehon jala patubu ma di hami haporseaon na sintong. Tambai ma haporseaonnami ganup ari, asa lam togu. Lehon ma di hami holong ni roha na so marpangansi, asa holong rohanami di Ho dohot di dongannami jolma. Lehon di hami pangkirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangidoannami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang tois rohanta di ajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Laos tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk epistel di ari Minggu on, i ma na tarsurat di Mateus 6 ayat 25 sahat tu ayat 34. Songon on ma hatana, laos tajaha ma secara responsoria. Ala ni i do umbahen na hudok tu hamuna: Unang holsohon hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang dagingmuna pasarisari parabiton. Ndang ummarga hosa sian sipanganon? Ndang ummangat daging sian parabiton? Ise hamu marhuaso pagandahon ariarina nanggo saasta ganjangna, anggo tung sian pangholsohon ni rohana? Ahu mandok tu hamuna, gari si Salomo, uju di bungaran ni hasangaponna i ibana, gari so mamangke songon bungabunga sada. Antong unang ma holsoan rohamuna mandok, aha ma panganonnami, aha ma inumonnami, aha ma parabitonnami. Sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahononna do sude angka ondeng tu hamuna. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Nuaeng sahat ma hita mambege tingting na masa ni hurianta. Horas ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhanta, nuaeng tabege ma tingting na masa dohot na naeng sipamasaon di tonga-tonga ni hurianta. Ia goar ni minggunta sadari on i ma Minggu patoluhon dung Trinitatis, dohot topik minggu saluhut do diramoti Debata. Na paduahon jadwal parhobas, na marhobas di parmingguonta sadari on, i ma Inang Pandita Sumihar Sinaga, M.Th., D.Min., i ma Praeses HKBP Distrik 21 Banten. Parhalado rap dohot ruas ni huria mandok mauliate tu panghobasion ni inang praeses nami di tonga-tonga ni hurianta HKBP Bonang Indah. Na patoluhon, perayaan pesta pembangunan gedung Sikola Minggu. Di ari sadari on, dipatupa hurianta do perayaan pesta pembangunan gedung Sikola Minggu. Parmingguon dipatupa sahali parmingguon, i ma masuk pukul 9 manogot. Jala dung simpul parmingguonta dipatupa do mangan siang bersama, laos diuduti acara pesta pembangunan, lelang dohot door prize. Ala ni i sinosohon ma tu sude ruas ni huria nang tu tamu undangan nami, asa rade ma hita manumpahi ulaonta di bagasan sadari on. Di haradeon ni rohanta dipasahat hami ma mauliate. Na paopathon, partangiangan WIB. Di ari Rabu 24 Juni 2026, masuk pukul 20 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan di ganup WIB, i ma di WIB Jerusalem, di bagas ni keluarga Amang R.M.M. Manihuruk, Inang H.D. boru Situmorang, na maringanan di Jalan Sukabakti nomor 12, Tangerang. Di WIB Judea, di bagas ni keluarga Inang Nyonya S.Ph. Hutagalung, T.D. boru Hutabarat, na maringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok RL 4, nomor 1, Bonang. Di WIB Nasaret, di bagas ni keluarga Amang R.T. Marbun, Inang M.K. boru Panjaitan, na maringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok PP 5, nomor 28, Bonang. Di WIB Betlehem, di bagas ni keluarga Amang S. Marpaung, Inang P.D.S. boru Siringoringo, na maringanan di Perumahan Teratai Griya Asri, D1, nomor 10, Legok. WIB Efrata, di bagas ni keluarga Amang M.P. Simamora, Inang H.I. boru Lumban Gaol, na maringanan di Jalan Kampung Cibogo Wetan, R1, Tangerang. Inganan partangiangan dipatupa di Gareja HKBP Bonang Indah. Ala ni i dipangido ma tu sude ruas ni huria, tarlumobi ma na adong di WIB masing-masing, asa ria ma hita amang inang laho mandohoti partangianganta. Na palimahon, PHD Seksi Parompuan. Di ari Kamis 25 Juni 2026, masuk pukul 19 WIB, maringanan di gareja, dipatupa hurianta do patanangkon hata ni Debata tu Seksi Parompuan HKBP Bonang Indah. Ala ni i sinosohon ma tu sude parompuan ni huria, asa ria ma hamu laho mandohoti ulaon i. Na paonomhon, PHD Seksi Lansia. Di ari Jumat 26 Juni 2026, masuk pukul 16 WIB, maringanan di sekretariat, dipatupa hurianta do patanangkon hata ni Debata tu lansia. Ala ni i sinosohon ma tu sude ruas ni hurianta na naung lansia, asa ria ma hamu laho mandohoti ulaon i. Na papituhon, ulaon Seksi Parompuan. Domu tu program Dewan Diakonia HKBP Bonang Indah di taon 2026 on, siala ni i di ari Sabtu na naeng ro, 27 Juni 2026, mamungka sian pukul 8 manogot, dipatupa Seksi Parompuan rap dohot ruas ni huria WIB Jerusalem do ulaon paiashon bagas jorok, bilut ni parmingguon, gedung sekolah minggu dohot alaman ni gareja. Ala ni i sinosohon ma tu sude parompuan rap dohot ruas ni huria WIB Jerusalem, asa ria ma hita laho mandohoti ulaon i. Na paualuhon, selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni hurianta pasahathon Selamat panjang umur. Gok las ni roha ma sude ruas ni hurianta na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe, mamungka sian tanggal 15 ro di 21 Juni 2026. Hata ni Debata sipeoponta i ma na tarsurat di 2 Korint bindu 5 ayat 7. Ai di bagasan haporseaon do hami, ndada dope di bagasan na marnida. Angka goar-goar na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe, boi ma tajaha di file na naung dipasahat hurianta di grup WA ganup wik. Na pasiahon, saldo akhir pembangunan per tanggal 19 Juni 2026 i ma 808.237.555 rupiah. Saldo pelunasan gedung B per tanggal 19 Juni 2026 i ma 34.180.768 rupiah. Saldo ni hurianta per tanggal 20 Juni 2026 i ma 48.073.378 rupiah. Songon i ma amang inang, tingting na masa dohot na laho sipamasaon di tonga-tonga ni hurianta di bagasan saminggu on, Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Horas. Kur Jemaat HKBP Bonang Indah. Tapuji ma Tuhanta, laos tapasahat ma peleanta. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hita sude ruas ni huria ni Tuhanta HKBP Bonang Indah, di ari las ni roha marpungu hita di inganan on laho mamuji pasangaphon goar ni Debata sekaligus di bagasan sada tangiang, di bagasan sada pangkirimon, anggiat boi annon diusehon Debata marhite hita na adong dison, i ma dana laho sipapunguon tu ulaon membangun gedung sekolah minggu ni huria ni Tuhanta. Alani nuaeng tapahibul ma jo rohanta tumangihon hata ni Debata na disurathon di 1 Musa, bindu 21 ayat 8 ro di ayat 21 na gabe ojahan jamita sadari on. Songon on ma didok. Jadi dung lam balga posoposo i jala sirang susu, marharoan bolon ma si Abraham di ari na sirang susu i si Isak. Dung i sai diida si Sara ma, anak ni si Hagar, boru Misir i, na tinubuonna di si Abraham mangarehe i. Jadi didok ma tu si Abraham: Pabali ma hatoban on rap dohot anakna i, ai ndang manean anak ni hatoban on rap dohot si Isak anakki. Alai sogo situtu do roha ni si Abraham di hata i ala ni anakna i. Alai ninna Debata ma tu si Abraham: Unang sogo roham taringot tu anakna i, tu dakdanak i, dohot taringot tu hatobanmu. Tangihon ma sude na nidok ni soara ni si Sara tu ho, ai marhitehite si Isak do targoar di ho pinompar. Anak ni hatobanmi pe bahenonku do gabe bangso ala pinomparmu ibana. Jadi dipasogot si Abraham ma manogotna i hehe, dibuat ma sagusagu dohot aek satabutabu. Dilehon ma tu si Hagar, dipasandanghon ma tu abarana, dung i dipalaho ibana rap dohot dakdanak i. Jadi laho ma ibana, hape lilu do di halongonan Berseba. Jadi dung suda aek sian tabutabu i, dipapeak ma dakdanak i tu toru ni ramba metmet. Dung i dipaholang ibana laho hundul arga sansinior sian i. Ai ninna do, ndang tarpaidaida ahu dakdanak i laho mate. Jadi sai hundul ibana tondong sian i, huhut dipangiar soarana jala tumatangis. Jadi ditangihon Debata ma soara dakdanak i, joujou ma suruan ni Debata sian banua ginjang di si Hagar. Ninna ma mandok ibana: Aha di ho ale Hagar? Unang ho mabiar. Ai nunga ditangihon Debata soara ni dakdanak i sian hapeahanna i. Hehe ma ho, pahehe ma dakdanak i, jala togu ibana dohot tanganmu, ai bahenonku do ibana gabe bangso na bolon. Dung i dipatonggor Debata ma mata ni si Hagar, gabe diida ma sada mual. Jadi laho ma ibana manggohi tabutabu i dohot aek, jala dipainum dakdanak i. Dung i ditumpak Debata ma dakdanak i magodang laos maringan ibana di halongonan, diula ma parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan Elaparan, gabe dibuat inana i ma sada boru Misir bahen jolmana. I ma sahatna. Di hita saluhutna hamuna angka amang inang, Boha ma pangkilalaanta molo naung adong i gabe soada? Sada situasi na tabo hian, sada situasi na nyaman hian, gabe ndang adong be. Huhut ndang adong be harapan di jolo. Pangkilalaanta pasti mansai marsak situtu hita. Olo do ra hita hopeless, ndang adong be harapan. Songon dia ngolu on tu angka ari na mangihut. Molo holan dirinta sambing do mangae i, mungkin ndang pola paborantu pangkilalaanta. Alai molo gabe dohot do gellengta, gabe dohot ianakkonta mangae sesuatu naung adong i gabe soada, hansitna olo tolu manang opat tali lipat pangkilalaanta. Ala ianakkonta i mansai merupakan sesuatu harta na berharga di bagasan ngolunta. I ma na dihilala si Hagar hatiha i. Situasi yang nyaman, yang tentram di jabu ni si Abraham hatiha i, sangkidop mata ingkon ditinggalhon ma i. Sahalak na saleleng on mangkaholongi ibana, melindungi ibana, putus, tidak ada lagi. Alai sebelum tabereng jo sitaonon ni si Hagar on, saotik jo hita mundur mamereng kondisi latar belakang situasi on. Awalna taboto do bahwa si Sara na jolo menyuruh supaya si Hagar olo rap on dohot si Abraham asa adong pinompar ni si Abraham. Awalnya niatnya baik. Pasti dari sekian banyak budak-budak ni si Sara dohot si Abraham on, pasti orang yang paling terpercaya do di roha ni si Hagar on, di roha ni si Sara on, taringot hadirion ni si Hagar. Awalnya dia baik kepada si Hagar. Kemudian lahirlah anak ni si Hagar, i ma si Ismael. Alai tabereng nangkining di ayat 8. Jadi dung lam balga poso-poso i, ise ma i? I ma si Ismael. Jala, maaf. Dung balga poso-poso i, ise ma i? I ma si Ishak, anak ni si Sara, dung dilehon Debata ianakhon tu tonga-tonga ni keluarga nasida, lam balga ma si Ishak. Kemudian sirang susu sapi, marharoroan bolon, pesta besarlah si Abraham. Karena dia sudah memperoleh anak dari si Sara. Walaupun awalnya dia sudah punya Ismail. Alai Ismail tidak dibikinnya haroroan bolon, tidak dibikinnya pesta besar. Tetapi kalau si Ishak dibuatnya pesta besar. Disi pe si Sara tidak masalah kepada si Hagar. Sampai di situ tidak masalah kepada si Ismail. Alai menjadi masalah ma di tingki haroroan bolon i, i ma tingki na sirang susu i si Ishak. Kenapa begitu besarnya hati ni si Abraham mambaen haroroan bolon, pesta besar pada saat itu? Karena di zaman itu 30% anak-anak di masa usia sebelum sapih marmatean. Jadi besar hatinya, anakku sudah melewati masa kritis. Balga situtu rohana. Alai di ayat 9, dung i sai diida si Sara ma si Hagar boru Misir i, na tinubuon ni si Abraham, mangarehe i. Jadi, diida si Sara ma anak ni si Hagar. Siapa? Si Ismail. Boru ni Misir i mangarehe i. Mangarehe i kalau kita lihat dalam bahasa aslinya tasyah. Kalau dalam bahasa Septuagintanya itu paizo. Artinya membuli. Artinya mengejek. Dan ini menggunakan jenis kalimat present continuous tense. Terus menerus. Ndang holan sahali diejek. Berarti si Hagar sudah salah mendidik anaknya si Ismail. Sudah menanamkan hal-hal yang buruk kepada si Ismail. Sehingga muncullah karakter yang mengejek, meremehkan, membuli adiknya, adik tirinya, yaitu si Ishak. Disi ma ponggol roha ni si Sara. Disi ma didapothon ibana ma si Abraham, palao i. Naluri seorang ibu hendak melindungi anaknya. Hamuna angka amang inang, molo tabereng dison bahwa di bagasan pesan ni turpuk on, molo tung mengalami masalah pe muse si Hagar, na adong i gabe soada, tidak terlepas dari kontribusi dirinya sendiri merusak mata mualna. Dia harusnya ingat, dia harusnya sadar, dia orang yang diangkatnya itu. Na dipatama do i sian hatoban menjadi orang yang bermartabat. Tetapi dia tidak mensyukuri itu. Dilitohi ibana mata mualna sandiri. Marhite boha, ndang suman diajari ibana ianakhonna. Menyakiti anak dari majikannya. Marhite i ma ibana gabe manaon na hansit. Manaon na hansit ingkon dipalao ma ibana sian bagas ni si Abraham. Molo tabereng nangkining bahwa si Abraham yang orang kaya itu, yang mempunyai begitu banyak pegawai, begitu banyak karyawan, begitu banyak angka budak, alai na diulahon si Abraham paborhathon si Hagar dohot si Ismail hanya memberangkatkan dia dengan satu kirbat, satu tabu-tabu yang isinya adalah air. Kirbat itu seperti tempat minum. Yang isinya, kalau kita lihat satu isi kirbat itu kurang lebih itu relatif, itu bisa 4 ke 6 liter air. Kemudian dipalao ma, amang inang, dia orang kaya loh. Kalau dia mau paborhathon ini pulang ke kampungnya, bukankah tidak mungkin si Abraham ini bisa memberangkatkannya dengan satu ekor keledai, kemudian diisilah keledai itu dengan makanan, diisilah dengan minuman, supaya bisa membawa bekal mereka sepanjang jalan, molo naeng mulak pe si Hagar on sahat tu hutana hatubuanna misalna. Tetapi itu tidak dilakukan. Asumsi kita, bisa jadi memang perasaan si Abraham ini si Hagar nggak pergi jauh-jauh lah. Ndang pola dao on mardalan on. Tetapi yang terjadi adalah di tengah jalan lilu ma si Hagar tu halongonan Berseba, laos ndang diboto be dalanna. Laos disi ma naeng mate ma si Ismail. Alai seru-seru ma, tangis-tangis ma ibana, laos ditangihon Debata do ilu-ilu ni inaina i. Ilu-ilu inaina yang sudah tidak bisa berbuat apa-apa, walaupun dulu dia mempunyai masalah dalam mendidik anaknya. Alai ditangihon Debata do ilu-iluna. Ala ndang diboto ibana be laho mambuat solusi di bagasan ngoluna. Aha do na gabe poin di bagasan ngolunta, di bagasan parmingguanta sadari on, hamuna angka amang inang? Yang pertama, selaku orang tua, kita diberikan Tuhan sukacita yang besar manakala Tuhan memberikan anak kepada kita. Alai selaku manusia, bisa jadi salah kita laho mangajari, entah kesengajaan atau ketidaksengajaan. Mambaen olo do hita gabe merasa kehilangan hadirion ni anakhonta. Dia masih di depan mata kita, tetapi kepribadiannya seolah-olah bukan lagi milik kita. Molo di bagasan topik minggunta sadari on na mandokkon bahwa kasih Allah itu sangat universal, saluhut do diramoti Debata. On gabe aek na tio ma on di hita. Laho manungguli semangatta di bagasan ngolunta. Molo tung pe adong di bagasan angka ari-arinta na salpu na sala, alai mulak ma hita, gora-gora ma hita tu Debata, ai holong do rohana marnida angka jolma na manolsoli dosana jala mangido asi ni roha ni Debata. Molo tabereng di bagasan nangkining turpukta i, ditangihon Debata do ilu-ilu ni si Hagar i rap pondok gellengna na tumatang isi. Mungkin target ni si Hagar pada saat itu hanya satu, supaya anaknya ini hidup, itu saja. Tetapi dilehon Debata do pasu-pasu na andul lebih dari yang dibayangkannya. Didokkon Debata do ingkon pasu-pasuon do muse ibana. Jala memang realitanya ke depan ada 12 raja keturunan dari si Ismail. Walaupun Ishak jauh lebih banyak, ada 40-an keturunan dari Ishak itu yang menjadi raja, bolon hatiha i, jala sian si Ishak do muse garis keturunan muse sahat sorang hasosorang ni Jesus Kristus Sipalua i. Alai na naeng berengonta dison selaku manusia yang berdosa, holong do tong roha ni Debata mamereng si Hagar. Hita pe, molo hita na mardosa pe holong roha ni Debata tu hita, hita pe unang ma mangkasogohon halak na mambaen hansit rohanta, ai tusi pe sasintongna ro do Debata tu dolok Golgata, mate di hau pinorsilang, humongkop Ibana. Maka tidak boleh kita menganggap bahwa kita lebih dari yang lain. Nang pe kita sekarang lebih kuat, nang pe hita lebih sehat, nang pe hita lebih mempunyai kemampuan dibanding halak na asing. Akan tetapi molo di kondisi yang aman-aman saja, sadar do hita, ndang huparoa ibana, ndang hubaen ibana terhina. Alai molo nga tarunjun hita, terpancing, olo do sipata halak Batak kan, ai ise ho roa ho gitu. Ai au roa gitu. Aso itanda ho do au. Kalau zaman-zaman dulu amang inang, tapi sekarang saya udah jarang dengarnya. Kalau zaman dulu, ai ise ho roa i, na so itandai do au, bekas pareman do au dah gitu. Bangga gitu loh. Bangga di kebodohannya masa lampau. Ai naung hea di penjara do au dah. Unang macam-macam. Bangga dengan kebodohannya gitu. Untuk meremehkan orang lain. Hape ibana sandiri do sasintongna na menjadi kecil disi. Alai molo tabereng muse di bagasan acaranta sadari on, hamuna angka amang inang, las roha, parpunguanta adalah dalam satu harapan kita akan memberikan suatu hal yang baru nantinya untuk anak-anak kita sekolah minggu dengan mendirikan gedung sekolah minggu. Kalau tadi si Hagar salah mengajari ianakhonna, ini kita sekarang diingatkan bahwa untuk mengajari anak sekolah minggu itu adalah tugas kita bersama. Hucari tahu nangkin di anakhonta i kurang lebih mar 120 do tahe amang panitia nami, anak-anak sekolah minggu kita kurang lebih 120 anak ya, amang pendeta ya. Tapi yang 120 ini baru muncul di Natal. Kalau di hari-hari biasa mungkin ya 50, mungkin 60, 70, mungkin begitu ya. Di hari Natal baru muncul ini yang 120 orang. Betul apa betul, inang amang? Iya, diingot be ma ise na malas mangajari anakhonna tu sikola minggu manaruhon. Tapi apapun itu, ini adalah tugas kita bersama. Nangkining HKBP, huria hatubuanku. Itu kan? HKBP, huria hagodanganku. HKBP, huria haholonganku. HKBP, sai masihol do au tusi. Amang inang, kita sekarang HKBP di Indonesia ini kalau 6,5 juta jumlahnya, alai bisa dipastikan kalau gereja paling setengahnya. Salah siapa? Nggak enak khotbah pendeta HKBP. Salah siapa? Majelis di HKBP kasar-kasar. Salah siapa? Orang-orang di HKBP ngasih persembahan sikit-sikit. Salah siapa? Orang-orang di HKBP orangnya jutek-jutek. Oke, itulah komen-komen dari luar. Autocorrect ma i, kritik membangun ma i tu dirinta masing-masing. Tetapi mari kita juga melihat jauh ke dalam, amang, ke dalam diri kita sendiri. Las rohaku molo sikola minggu ini dipahe, apalagi dalam tahun transformasi, pengajaran iman di tengah keluarga. Kita disadarkan bahwa tugas untuk mengajari angka ianakhonta i jatuh kepada orang tua, sebetulnya itu 90%. Selebihnya itu ke sekolah minggu, selebihnya itu ke sekolah-sekolah formal. Alai boasa gabe godang do jolma nuaeng sian HKBP? Bukan tidak mungkin itu justru berasal dari keluarga. Contoh, molo naeng sikola minggu, ala dao ninna gereja, dungkon i dibaen ma ianakhonna on sikola minggu di jonok jabuna. Jonok jabuna on asa boi mardalan pat sahalakna. Hape pangajarionna on ndang tingkos, ndang manang na so binoto-boto, manang na HKBP, manang na so HKBP on. Sandok asa unang loja natorasna, ke sana aja kamu sekolah minggu. dekat-dekat. Hape pangajaranna mungkin pangajaran yang bukan HKBP. Kemudian nangkok ma ibana tu sikola. Dung di sikola taboto do, molo tidak sikola Kristen, kalau tidak sekolah Katolik, nga taboto aha na diajari di sikolana. Jala molo tung pe adong, terima kasih kalau ada guru yang mengajar, saya yakin itu basically-nya bukan guru agama Kristen, pure. Na dikondisihon do i. Na dikondisihon do i. Udahlah, sekolah minggunya dia tidak kuat, kemudian di sekolah formalnya dia tidak kuat juga, kemudian masuk ma ibana lepas sidi. Pas lepas sidi ndang adong muse tingki ni natorasna laho manaruhon, toe ma, annon ma ho naeng kawin pe asa malua. Ina muse ma, malua na hinipu. Setelah mau menikah, baru ma dibikin seminggu. Diripu do ho roha holan menghafal, ahu porsea di Debata Jahowa. Diripu do holan i lapatan ni. Makana didokkon holan saminggu. Nah, kemudian dia mulailah bekerja. Bekerja dia merasa tidak rindu. Ndang adong pola ibana mandokkon, HKBP huria hagodanganku, karena dia nggak magodang di situ. Ujungna borhat ma ibana tu huria na asing, menurut dia enjoy dengan passionnya. Salah siapa, amang inang? Mari kita semua autocorrect. Las rohangku nangkining angka ianakhonta tampil dison, marende. Jala kita juga tujuan kita, goal kita supaya nanti terbangunlah gedung gereja khusus untuk anak sekolah minggu. Asa marhite i muncullah anak-anak dari HKBP Bonang Indah ini, anak-anak yang no bully, yang no violence, tidak mau kekerasan, kata-kata yang membangun. Mari kita lihat gaya permainan games anak-anak sekarang. Ngomong-ngomongnya kasar-kasar di saat main games itu. Dan itu sudah biasa. Toho do tahe? Atau kita nggak punya waktu mendengar anak kita lagi main games? Kalimat-kalimatnya kadang keras sekali. Mari kita sama-sama merasa ini menjadi tanggung jawab kita selaku orang tua mengajari angka ianakhonta. Asa unang gabe korban nasida ala ni hita. Si Ismail itu sampai hampir mati gara-gara ibunya salah mengajar. Alai anggo di hita saluhutna, pasti do angka ianakhonta, angka ianakhon na sioloi ajar do saluhutna. Karena memiliki bapak ibu yang semuanya takut akan Tuhan. Ragu do hamu di dirimuna. Makana aminnya sepi. Di hita na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, na terakhir ma, ala sudah dibatasi waktu kita ini, gedung ini dibatasi oleh waktu, khotbah juga tidak usah terlalu lama-lama lagi. Akan tetapi satu inti yang perlu kita ingat. Nangkining nunga poin na parjolo hupasahat dohot paduahon, nuaeng na patoluhon ma na hupasahat tu hita, unang marnaloja hita martangiang pasahathon ngolunta on tu Debata. Terkadang kondisi kita tidak bisa kita ubah lagi, angka amang inang. Terkadang doa-doa panjang sudah kita serahkan kepada Tuhan, tapi kita kadang sampai kepada satu titik, nggak habis be kata-kata doa kita. Karena masalah itu terus ada di depan kita. Alai Roma 8 ayat 26 mandokkon. Alai nang Tondi i diurupi do hita di hagaleonta i. Ai ndang taboto manang aha na tama sipangidoonta. Gabe diondihon Tondi do hita marhitehite hata na hinoihon na so tangkas hinatahon. Dalam bahasa Indonesia, Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Olo do sipata mandate rohanta. Kemarin, tadi malam saya mengikuti satu acara 30 tahun United Evangelical Mission. Salah satu organisasi gereja yang ada di Asia, Afrika, dan Eropa. Tongon marulang tahun pa-30 taon on. Jala disi adong salah satu tokoh na cukup terkenal mandok bahwa sekarang banyak orang tua tarilu-ilu melihat ianakhonna, Karena tanpa disadari anaknya ini sudah banyak menjadi korban narkoba. Saya senang lihat anak-anak di sini. Musik-musik kita ini, musik-musik gereja kita ini ya. Kalian semua jemaat HKBP Bonang Indah kan? Iya kan? Nggak ada niat keluar dari Bonang Indah kan? Awas kamu kalau keluar kamu. Inang catat kamu nanti. Iya. Mauliate ma angka ianakhonta on, disibukkan dengan hal kayak gini, begini, begini, latihan-latihan begini. Kita senang sekali, semoga makin banyaklah yang terlibat ikut memainkan musik untuk di gereja kita untuk hari-hari yang akan datang. Tetapi sekarang, menurut tokoh itu, banyak orang na tariluilu ala ni angka ianakhonna nuaeng sudah menjadi korban narkoba. Bahkan ada satu survei, SMP sudah narkoba on. SMP amang inang masih imut. Mungkin dia sudah diserang atau menjadi target atau bagaimanalah. Orang tuanya menangis sampai tidak terucapkan tangisnya itu. Alai, adong do sada pangkirimon tu hita. Kalau kita tetap menyerahkan anak kita itu kepada tangan pengasihan Tuhan, kita ajari dengan benar di rumah, kita yakin dan percaya anak kita menjadi anak yang terberkati. Kita berharap anak-anak HKBP Bonang Indah ini akan menjadi anak-anak yang menjadi anak yang berguna untuk hari yang akan datang. Kita sangat berharap satu pun jemaat dari HKBP Bonang Indah ini kelak tidak ada yang menjadi pengemis. So tung adong mental pangidoido. Ingkon mental na tangguh do. Ingkon mental yang betul-betul menunjukkan bagaimana ciri khas orang Batak. Orang Batak metmet pe siapor junjung, dijunjung do simajujungnya. Mental orang Batak begitu. Bukan mental meminta-minta. Enggak itu mental orang Batak. Toho do tahe amang inang? Iya, mental kita mental yang tangguh. Mari kita berangkatkan anak-anak kita mempunyai mental yang tangguh, yang takut akan Tuhan. Jala, nangkin molo terakhir, on parpudi ma. 29 tahun saya menjadi pendeta, beberapa tempat, kebanyakan tempat yang saya layani itu membangun. Sebelum kita melayani jadi preses, membangun. Jala kultur taringot tu pembangunan on boleh dikatakan sama. Setiap kali ada pembangunan, iman parhalado, iman jemaat teruji. Jala mansai mura do dison disusupi sibolis untuk saling menyakitkan kalimat-kalimatnya. Sudahlah tidak menyumbang, kalimatnya menyakitkan. Alai anggo di Bonang Indah on ndang adong songon i. Iya. Jala godang do sipata na gabe susa panditana. Ala perhatian pe songon na agak-agak senyap do. Alai anggo dison ndang pola ate amang. Husungkun sadia saldonta huria, 40 jutaan. 40 jutaan saldo kita. Sementara kita ini ngejar untuk gereja 1 miliar lebih mungkin ya. 2 juta, 2 miliar ya, 2 miliar. Boleh-boleh saja amang inang, alai unang lupa hita tu akar kita, yaitu huria. Pembangunan oke, huria juga oke. Unang holan alana tu pembangunan, pembangunan, pembangunan tahatai, na di jolo ni matanta, yaitu huria itu sendiri terlupakan. Alai molo dison yakin do au seimbang do dibaen hamu. Jala molo tung loja pe panitia itu bersama dengan ruas ni huria, tinggal di hurianta di. Alai anggo pandita na sai ingkon menosoi, mungkin di jamita olo do ra angka halak amang pandita manungguli hal sisongon i, ada hati yang tidak nyaman. Taringot na sa mangkehei rohanta sa olo markontribusi, amang inang, na pinasahat ni pandita i memang ulaonnami do i. Jala tinggal do i annon di hita. Tinggal do di huria on, ndang diboan pandita i. Tinggal di huria on do i. Laho tu angka ianakhonta do i. Ya, kalian juga remaja ya, naposo ya, kalau sudah kerja, sumbang ajalah. Share saja, share pengalaman saja. Saya pernah di satu huria, sebut saja Ancol Podomoro, DKI. Dalam 2 tahun kami mengumpulkan 11 miliar untuk membangun, merobohkan gereja yang sudah ada, kemudian membangun ulang lagi. dengan menggunakan gedung sekolah minggu, rumah pastori, dan lain sebagainya, aula, dan juga sekaligus gereja yang dibangun lagi, pakai lift juga di situ, dan kemudian sekaligus acara peresmian, furniture, dan lain sebagainya. Habis 11 miliar. Siapa yang saya hehei supaya membangun? Kalau orang tua, nga pensiun hami, ninna do i. Jala toho nga pensiun. Tetapi saya challenge naposo bulung yang gajinya waktu itu masih 3 jutaan, masih 4 jutaan satu bulan. Saya bilang, "Sayang, Amang, Anggi, mau nggak kamu menyumbang 10 juta, kamu bisa bayar 1 tahun?" Awalnya mereka bilang, "Oh, dari mana uang, Inang? Dari mana uang, Inang?" 1 tahun, 1 tahun kamu bayar 10 juta, mau nggak? Kamu coba pergumulkan, kemudian kalau kamu mau, silakan. Nyatakan dirimu di dalam iman bahwa kamu pasti akan diberkati Tuhan dan Tuhan pasti akan mampukan tanganmu itu untuk dipenuhinya, untuk menyumbang ke tangan gereja, ke gereja. Yakinkan itu. Apa yang terjadi, Amang Inang? Begitu banyaknya naposo bulung yang masih outsourcing kondisinya, masih sebagai pegawai kontrak posisinya pada saat itu, menyatakan bersedia untuk berkomitmen 10 juta 1 tahun mereka bayar itu. Dan ternyata mereka dimampu-mampukan Tuhan. Na tau boi do ibana mencicil 500 ribu bulan ini, na tau boi do 1 juta bulan ini, na tau boi, akhirnya terberkati. Dan saya periksa lagi kondisi mereka pada saat itu. Tidak satu pun mereka yang demosi atau jatuh jabatan atau menjadi kondisi pengemis, tapi gariada mereka settle, bahkan mereka nangkok posisinya. Ada beberapa mereka yang jadi PNS. Mereka memberi bukan karena mereka sudah penuh tangannya, tapi mereka memberi karena mereka yakin Tuhan akan memenuhkan tangan mereka. Mari anak-anakku sekarang, naposo bulung, unang tinggalhon HKBP. Semakin banyak memberi, semakin mencintai. Percayalah. Lam so adong dilehon ho tu HKBP, lam hatop do ho lari. Tetapi kalau sudah memberi kepada HKBP, lam borat do langkam maninggalhon HKBP. Ada amin, saudara? Antong, molo lam cinta do hita tu HKBP on, yakin do au annon amang pandita, tuk do annon targetta i, ate amang ketua panitia nami. Nga loja hamu na membangun i? Enggak kan, amang inang? Karena kita yakin Tuhan tidak pernah loja untuk memberkati hidup kita pribadi lepas pribadi. Semoga semua anak-anak HKBP Bonang Indah yang masih studi, semuanya Tuhan lancar-lancarkan studinya untuk hari yang akan datang. Semoga yang belum dapat pekerjaan yang jelas, Tuhan semakin mantapkan pekerjaan mereka. Semoga kita yang ekonominya lemah, boleh dikuatkan Tuhan ekonomi kita masing-masing. Semoga anak kita yang belum dapat rongkap, Tuhan berikan rongkapnya secepat mungkin. Lebih panjang aminnya. Dan songon adong suara dakdanak hubege. Na pintor naeng hatop do ibana. Yang terakhir, saya mau lihat suaranya nih bagaimana. Semoga apa yang kita harapkan, target yang ada di hati, mungkin tidak terucapkan dalam kata-kata. Dalam satu hari ini, apa yang mau kita capai, kiranya Tuhan cukup-cukupkan marhite tangan kita dan rezeki kita masing-masing. Anggo on sikola minggu do amang inang da. Suara ni si Ismail nangkining gora-gora ditangihon Debata. Semoga Tuhan cukupkan apa yang kita butuhkan pada hari ini. Bisa senyum Bapak Ketua Panitia, bisa senyum parhalado dan seluruh kita di sini karena Tuhan menunjukkan kekayaannya di bagasan acaranta sadari on. Martangiang ma hita. Pinuji ma goarmi ale Tuhan pardenggan basa, ala disosoi Ho hami marhite hatam jamita sadari on. Anggiat boi hami ale Tuhan tingkos mangajari angka ianakhonnami. Jala boi hami mandapot holong ni roha secara universal. Disadari hami do gok angka dosa pangalaosionnami, alai nunga holong roham marnida hami, hami pe haholongannami ma nang angka dongannami, bahkan jolma na mangarsahi rohanami. Tuhan pardenggan basa, huriam HKBP Bonang Indah, marpungu di bagasan sada ni roha. Anggiat marpanangi Ho jala dilehon Ho, diusehon Ho hamoraonmi, tolhas boi tarpapungu dana na dibutuhkan laho membangun gedung sekolah minggu. Sai Ho ma ale Tuhan na mangungkap roha ni angka ruas ni huriam saluhutna, asa boi marpambahenan di bagasan pos ni roha di panarihononmu di ngolunami nuaeng nang tu angka ariari na mangihut, gabe boi ma hami mangalehon angka peleannami di bagasan sadari on hombar tu lomo ni roham jala suman di kebutuhan na ringkot di gedung pembangunan. Tong Tuhan pardenggan basa, pos rohanami molo adong ruas ni huriam na di bagasan parsahiton, pamalum ma. Molo adong na di bagasan kesulitan ekonomi, lehon togu ni ragam na pinarsita ni ruas ni huriam, baik di angka rongkap, baik di angka parkarejoan na lam tu sumanna, nang di angka hubungan na lam tu dengganna dohot angka dongan jolma, sai Ho ma na mamasumasu saluhutna. Tung lehon ma i hombar tu lomo ni roham, jala lam togu ma baen haporseaonnami ganup marsadasada. Asa marhite hami lam torop na jolma na biar mida Ho. Tong Tuhan, hupasahat hami ma saluhut pangidoannami on holan tu bagasan asi ni roham, bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu jolom. Amen. Tapasahat peleanta, marende hita. Sai patamai diriku ale Tuhan, papatarami na uli di Tuhan. Suru ma tondimi saut tu rohangki. Suru ma tondimi saut tu rohangki. Tadokhon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi, hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Mungkin kita boleh foto dulu kali, berdiri bersama, ngadap ke sini kita, ya. Iya. Asa tabaen ma jo partingkianta, satongkin laho marfoto ate, angka amang, angka inang. Boi ma menghadap tu sos sude ate. Nah, minta tolong tu tukang fotografer, asa boi ma marfoto hita sahali. Iya, jongjong ma hita, amang inang, asa marfoto ma jo hita satongkin. Iya, tu fotografer nami, sian on ma damang, asa difoto ma hita saluhutna sian on, jala jongjong ma amanami dohot inanami, ruas ni huria nang songon i di tamu undangan nami. Cek, mohon izin amang inang, lihat kamera semuanya. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Sebentar, mohon ganti. Satu, dua, tiga. Terakhir. Lihat kamera tetap. Satu, dua, tiga. Iya. Sekali lagi, Fer. Udah, nggak apa-apa, yang dapat aja. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Udah? Oke. Cek, iya. Kita menunggu amang inang parhalado kita ganti berbuka jubah dulu ya. Sebentar, amang inang. Siap-siap Marhara Trio untuk membawa satu buah lagu sebelum kita persiapan. Mimbar boleh diangkat, tolong bagian panitia perlengkapan, mimbar boleh digeser semua. Anak-anak kami tim musik bisa berfoto bersama Inang Preses, bersama Ketua Dewan Marturia. Ketua Dewan Marturia. Tunggu dulu. Bebas, bebas katanya. Shalom, Amang Inang, selamat hari Minggu. Waduh, masih kurang. Kayaknya masih jam 10.45, belum lapar ya kita ya. Selamat hari Minggu, Amang Inang. Iya. Apakah ada sukacita setelah kita mendengarkan khotbah dari Inang Preses? Amin, ya. Kita mendoakan semoga hari ini kita semua penuh sukacita. Di dalam buku acara kita, Amang Inang, ada juga di sana rundown acara. Jadi kalau molor-molor dikit, mohon maaf ya, karena yang utama juga khotbah itu tidak boleh dipotong. Jadi nggak apa-apa, kita semua terberkati ya, Amang Inang ya. Nah, sambil mempersiapkan segalanya, kita dihibur dulu oleh artis kita. Kami panggilkan Marhara Trio. Kita bertepuk tangan, Amang Inang semuanya. Horas ma di hita sude, Amang Inang, selamat hari Minggu. Kita bawakan satu lagu untuk Tuhan, mudah-mudahan pesta pembangunan HKBP Bonang mudah-mudahan cepat tercapai dan bangunannya juga cepat selesai. Amin. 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 kasih, Tuhan, atas cinta-Mu yang tak bersyarat bagiku. Oleh darah-Mu aku tak dapat hidup di luar kasih-Mu. Tuhan, tetaplah bersamaku selamanya. Engkau berkenan, sebab tanpa Engkau aku tak berarti. Yang percaya katakan amin. Amin. Tidak dapat lagi ku berkata tentang kebaikan-Mu, Tuhan. Tidak terhitung yang Kau beri, Bapa, sungguh ku berterima kasih. Tidak terhitung yang Kau beri, Bapa, sungguh ku berterima kasih. Bawalah semua persoalanmu kepada Tuhan dalam doamu. Tetaplah bersyukur, sebab hanya Tuhan yang sanggup mengubah semua beban hidupmu dan persoalanmu. Mari kita sama-sama mengucapkan terima kasih untuk Tuhan. Terima kasih, Tuhan, atas cinta-Mu yang tak bersyarat bagiku. Oleh darah-Mu aku tak dapat hidup di luar kasih-Mu. Tuhan, tetaplah bersamaku selamanya. Engkau berkenan, sebab tanpa Engkau aku tak berarti. Bawalah semua persoalanmu kepada Tuhan dalam doamu. Tetaplah bersyukur, sebab hanya Tuhan yang sanggup mengubah semua beban hidupmu dan persoalanmu. Ayo sekali lagi, Bonang Indah, ucapkan terima kasih untuk Tuhan. Ya. Terima kasih. Yang tahu lagunya boleh sama-sama nyanyi. Oleh darah-Mu. Hidup di luar kasih-Mu. Kurang gogo, Tuhan tetaplah. Bersamaku. Sebab tanpa Engkau, aku tak berarti. Terima kasih. Terima kasih, Tuhan, atas cinta-Mu yang tak bersyarat bagiku. Oleh darah-Mu aku tak dapat hidup di luar kasih-Mu. Tuhan, tetaplah bersamaku selamanya. Engkau berkenan, sebab tanpa Engkau aku tak berarti. Sebab tanpa Engkau aku tak berarti. Boleh dong kami minta tepuk tangannya yang paling kencang untuk Tuhan. Luar biasa. Terima kasih. Ya, kembali buat Inang protokol. Protokol, ya. Ya. Apakah cek, martopak ma jo hita sahali nai. Iya, puji Tuhan. Kami, kita semua berharap ini kita pesta bersama. Biarlah kita juga selesai sampai akhir acara. Kita melihat amang inang di sebelah kanan lagi dipersiapkan naik ke panggung kita semua. Ada door prize yang luar biasa. Siapa yang mau dapat door prize? Yang mau dapat sepeda motor? Iya, ya. Kita berharap semuanya pengen juga dapat. Mari tetap stay di acara kita. Puji Tuhan, semoga semakin banyak yang hadir. Dan tamu-tamu undangan kita juga karena mereka ibadah, mereka izinnya di hiburan baru datang. Karena masih pada ikutin ibadah di gereja masing-masing ya, amang inang ya. Hari ini kita akan bersyukur sekali dalam acara Pesta Pembangunan Gedung Sekolah Minggu dari kita untuk kita. Makanya tadi kami sangat berterima kasih kepada jemaat kalau kita bisa nyanyinya tadi apa? Koor Jemaat HKBP Bonang Indah. Tidak ada koor ama, tidak ada koor ina. Karena semua panitia merasakan dari semua jemaat, baik naposo, baik amang inang dari setiap week, semuanya berpartisipasi. Dan sampai saat ini, saldo pembangunan kita ada di 900 juta. Martopak ma hita semua. Ya, itu semua bukan kehebatan panitia, tapi karena itu kebersamaan kita. Mari amang inang kita wujudkan tambahan dana kita pada pesta pembangunan ini. Saatnya kita mendengarkan kata sambutan dari inang preses kita. Kepada inang preses kami. Oh ya. Karena inang preses masih minum, kita lanjutkan kata sambutan dari Bapak Ketua Pembangunan, Amang N. Sagala boru Panggabean. Martopak ma hita tu ketua pembangunanta. Horas, syalom. Ia, puji syukur, mauliate parjolo tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala boi do hita marpungu di bagasan acaranta, i ma acara ibadah dilanjutkan dohot pesta pembangunan. Ia, mauliate ma di inang preses nami, na boi melayani di acara pesta pembangunan. Mauliate ma di hita saluhutna parhalado dohot angka ruas. Sude ma hita na dison marlas ni roha. Jadi, ala sambil paimahon ate, angka sian tamu undanganta sian donganta na lain. Jadi, dipake hami ma jo tingki. Memang ingkon tong do panitia sosialisasi, aha do naeng siulahonon di gareja on, ya. Jadi, ala adong do dison, ndang boi huingot sude, pake layar ma, ya. Ya. Sambil persiapan, ya. Saya cek absen dulu ya, biar kita ada semua nggak nih. Uik Efrata, coba tepuk tangannya dulu. Ini random ya, random. Efrata, sedikit ini. Efrata sekali lagi, tepuk tangan. Jerusalem, tepuk tangan Jerusalem. Jerusalemnya nggak ada. Kurang banyak Jerusalem. Tepuk tangan. Iya. Judea? Kayaknya Judea menguasai nih. Jangan kalah. Apalagi? Apalagi? Nazaret. Terakhir, Betlehem. Juaranya siapa? Betlehem, oke. Betlehem sampai jam berapa di sini? Jam 7 malam. Coba yang tunjuk tangan jam 7 malam siapa? Efrata sampai jam berapa di sini? Ya. Udah siap? Belum siap materinya? Ya, belum siap. Ya. Di sana apa di sini bisanya? Bisa di sana. Jadi saya harus ke sana lagi. Santabi, Inang, harus di sini soalnya ini, biar kelihatan. Ya. Ya. Untuk sosialisasi pesta pembangunan. Ya. Jadi, latar belakang. Alani aha do hita so membangun? Bisa satu layar nggak? Saya nggak bisa kelihatan. Satu layar aja. Ya. Ya. Singkat saja ya. Kita ada 120 anak sekolah minggu sekitar. Gedung B sering banjir, ya. Jadi butuh gedung direnovasi dan disatukan. Ya, tujuannya meningkatkan kapasitas. Maaf, bahasa Indonesia ya, karena ini dalam bahasa Indonesia. Membangun dua rumah menjadi dua lantai, 408 meter, multifungsi, serbaguna. Ya. Ada agar anak nyaman beribadah. Ya, kondisi saat ini. Jumlah anak sekolah minggu naik, kapasitas ruangan sangat terbatas, pembagian kelompok usia tidak maksimal, proses belajar mengajar kurang efektif. Ya. Ya, ini sekilas gambar layout untuk lantai 1 dan lantai 2. Ya, kita harus tampilkan untuk RAB-nya, rencana anggaran biaya, 2,5 miliar. Jadi garis besarnya perizinan 50 juta, struktur 900 sekian, arsitek dan interior 1 miliar sekian, 204 juta MEP-nya, material equipment dan furniture dan isi 183 sekian, dan lainnya 22 juta. Total 2,5 miliar, ya. Lanjut. Kecepatan nih. Ya, ini gambaran sedikit Ini gambaran gedungnya saat ini. Ya, ini gambarnya. Kita sudah pakai atap ya, karena hujan kemarin. Ini plafonnya sudah jatuh. Ini ember sudah di apa namanya, ditadahin, ya. Ini juga perbaikan-perbaikan. Sudah sangat banyak untuk biaya ini. Ini status per tanggal 22 Februari, ya. Ya, ini gedung impian kita bersama. Semua kita sepakat untuk membangun seperti ini, ya. Tadi mundur-mundur lagi. Ya, saat ini sudah terkumpul 800 juta. Sampai warta tadi 800 juta. Jadi masih kurang 1,7, ya. Target kita hari ini, biarlah Tuhan yang bekerja dan ruas. Nunga godang nangkin didokkon, dipasahat inang praeses. Ya. Ya, kira-kira begini nanti proyeknya. Ini mimpi kalau bisa 2028 tengah tahun, kalau bisa selesai. Terlalu cepat ini responnya. Ya, sumber dananya tadi dari sini. Jadi, ini harusnya sebenarnya harus ada dulu undangan kita eksternal 700 juta. Kupon sudah kita jalankan, tanda kasih sudah kita jalankan. Pesta pembangunan targetnya di awal 300 juta. Tidak bisa lebih, kita yang menentukan saat ini, hari ini. Donatur 150 juta dan lain-lain, ya, ada berapa item lagi yang tidak perlu disebutkan, 345 juta, total 2,5 miliar. Ini tadi sudah. Terlalu sensitif, ya. Jadi cepat. Ya, grafik lebih informatif. Ini tadi sudah dijelaskan, mimpi kita kalau bisa 2028. Ya, tempat yang layak untuk anak-anak kita membangun hari ini demi gereja masa depan. Ya. Mari ambil bagian, Amang Inang. Mari ambil bagian bagi setiap kita sesuai berkat masing-masing, ya. Setiap pemberian adalah investasi, ya. Dukungan donatur sangat berarti, ya. Donaturnya kami harapkan membangun hari ini mewariskan iman, ya. Ya, terakhir. Kalau terakhir, ujung-ujungnya adalah duit. Ya. Bagaimana caranya? Ada lelang ulos. Lelang ulos, ulosnya sudah di mana? Ulosnya siap? Ya, ulosnya sudah di sana, di pojok. Ada banyak. Ada lelang songket, ya. Ya, jas atau songket tinggal pilih. Boleh sumbangan langsung, langsung transfer. Ada di sini nih, langsung. Ya. Aksi sumbangan lagu. Jadi aksi sumbangan lagu spontan. 1 juta, 2 juta, 100.000, 500.000, boleh. Ya. Saweran tortor. Itu yang akan kita kumpulkan hari ini. Ya. On ma sude. Di luar ini kita sudah jalankan. Ya, Hira songon i ma amang inang gambaranna. Mudah-mudahan nangkin sudah dipatolhas inang praeses. Sude ma hita berkontribusi. Na so berkontribusi, hari inilah waktunya, ya. Hari ini waktunya yang belum berkontribusi sampai saat ini. Ya. Nah, berikutnya tadi adong disinggung naposo, ya. Naposo, naposo yang pasti naposo saat ini dulunya sekolah minggu di sini pada umumnya, ya. Dan belum terlihat memang kontribusinya. Inang praeses nami belum terlihat kontribusinya. Ya. Dan itu harus memorable karena mereka pernah sekolah minggu di gereja kita. Naposo ada di sini, mantan sekolah minggu, ditunggu ya, ditunggu. Kita jadikan seperti gereja Sunter Podomoro sinangkin, ya. Tidak terlalu banyak, tapi gaji masih UMR, mungkin 4 juta dulu, tapi masih bisa memberi. Tidak harus sudah mapan. Mapan itu relatif, tidak menunggu mapan untuk memberi ke gereja. Ya. I ma ra ate, amang inang, tabaen ma nasa gogonta. Tabaen ma nasa na boi, tabaen ma tu hurianta na terbaik. Harapan nami panitia, ingkon tercapai ma target sadari on, asa boi hita membangun paling tidak satu setengah tahun lagi. Harapan kami, unang adong hita na mulak amang inang. Molo hita do na mulak, boha ma annon tamunta i. Ya. Pangidoan nami sahali nai, unang adong hita na mulak. Molo mulak do hita, ise be dison na manawer panortor i, ise be manawer na marende artista on. Ya. I do pangidoan nami, parjolo muse, ndang lupa hami mandok mauliate tu hita na berkontribusi sangat maksimal melalui kupon, melalui proposal, dan terbukti sonari sudah terkumpul 800 juta. Boleh tepuk tangan amang inang, 800 juta. Berapa persen? Sudah 30%. Ya. Jadi kita tinggal 1,7 lagi. Kalau dapat hari ini, kita tidak tahu, bisa 1 miliar, bisa juga di bawahnya. Mudah-mudahan, ate, inang, dohot hita saluhutna dison. Marlumba-lumba ma hita naeng manumpahi gareja. I ma sian kata sambutan, molo na adong na hurang kata sambutan sian hami panitia dohot pelayanan sian panitia, mohon dimaafkan. Mauliate, horas. Ya, saonari sahat ma hita tu kata sambutan inang praeses nami tu hami sude ruas HKBP Bonang Indah. Ya, ala jempek do au di ginjang ma. Tatarida na i pudi ate. Ya, di hita saluhutna muna angka amang inang, sebetulnya sudah hampir jam rawan ya, jam 10 lewat 25. Mungkin sebagian yang sudah biasa makan siang sudah mulai-mulai manggil-manggil perutnya. Ya, ndang pola ganjang ra naeng hupasahat tu hita. Holan on hanya menguatkan, memantapkan hati kita kalau ada kalimat-kalimat yang mengatakan pembangunan gedung gereja tidak terlalu penting. Yang penting itu adalah pembangunan iman. Di sini saya mengatakan justru di tingki pembangunan gedung gereja i ma teruji pembangunan imannya. Godang do halak tidak mau untuk berkorban, tetapi banyak datang ke gereja untuk minta berkat. Justru kita di panitia pembangun, di masa-masa pembangunan inilah iman kita teruji, bahwa kita tidak hanya meminta berkat kepada Tuhan, tetapi kita juga mau memberikan persembahan yang baik kepada Tuhan. Intap na tolap, mari kita berikan. Karena memang di situasi ekonomi makro yang saat ini cukup berat, kita paham Hea do hami mangkatai dohot partiga-tiga grosir, ya, yang biasanya grosirnya itu bisa pendapatannya biasanya bisa sampai kurang lebih 800 juta sampai 1,5 M omset per hari, ini bisa jatuh ke 400 juta. Mungkin akibat dari ekonomi makro yang sekarang berdampak juga kepada kita pribadi lepas pribadi. Tetapi kita yakin kalau kita memberikannya dengan menengadah kepada Tuhan, Tuhan, saya berikan ini dengan rasa syukur dan yakin bahwa Engkau akan menggantinya berlipat kali ganda, maka kita juga pasti akan diberkati oleh Tuhan. Tidak terlalu berpanjang-panjang saja lagi saya mau katakan yang sudah disampaikan, dipaparkan oleh panitia tadi, itulah target kita, itulah harapan kita supaya punya gedung sekolah minggu untuk anak-anak kita, penerus generasi dari HKBP Bonang Indah. Kita orang tuanya punya tanggung jawab, kita abang-abangnya punya tanggung jawab, punya kakak-kakaknya punya tanggung jawab untuk merealisasikan gedung yang nyaman untuk anak-anak kita. Asa boi talanjuthon acaranta on, mungkin tamu kita masih on the way ke sini ya, Inang ya, Amang. Tapi songon harapan ni ketua panitia tadi, lesu do panitia on molo mulak hita. Molo tung so mulak pe hita, hundul pe taho hita di sidang pola menyumbang, i pe menyemangati do i. Ate amang ketua nami, amang pandita nami, alai molo pintor mulak do i pasobu hamu hami dison, maksudnya bagaimana gitu loh. Di hamu ma ulaon i, alai di hami ma berkat i, ya tarsongon i ma i rupani ate. Iya, saya yakin mohon kerjasamanya, holan hundul pe dison pasti sangat menyemangati kehadiran dari amang inang sekalian. Biarkan saya tutup kata sambutan ini dengan satu pantun. Walaupun sudah lapar, semoga masih mau merespon dengan cakep. Buah mangga, buah durian. Buah yang enak dimakan saat hujan. Kita semua bergandengan tangan dalam pembangunan. Kita percaya semua jemaat Bonang Indah diberkati Tuhan. Boti ma, hupasahat muse tu MC. Terima kasih Inang Preses nami. Yang terakhir tadi apa, Amang Inang? Biarlah semua HKBP Bonang Indah diberkati Tuhan. Amin ya. Ya, saonari masih jam 11 lewat. Belum lapar kan, Amang Inang ya? Belum ya? Jadi masih ada energiknya, maka kita maulah kita manortor, kita menyaksikan, memberikan kesempatan untuk Inang Preses kita yang akan manortor bersama Amang Parhalado, Inang Parhalado, dan bersama panitia. Kita siap-siap untuk manortor, Amang Inang yang sudah saya panggilkan. Ya, kami panggilkan untuk maju ke depan untuk siap-siap manortor Inang Preses nami dohot Amang. Amang Sintua TM Pasaribu. Maju ma Amang, alana Amang bendahara distrik. Maju ma Amang. Ya, asa tadongani Inang Presesta beserta Inang, Amang Pendeta Resort kita, Amang Pendeta GM Simangunsong, Amang Pendeta KMT Lumban Tobing bersama Inang, Ketua Parartaon nami, Amang Sintua M Hutagaol dohot Inang, kemudian Ketua Panitia, Amang N Sagala dohot Inang, Wakil Ketua, Amang Pasaribu dohot Inang, dohot Bendahara dua, Amang Ritonga dohot Inang. Tu jolo ma hita. Oh, dipangido nami Amang Parian Tampubolon, Amang Pandita, Amang Pandita Valian Tampubolon dohot Inang. Dohot Amang Pandita Sihotang, Parulian Sihotang. Tu jolo ma, Amang. Ya, saonari pinasahat ma tu Amang Sintua T.M. Pasaribu na manguluhon tortor. Sabar ma hita, satongkin amang pargonsi nami. Asa panitia nami, panitia, adong do siapon hamu santi-santi. Amang Ritong ah. Amang Ritong ah. Adong do siapon santi-santi jo. Amang pande nami, amang pargonsi nami. Dison hami jongjong rap dohot uluan nami di distrik on, Inang Preses, uluan di resort nami, amang pandita, dohot parhalado ni HKBP Bonang Indah. Naeng manortor hami. Alai amang pargonsi, adong hahurangan nami otik, ndang sahat dope santi-santi nami tu hamuna. Boha amang, boi do hugorahon hami huhut mangido tortor? Na uli amang, ulahon hamu ma. I do. I do. I do. Amang pargonsi nami, amang pande nami. Tangan do botohon, ujungna i jari-jari, jari-jari sampulu masiganjang-ganjangi. Dison hami jongjong jumolo hami marsantabi. Marsantabi tu amanta raja, inanta soripada, tu liat na liat na lolo. Di na mamestahon mangkalashon pesta pembangunanta sadari on. Dison jongjong do uluanta Inang Preses dohot amang Gultom, amang pandita resortta, amang pandita fungsional, nang amang preses, pandita resort, amang pandita pensiun, dison do tong amang pandita Tampubolon, atik boha ndang sude dope ruasta, adong do ruasta amang pandita Palian Tampubolon, dohot angka parhalado ni hurianta on. Songon pamuhai ni pestanta, asa naeng manjalo gondang ma hami, gondang mula-mula. Marmula do na denggan, marmula do na uli. Denggan ma binahen gorga ni ruma binua batu gula. Amang pande nami, baen hamu ma jolo alualu tu Amanta Debata. Amang pande nami, dison naeng pasahaton nami santisanti nami tu hamuna. Tung pe so ris dison sude, naung singkop ma dison ma parbue pir, parbue riburribur, dohot napuran rata, napuran parsaoran dohot ringgit tinopa ni pamarentanta, hupasahat hami ma tu hamuna, amang pargonsi nami. Gabe ma jala horas di hamu bona suhut nami, pestanta sadari on dipasahat hamu tutu dison santisanti tu hami parmusikmuna. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon, di duru ma laklakna, di tongatonga ma unokna. Dia ma hatana, jala dia ma nidokna, na pinasahatmu dison santisanti tu hami parmusikmu, mauliate ma, songon i ma sungkunsungkun nami, amang raja nami. Ba tutu, amang pargonsi nami, dison marpesta hami huria HKBP Bonang Indah. I ma di na mangkalashon, manghamauliatehon sude denggan basa ni Debata naung hujalo hami. Huhut ma di sadari on marpesta pembangunan naung sisada tahi saluhut ruas ni huria HKBP Bonang Indah. Laos di sadari on ma nian sisada gogo hami laho patupahon, paujudhon, mambangun sada sopo gedung sekolah minggu, inganan parguruan tu angka ianakhon na umposo, inganan parsombaon, hajongjongan, langgatan, pamujion tu Debata. I do pesta nami, gondang nami di bagasan sadari on, pargonsi nami. Mauliate ma di hamu amang bona suhut nami, di naung tangkas hamu marboaboa, i ma di oloanta sadari on, di na mandok mauliate tu Amanta Debata. Di siala asi dohot basana tu hamu saluhutna ruas ni hurianta HKBP Bonang. Sai anggiat ma tutu tu joloan on asi roha ni Amanta Debata, dilean di hamu saluhutna angka rejeki, ganjang ni umur, tarlumobi hasehaton. Alani, di na mandok mauliate hamu tu Amanta Debata, diontang hamu do hami songon parmusikmuna, di na mangkalashon basabasa ni Debata. Alani antong, sai anggiat ma tutu dipasaut Amanta Debata sininta ni rohamu saluhutna, asa anggiat boi tulus sude dipatulus Amanta Debata. Alani antong di partingkian on, di na mangkalashon basabasa ni Debata tu hamu saluhutna, hupasahat hami ma partingkian tu hamu, pinta hamu ma gondangmu amang, asa manortor hamu di na mangkalashon basabasa ni Debata tu hita saluhutna, tarlumobi tu hamu, mauliate. Mauliate ma amang pande nami. Pos roha nami, ndang pola tangkasan nami be haradeon ni ulaulamuna nunga singkop di pangkulingna dohot di soarana. Gabe amang. Jadi, on pe amang pargonsi, songon naung hutariashon hami, songon nangkiningan, denggan ma gorga ni ruma binuat batu kula, on pe bahen damang ma alualu tu Amanta Debata. Mauliate amang pande nami, laos diulu bahen amang ma alualu tu amanta raja, inanta soripada, tu liat na torop. Asi ma roha ni Amanta Debata pardenggan basa i, dipasupasu, ditumpahi pesta nami sadari on, tiur ma ari, hisar ma roha nami, alani Baen damang ma somba-somba i. Mula-mula. Baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma pande nami. Naeng udutan nami ma manjalo gondang somba-somba di hita panortor, marsomba hita, marputar ma tolu hali tu siamun sesuai arah jarum jam. Arah jarum jam. Gondang somba-somba. Di inganan do hita holan marputar buti. Baen damang ma gondang somba-somba i. Marputar tolu hali di tempat. Searah jarum jam. Mauliate ma pande nami. Naeng mangaliat ma hami, denggan do hotor-hotor molo tinogu mangaliat-liat. On pe asa liat ma parhorasan, liat ma panggabean tu hami saluhutna na ro di inganan on, tu sude ruas ni huria HKBP Bonang i dohot tu angka uluanna. Baen damang ma gondang liat-liat i. Mangaliat hita arah jarum jam mangalo tolu kali, tolu hali. Mauliate ma amang pande nami. Gabe, gabe. Nunga dibaen damang gondang liat-liat i. Ala tinoto ni pestanami na papunguhon dana do laho membangun gedung sikola minggu. On pe di hamu amanta raja, inanta soripada, sude hita na adong di gedung on. On ma tingkinta mangolop-olopi angka uluanta na jongjong di jolo on. Amang pandenami, baen damang ma gondang sampur marorot i. Ro ma hita amang inang tu jolo laho pasahathon angka na uli na denggan tu angka inang praresesta parhaladonta. Mauliate ma amang pande nami. Liat ma panggabean, liat ma parhorasan di hami saluhutna. Sinur ma na pinahan, gabe na niula. Ipurpur magodang angka dakdanak songon ulluson porapora. Mapeng matua ma. Dita, amang inang parhalado dohot panitia pembangunan. Nunga be marlas ni roha hita dibuka dohot tortor sian parhalado dohot sian panitia. Saonari sahat ma hita tu anakhonta, alana pestanta sadari on i ma pesta pembangunan gedung sekolah minggu. Marlas ni roha hita, manortor ma angka ianakhonta sikola minggu. Ro ma hita sude amang inang. Adong ma dakdanakta on pitu halak. Ro ma sude hita non, asa las roha ni halak i manortor, asa boi tabaen gedung pembangunan di tahun 2026. Amen. Iya. Rencana molo jadi do dapotta nasa di sadari on inang preses nami, bulan Juli nga bongkaran nami nama gedung i. Langsung ma hita membangun asa hatop, ya, supaya anak-anak kita marlas ni roha. Saonari, martopak ma hita tu anakhonta sikola minggu, tortor sikola minggu HKBP Bonang Indah. Annon ma tasawer amang, sadari sahali jo halak i manortor, sahali manortor ninna, sahali. Jolo ibaen jo parrompe, baru annon ma muse lanjut manawer. Ia, martopak ma hita amang inang di angka anakhonta saonari. Kita mau menyawer. Ya, narinya lebih bagus lagi, lebih semangat lagi, lebih goyang lagi. Kalau nanti musik dari sana stop, masih banyak saweran, ada musik di belakang, oke? Pokoknya kalian goyang aja terus, oke? Siap? Oke, ayo siap-siap. Sahali nai, siap-siap ma hita, panitia menyiapkan uang tukaran di sebelah kanan, amang inang. Ada sekitar 50 juta tukaran kita, supaya dari saweran pun kita 50 juta minimal. Ro ma hamu amang inang. Sawer sampai tandoknya penuh. Sorion dohot angka sinangolon i. Sai ula ma angka na denggan, sai marawa molo tung adong pe na manusai pingkiranmi. Asa sonang roham, asa sonang roham. Laho mangula sasude angka ulaon siganup ari i. Molo sabar ho jala burju-burju ho mangula angka siulaon i. Ndang tagamon so dapotmu sasude angka na pinasinta ni rohami. Denggan ma nang parngoluonmu jala sonang ma nang pingkiranmu so hariboriboan i. Jala angkup ni i, unang ginjang roham, unang maleas roham mangida jolma na uos na male. Dos do nangkokna jala sonang Tuhanta anggo di parngoluan on. Molo sinuan hasang, hasang do na tubu. Molo sinuan gadong, gadong do na tubu. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dibahen i, ula ma angka na denggan jala sai uduti angka jolma na mauas na male dohot na loja na gale. Asa sonang roham, asa sonang roham. Laho mangula sasude angka ulaon ni Tuhan i. Molo sabar ho jala burju-burju ho laho mangula angka siulaon i. Ndang tagamon so dapotmu sasude angka na pinasinta ni rohami. Denggan ma nang parngoluonmu jala sonang ma nang pingkiranmu so hariboriboan i. Jala angkup ni i, unang ginjang roham, unang maleas roham mangida jolma na mauas na male. Dos do nangkokna jala sonang Tuhanta anggo di parngoluan on. Molo sinuan hasang, hasang do na tubu. Molo sinuan gadong, gadong do na tubu. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dibahen i, ula ma angka na denggan jala sai uduti angka jolma na mauas na male dohot na loja na gale. Dibahen i, ula ma angka na denggan jala sai uduti angka jolma na mauas na male dohot na loja na gale. Asa denggan sude, asa denggan sude, ayo do di halomohon ni Tuhan i. Asa denggan sude, asa denggan sude, ayo do di halomohon ni Tuhan i. Iya. Alana ndang kebagian dope sude. Kembali kita lanjut. Iya. Amang inang sudah dapat semua makanannya? Iya, alana ndang kebagian dope sude. Lanjut, lanjut lagi. Tatorushon ma. Di parngoluon siganup ari, godang do i angka na masa. Ingkon benget do hita mandalani sude. Adong na hoso, adong na late, jala tealak rohana. Unang tangihon, unang ihuthon i sude. Ho, ho, ho. Ula na denggan, asa dapotan angka na denggan, ho di ngolu martangiang ho. Asa taruli basa ni Tuhan, ho di ngolu tarsongon bunga i na tubu di ladang i, denggan dimarogoti, malos do dibotari na. Songon i ma ngolu on, so adong na hot parngoluon siganup ari, godang do i angka na masa. Ingkon benget do hita mandalani sude. Adong na hoso, adong na late, jala tealangka rohana. Unang tangihon, unang ihuthon i sude. Ho, ho, ho. Uha na denggan, asa dapotan angka na denggan, holi ngolu martangiang ho. Asa taruli basa ni Tuhan, holi ngolu tarsongon bunga i na tubu uli di ladang i, denggan dimarogoti, maos do di botarina i, songon i ma ngolu on, so adong na hot di tano on, niulaan ma sude angka na denggan di ngolu on, tarsongon bunga i na tubu uli di ladang i, denggan dimarogoti, maos do di botarina i, songon i ma ngolu on, so adong na hot di tano on, niulaan ma sude angka na denggan di ngolu on. Horas. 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 Selamat datang buat tamu-tamu spesial kami. Oke. Sudah ada sukacita, Amang Inang? Ya, jadi laparnya tambah sempurna ya. Tambah lahap makannya. Kita akan makan siang bersama. Selamat datang tamu kami dari HKBP Gading Serpong. Tuhan memberkati, ya. Kita akan doa makan. Kami undang Amang Sintua Pakpahan dari HKBP Kodia. Terima kasih, Amang, untuk kehadirannya. Mana ini konsumsi kita untuk tamu kita, biar kita sekalian makan siang bersama. Kami panggilkan Amang Pendeta kami, P. Sihotang, untuk doa makan. Oh, begitu. Oh, ini bos Siahaan. Bapak Gisel. Sudah dapat semua? Waduh, belum. Ini, iya. Barisan belakang sudah dapat makan, Amang Inang? Belum? Hah? Oke, sekali lagi, barisan belakang sebelah kanan sudah dapat makan? Sudah. Barisan tengah? Sudah. Oke, sebelah kiri. Saya ke sebelah kiri dulu nih. Sebelah kiri. Barisan paling belakang sudah dapat makan? Sudah. Oke, barisan tengah? Sudah. Jangan ada yang lapar. Oh, konsumsi tolong bagian sebelah kanan yang lagi sibuk-sibuk ngitung duit, jangan lupa dikasih makan juga. Buat para pemusik disiapin juga ya. Oke, biar semuanya bersukacita. Inang, yang ini baru datang, nah. Baru datang. Ya, kami persilakan Amang Pendeta untuk pimpin doa makan. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, sidok mauliate hami Tuhan, di denggan ni basam di lengko ari na imbaru, ari parsaoran di tonga ni huriam. Nunga taruli hami sian hatam na pinasahat ni naposom, nang praeses nami. Loas ma i, boi huangoluhon hami, hupatandahon hami, tarlumobi di las ni roha ala dipaloas ho hami patupahon pesta pembangunan ni sekolah minggu, gedung sekolah minggu di HKBP Bonang Indah. Antong Tuhan, naeng idaon nami ma huasom mandongani huriam HKBP Bonang Indah nang distrik Banten on, dohot sandok HKBP. Sian hamoraonmu hujalo hami di partingkian mangulon hami sipanganon. Tumpak pasupasu ma ho Tuhan, gabe gogo na imbaru di pamatang nang di haporseaon nami, laho mangihuthon Ho Tuhan di pardalanan ni ngolu nami. Asa gok pasupasu dohot las ni roha hami, tarlumobi di ari sadari on, laho pasangaphon goarmu marhite pembangunan ni gedung sekolah minggu huriam HKBP Bonang Indah. Sesa dosa nami na godang i. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sipangolu hami. Amen. Orang ngerti aku, eh. Jadi, sititi ma sigompa golanggolang parahutna. Tung so sadia pe na tupa, sai godang ma pinasuna. Marjomput ma hita. Selamat datang. Ya, menikmati makan siang bersama. Kita akan kembali dihibur oleh Marhara Trio, Amang Inang. Masih ada lagi artis kita, Amang Tagor Tampubolon. Mana Amang Tagor Tampubolon? Apakah sudah makan? Halo, Amang Tagor Tampubolon, di mana dia duduk? Mungkinkah bersama saudaranya Amang Tampubolon dari Medang? Mana ada? Oh, ada, ya. Ada juga artis kita, Amang Jonar Situmorang sudah hadir. Amang Inang, kita juga ada momen diulosi, diulosi bersama inang preses kita, amang pendeta kita yang merasa rindu. Doa bersama pendeta kita, amang preses, di momen inilah kita boleh mendaftarkan diri kita untuk diulosi. Kami panitia siap menerima. Terima kasih untuk amang inang tadi yang mendaftar untuk diulosi dari WIK Nazaret, dari WIK Betlehem, dari WIK Judea, dari WIK Efrata, dan dari WIK Jerusalem. Tidak menutup, tetap kami menerima. Selamat menikmati makanan kita. Sasada ho di rohangki, mangingani pingkiranki, marbungabunga rohangki, ala ni denggan ni basa. Sasada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba nanggo dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganku hasian. Haorao mansai gomos, asa sai hot ho di lambungku. Naung sasada ho di rohangki, Sasada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba nangko dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganku hasian. Hau laho mansai gomos. Asa sai hot ho di lambungku, nang sasada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganku hasian. Hau laho mansai gomos, asa sai hot ho di lambungku, nang sasada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Nang sasada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Iya, ala lanjut dope marsipanganon. Tambai ma. Oke, masih dari kami Marhara Trio. Buat amang inang, angka na naeng tambu-tambu da. Tudos so bunga na mangerbang, malos madudus jala maniru do i hape. Salpu do i songon halilu haulion i. Soripada na mangkabiari Tuhan, i do na umbuli na dumenggan. Gomos di tangiang na i pasaut sangkapta i. Manganju ma ho inang ni gellengku, pos roham siadopan. Hot do ho di rohangki, saleleng ni ngolungki. Marhosa ringgas songon tingting, manghobasi na ringkot i. Satahi saotik. basabasa, asa marupa pasupasu ni Tuhan. Marbisuk ma angka gellengta, marholong roha sioloi poda. Sahat ma hita saur matua diramoti Tuhan i. Soripada na mangkabiari Tuhan, i do na umbuli na dumenggan. Gomos di tangiang na dipasaut sangkapta i. Manganju ma ho inang di gellengku, pos roham sian opat. Hot do ho di rohangki saleleng ni ngolungki. Marhosa ringgas songon gontingmi, manghobasi na ringkot i. Satahi saoloan hita mangulahon na uli i. Girgir ma hita marsibasabasa, asa manumpak pasupasu ni Tuhan. Marbisuk ma angka gellengta, marholong roha sioloi poda. Sahat ma hita saur matua diramoti Tuhan i. Sahat ma hita saur matua diramoti Tuhan i. Soripada na hobas. Iya. Oke, sada nai, sada nai kita kasih satu lagi. Iya, ala ndang sidung dope sude marsipanganon. Kembali kami bawakan satu lagi. Nga loja ho inang na uli lagu, nga loja ho humongkop hami gellengmu. Huhaol ma ho, huabing ma ho, paulakhon lojami saleleng on tu anakmon. Tangiangmi, tangiangmi dohot balga ni holongmi, boi dapotan, boi dapotan na sininta ni rohami. Hasangapon i dapot tu do inang, las roham, mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Ayo yang punya ibu. Dainang. Inang na uli basa, mauliate ma di dainang. Di holongmi inang. Lagi. Ai ndang na mora ho inang manang maduma ho. Laho bohal i humongkop gellengmon. Ayo ibu-ibu. Alai marparbue. Marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami inang, las ma rohami inang, inang na uli lagu. Kasih dong tepuk tangannya untuk ibu, luar biasa. Hurang gogo dope, alana baru na mangan i dope. Ala baru mangan i antong, jadi takut. Tangiangmi, tangiangmi dohot balga ni holongmi, boi dapotan, boi dapotan na sininta ni rohangki. Hasangapon i dapot tu do inang, las roham, mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Dainang na uli lagu, inang na uli basa, mauliate ma di holongmi inang. Ai ndang na mora ho inang manang maduma ho, laho bohalmi humongkop gellengmon. Alai marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami inang, las ma rohami inang, inang na uli lagu. Mengkel ma ho inang, mengkel ma ho inang di hatuaonmi. Di hatuaonmi. Kembali buat MC kita. Mauliate. Iya, martopak ma jo hita amang inang, Marhara Trio Band. Iya, terima kasih buat Amang Marhara Trio, silahkan boleh menikmati makanan, tapi tim musiknya belum kayaknya ya. Pemusik, pemain keyboard masih stay di tempatnya. Kalau tadi kita sudah mendengarkan trio yang indah dari artis, tapi di sini ternyata kita punya artis yang luar biasa. Amang Inang tahu nggak siapa? Enggak ya, karena ini jarang-jarang dia nyanyi. Minta waktunya pun susah sekali. Harus appointment jauh-jauh hari, berbulan-bulan supaya bisa. Ya, tapi jangan diragukan lagi suaranya yang begitu indah. Maka nanti artis kita ini kerinduannya akan memanggil jemaat. Jadi kalau ada jemaat yang dikenal Inang ini, datanglah kita. Kalau dilihat artis ini, dipanggil dia, datanglah kita. Karena aku juga bingung, dia kenalnya dari mana ya? Nah, mungkin ada inang ini yang melihat jemaat kita nanti, maka kita akan datang ke depan ya, Amang Inang. Kita panggilkan Inang Preses kita, Sumiar boru Sinaga. Mari Inang Preses nami. Inang mau pakai mic kabel atau mic wireless aja ya, biar bisa jalan-jalan ya. Iya. MC-nya marketing ini. Yang diucapkan nggak seperti yang sebenarnya. Suara saya nggak gimana-gimana. Tapi untuk menghimbau kita untuk boleh berkontribusi ya, Amang Inang ya. Kita nyanyi sama-sama nanti. Kita semuanya pasti tahu lagunya. Tapi nanti saya harap saat nyanyi kita boleh bareng-bareng juga menyumbang untuk gedung gereja kita, Amang Inang ya. Saya punya catatan nama-nama yang orang-orang baik hati. Siap-siap saja namanya dipanggil, saya nyanyikan satu dua bait. Ndang alani hagogoon i, boi au mardalan di ngolu. Martopa ma hita, Amang Inang, lebih kencang lagi. Au tu nangkon na di lambung i, tung so boi au songon on. Intap i ma jo. Saya mau ditemenin nyanyi, biar saya semakin semangat. Amang Sintua M Hutagaol ada? Manakah? Amang Sintua M Hutagaol. Panitia, saya tolong dibantu. Saya jangan dibiarin sendiri ya. Oke, mohon ke depan, Amang, kita nyanyi bareng, Amang. Red carpet sudah siap di sini. Silakan, Amang, boleh di atas, Amang. Biar nampak sama yang di depan. Nanti kita nyanyi bareng, Amang boleh di depan. Saya ini nggak bisa nyanyi, Nang. Ya, sama kita, Amang. Nggak bisa nyanyi dan ketemu dengan nggak bisa nyanyi jadi harmoni. Kemudian Amang Sintua TM Pasaribu. Mohon, Amang, ini kawan saya di distrik ini, Amang Togu Pasaribu. Silakan, Amang. Sintua R Nainggolan. Dari, ya, Sintua R Nainggolan, silakan, Amang. Mana beliau? Adakah di sini yang duduk di samping Amang Sintua R Nainggolan? Saya dibantu panitia. Ya, iya, Nang. Yang mana di lapangan panitianya? Tolong ya, biar diajak beliau ke depan. Amang Nainggolan, mohon ke depan, Amang. Kemudian Amang Sintua N Butarbutar. Amang N Butarbutar. Oh, Inang, Inang sayang, ke depan, Inangku. Oh iya, juara bendahara kita loh. Kemudian Amang Sintua H Saragih. Horas ma, Amang Nainggolan, silakan ke depan ya, Amang, kita nyanyi bareng. Amang H Saragih. Molo di luar nasida, gora-gora hamu jo. Sintua R Ritonga. Amang Ritonga, mohon ke sini. Kemudian Amang Sintua D boru Rajagukguk. MC nami na burju. Mana? Hubereng bohim laos martangiang au. Amang parmusik nami jangan pergi-pergi. Mangido pangurupion di au. Sai tiop tanganku, sai togu ma au. Ai Ho do Tuhan. Cek. au. Sintua S Sitorus. Cek, cek. Sintua S Sitorus. Amang, tadi saya sudah lihat Amang datang ke depan menyawer. Tapi kita masih harapkan Amang juga masih ungkap roha ya, Mang. Ada boru kami ini, Sintua E boru Gultom. Sintua E boru Gultom, mohon namboru tu jolo. Sintua W Silalahi. Nga dia? Sebelum tauduti ende on, tabege ma jo suara sian nasida. Holan hubereng bohim pe jo. Hubereng bohim, dungkon i tajou ma muse na asing. Dungkon diendehon hamu hubereng bohim, dungkon i turun hamu, dungkon i tajou na asing. Mari parmusik nami. Hubereng. Hubereng bohim las martangiang au, mangido pangurupion di au. Sai tiop tanganku, sai togu ma au. Ai Ho do Tuhan pargogo di au. Alai hurang lengkap, Inang. Songon na so ro dope ketua dewan nami, Sintua Ritonga. Iya, akan kami panggil. Tapi begini, Amang Inang, bah. Minggu lalu saya di Kutabumi. Saya nggak duduk kalau belum ada 100 juta. Ya, Amang Inang, ya. Saya nggak duduk biasanya kalau nggak ada 100 juta. Jadi na di jolo on ma jo trip satu. Baen ma jo namboru, sadia ma sian ho namboru. Baru tajou ma annon angka na asing muse, godang dope. Baen ma namboru. Balga-balga baen. Parjolo sian parhalado. Dokkon angkam namboru. Panitia tolong langsung dicatat. Parjolo sian parhalado dijou inang on. Ayo namboruku. Baen namboru. Baen ma namboru, baen, baen. Dibantu bapak kan. Oh, lima ninna. Oh, 5 juta. 1 juta ma inang, 1 juta. Olo, molo nga hulahulana mangido, nang pe 1 juta didokkon boi ma 2 juta te. Baen ma 2 juta. Annon boi ma muse ta. Iya. Toe ma. Iya, 1 juta, 1 juta ma ninna. Ale unang mangihut 1 juta da sude. 1 juta inang. 2 juta lah, ya, jangan. Iya. 1 juta inang, amang. Ise na manurat? Ada yang surat, oke, ada yang manurat. Nah, ini dia bendahara kita, bendahara kami ini, bendahara distrik. Tepuk tangan ma jo hita asa songon na semangat. Baen ma jo amang, baen ma amang Pasaribu nami. Pagogo mikna amang. 3 juta sian amang Pasaribu. Ya, sedikit inang. Jadi tadi khotbah inang itu benar-benar menggugah. Saya tadi ada WA anak saya, hita do Managam Sitorus. Dia baru 1,5 bulan ini bekerja di Batam. Saya tanya komitmen dia, "Bagaimana, Nak? Ini kita lagi pesta pembangunan. Berapa yang bisa kamu bantu? Karena kamu sekolah minggu di HKBP Bonang Indah. Kamu besar di sini dan sesuai dengan ende HKBP Hagodangan." Jadi, ya, dari dia 5 juta. Wow, Agam Sitorus 5 juta, tolong dicatat panitia. Kemudian karena Inang todong juga untuk nyanyi ini, dari saya 5 juta. Dari Amang Sintua Sitorus 5 juta, puji Tuhan. Dari keluarga Amang Sitorus pungu ma sude 10 juta rupiah. Mauliate godang amang, Tuhan berkati. Baen ma amang. Ini ketua parartaon. Ketua parartaonta, sali nai tatopak ma gogo. Baen amang. Iya. Iya, panggohi. Iya. Tu sekretaris nami ma jo, sekretaris. Asa godang manggohi na amang sekretaris nami, timbo baen, asa timbo amang parantau. Ayo amang sekretaris nami. 2 juta ma sian hami, Nang. Iya, 3 juta ma, Amang. Asa dapat. Listrik. Amang sekretaris hurianta, 2 juta rupiah. Iya. Baen, Amang. Sada satonga, Inang, sada satonga ma. Di tonga, di toru ni. Nion ketua koinonia nami, Nang. Amang ketua koinonia 1,5 juta. Iya. Ima, amang dia ketua diakonia, mungkin di wijk lain ya. Mungkin di wijk lain, mungkin. Bukan, Amang Sintua Ritonga. Amang Sintua R Ritonga, tu dia, Amang. Bapak ketua dewan nami. Ketua dewan diakonia. Diakonia muse ne, pendidikan di bagasan dewan diakonia ya dong. Amang Ritonga, siapa yang duduk di sampingnya? Gora-gora hamu jo, Amang Inang. Oke. Oke, silakan Ibu Marturia nami. Sian hami 2 juta ma, Inang. Songon na so yakin do 2 juta Inang on mangalean. 5 juta te, Inang, dari Ibu MC kita. 2 juta ma jo, Inang, alana adong muse na asing annon. Oh, antong gohi ma 3 juta. Nah. Ate, digohi ma gabe 3 juta. Gimana, Pak Polisi? 3 juta? Yes? Yes, katanya. Molo huboto hian nangkin husungkun ala amang. 3 juta sian Ibu, 2 juta sian Bapak. Gimana, Pak Polisi? Oh, begitu, baiklah. Nanti so mardame hamu di jabu. Nga sadia panitia nami? Trip pertama on. Sekitar 20 yang pas-pas, yang berapa? Pokoknya nanti saya panggil semua ini, masih ada berapa trip ini? 18. 18. Tabege ma anggiat boi digohi gabe 30 juta te. Amang parartaon nami, na terhormat. Amang Inang semuanya. Marilah kita mendengarkan dari amang parartaon kita. Berapakah angka yang beliau ucapkan sebagai ungkap ni roha persembahan beliau tu Tuhan? Coba, udah 20 atau bagaimana ini? Kick count dong, kick count dong. Sudah 20 juta atau 18? Na rohaku pe. Coba diulangi dulu, diulangi dulu. Panitia, tolong. Berapa, Mas, semua total? Iya. Sudah 26,5. Bisakah sampai 50 juta? Maafkan amang inang panitia, karena panitia kita ini belum sempat makan tadi. Iya, 21.500.000 rupiah. Antong, nuaeng tabege ma. Yakin do au ndang ummenek dibaen amang ketua parartaonta on sian amang Sitorus ate. Hubereng bohim laos martangiang au, mangido pangurupion di ahu. Sai tiop tanganku, sai togu ma au. Ai Ho do Tuhan, patogu di ahu. Jadi, dung dipapungu sian hami angka parhalado sintua ni hurianta on, 21 ate nangkin. Jadi, hugonopi ma gabe 30. I ma sian hami. Jadi, 9 juta ma ate. Ualu satonga. I ma jo amang inang ate. Asal ma jo gok bilang-bilanganna i 30, molo annon sahat tu 100, godang dope angka ruas nami on na naeng manumpahi. Marsangap ma Tuhanta ate inang da. Mauliate ma di Tuhan, martopak ma hita. Lanjut ma lagu terakhir. Asa habis. Iya. Godang dope si. Iya, molo marpoto, marpoto boi ma sambil marpoto annon da. Molo naeng hundul hamu nanget-nanget boi, molo naeng dison dope hita boi. Hujou ma muse dison amang Marpaung boru Samosir. Rap dison pe boi ma hita. Tolong saya dibantu dari WIK Jerusalem. Amang Marpaung boru Samosir. Amang Sinurat boru Siadari. Amang Sinurat boru Siadari, mohon. Mana? Udah tepuk tangan, ayo ke sini, nangku. Panitia, mohon dong dibantu saya untuk menarik ke depan. Amang AKP Nainggolan boru Silaen. Amang AKP Nainggolan boru Silaen. Mohon Amang ke depan, Amang. Amang J. Sihotang boru Sinaga. Nga di dia on? Amang boruhon. Amang J. Sihotang dari Jerusalem boru Sinaga. Amang Pasaribu boru Sihaloho. Lah, mana ini? Sintua WIK-nya mana? Sintua WIK Jerusalem. Hujou ma sahali nai Amang Marpaung boru Samosir. Amang Sinurat boru Siadari. Oh, iya. Amang AKP Nainggolan boru Silaen. Amang J. Sihotang boru Sinaga. Inang boru Siadari maju ke depan, Inang, temanin Amang. Gak apa-apa. Amang Pasaribu boru Sihaloho. Sambil dipanggil saya lanjut ke Judea. Amang P. Sianturi boru Sihombing. Amang P. Sianturi boru Sihombing, adong. Amang Sintua B.T. Silalahi boru Panjaitan. Sintua WIK-nya tolong langsung turun, bantu manggil. Sintua B. Nainggolan boru Lubis. Adong do? Molo ndang adong, nasida na dua ma, ndang mungkin nasida na dua tu joloan annon gabe sesak napas. Sian Amang Betlehem, WIK Betlehem, Amang Sarumpaet boru Nainggolan. Sarumpaet boru Nainggolan, Amang D. Simamora boru Pasaribu. Amang D. Sinambela boru Situmorang, Amang D. Sitio boru Hutagaol. Lanjut ke Nazaret, Amang M. Tobing boru Tambunan, Amang Marbun boru Sitinjak, Amang Silaen boru Purba, Amang Silaen juga satu lagi, dan Amang Manurung boru Naibaho. Amang Sihotang sian Jerusalem, terima kasih mau ke depan, Amang. Kemudian Amang Siregar boru Sihombing, Amang Butarbutar boru Sitompul, Amang Pasaribu boru Sirait. Tiop hamu ma jo maik on, Amang, Inang, tuson ma hamu, Amang. Amang. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Amang inang sekalian, ro do tamunta sian luat na dao. Ada Amang Nainggolan dan teman-teman di sini. Alai songon na bangkol ma rohanta, nang nasida pe mamereng, kalau kita nggak sungguh-sungguh menyumbang. Mereka yang jauh aja datang mau nyumbang. Gitu ya, Amang Inang ya. Alai molo dibereng nga sungguh-sungguh hita gotong royong, balas ma roha nasida annon panggokhon. Setuju ya, Amang ya? Ya, oke. Kalau gitu, tapasahat ma jo sian lias ni rohanta ke Amang Inang. Na tinodo ni roha, tidak ada yang kebetulan di atas muka bumi ini. Baen hamu ma jo, sian kiri manang sian kanan, sian kanan ma jo ate. Kanan. Iya, anggo na tua-tua panggohi ma. Iya, baen ma Ibu, sebut ma nama Ibu, biar sekaligus panitia sekali lagi, mohon. Ya, silakan Amang Inang. Jadi, mauliate ma di Inang Praeses, jadi hami sian keluarga Sinambela boru Situmorang, sada ma sian hami ate Inang, 1 juta ma ate. Hudok nangkining tu Amang Sinambela on, pas sikola minggu do pas di gellengmuna ningku. Ate, i do kan, cocok do wajah i sikola minggu nang i. Boi ma 2 juta ate amangku. I ma jo Inang, 1 juta ma jo sian. Oh, 1 juta. Sian Amang Sinambela. Oh, dan keluarga. Oke, baen ma Amang, Inang. Lady first. Iya. Mauliate ma di Inang Praeses, sian hami 1 juta ma, sasarupa annon marsitimboan. I do mangihut ma hami Inang. Oke. Dari keluarga Amang Sitio. Amang Sitio, oke. Alai unang ala 1 juta start gabe 1 juta torus. Lam nangkok, lam nangkok, lam nangkok ma nian ate. Iya, mauliate damang. Baen ma Amang, dohot Inang na burju. Baen hamu jo agak-agak menyemangati panitia on jo. Nah, apalagi angka pelayar do luar biasa deh. Sian hami 3 juta ma Inang. 3 juta rupiah. Alamat. Amang Sarumpaet. Iya. Kurang dope Inang. Tambah gabe 5 juta. Sonjo Inang, sonjo Inang, sonjo tu jolo on. Biasanya ibu-ibu kalau bapaknya ngasih banyak, ai godang ma dilehon, godang ma nian. Anggo inang on sitiruon do on bah. Nga dilehon amang i, tatambai ma ate, tatambai. Mauliate Inang, semakin banyak berkat. I na sitiruon. Iya, baen ma Amang. Mauliate ma di Inang Praeses. Molo sian hami keluarga Ompu Mikael Lumban Tobing, 3 juta ma. Wah, luar biasa. Semoga si Mikael diberkati Tuhan. Semoga si Mikael suatu kelak jadi sintua HKBP Bonang Indah. Adong dope tambaon ni Inang? Oh, gabe diurui. Berbahaya te. Mauliate da Inang. Baen ma Amang. On ni angka pahompu do sude on ni. Sian pahompungku nama on. Oke, mantap. Alana pahompungku on dua, sikola minggu. Iya, iya. Jadi berapa dari kita, Inang? 10 juta, Pung. Berapa dari kita, Inang? Sebentar dulu, dia mau ngomong. Berapa? Pegang, 10 juta, Pung, gitu. 10 juta bilang. Bilang, 10 juta, bilang, Pung. Berapa? 10, 10, 10, 20. 5 juta katanya. Udah. Puri-puri 50 juta. Angel berapa? Nah, 5 juta aja katanya. Tambah 5 juta jadi 10. 5 juta dari, 5 juta dari pahompu. 5 juta dari, siapa namamu, sayang? Chloe. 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 Aduh, cantiknya. Si kakak? Angel. Angel dan Chloe, 5 juta, 5 juta, 10 juta. Kan yang sekolah minggu pahompu saya. Olo, olo. Kita dengar dari Ompung Doli 20 juta, dari Ompung Boru 20 juta. Kita dengar. Ayo, silakan, Amang. Dari Koslam Patar, 5 juta. Koslam Patar. Koslam Patar. Usaha semakin diberkati Tuhan. Koslam Patar, 5 juta rupiah. Dari PT Maritim Polikarya Tama, 10 juta rupiah. 10 juta rupiah. Aduh, semakin diberkati Tuhan lah. Udah berapa tadi dari Amang Inang? 25. Biasana tolu asa tubu ngolu-ngolu, adong i? Boleh, Amang. Kita bulatkan 30. Payah ngetongnya panitia. Nangkining kan, nangkin maol-maol ngetongnya. Dari pomparan saya 5 juta rupiah. Puji Tuhan. Tuhan semakin berkati Amang Inang dan pahompu. Mauliate ma. Baen ma, Inang. Hamu na dua, Amang Inang. Mardos ni roha hamu. 3 juta, Inang. 3 juta. Jadi, i ma na di saku di dompet ni Olo, 3 juta sian Inang, 7 juta sian Amang. Godang ma 3 juta sude. Oh, i do. 5 juta. Tidak, 5 juta, 3 juta. Oke, 3 juta rupiah. Masih berpikir sebentar lagi mau ditambah 7 juta lagi. Jadi, mauliate ma di Inang Praeses. Songon na didok ni Inang i ma nangkin, 3 juta ma sian hami asa tubu ngolu-ngolu. Molo sian Inang 2 juta ninna asa lam tamba ganda-ganda. Oh, sian pahompu dohot anak tamba 2 juta. Pungu ma sude pomparan. Pungu ma sude sian Ompung Meyer Rajagukguk 5 juta rupiah. Oh, pahompu i do Rajagukguk, amang on si, iya, Sihotang. Boru Sinaga lo, mana dia? Dia mana? Tambah. Aku parumaen no. Boleh dong, Amang Simatua. Tambah-tambah. Kasihlah igil-igilnya. Bisa tambah satu lagi nggak, igil-igil? Boi tambah menjadi 6 juta rupiah. Enak kali yang orang Batak ini, bah. Bisa tutur-tutur, mauliate Amang, semakin diberkati. Mauliate ma, molo hami sian keluarga Silaen, boru Purba, inanta ma mangkatahon. Oh, Inang boru Purba ma mandokkon. Suara na lambok malilu, tetapi angkanya luar biasa. Hami 1 juta ma, Inang. Olo, 1 juta. Amang Inang ganteng, hubereng Amang baju biru. Inang on pe baju biru, matching hamu. Jadi molo songon i senada, boi ma 2 juta ate. Senada angkanya. 1 juta, 1 juta. Satolop, surat tamu 2 juta. Sian Silaen. Oke, mauliate godang. Amang na tua-tua taon jangan sepele melihatnya. Luar biasa ini. Molo sian hami 1 juta. Sian Amang 1 juta. Iya. Sian Ibu? Dua. Amang tahe, pangusaha dokter nih. Ah, ayo Ibu, pengusaha, dokter. Udah pensiun, Inang. Oh, lo pengusaha. Rezekinya nggak pensiun. Rupiah, mauliate Inang dokter. Baen ma. Mauliate dialap Amang juga. Ini sitiruon do, anu nang solid, nang pengen matua. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat, sadia Amang. Jangan main-main dengan yang tua. Baen Amang, sadia Amang. Jadi mauliate ma di Inang Praeses, na terbaik hami 1,5 ma, 1,5 juta. Ya, guru sekolah minggu tadi di sini. Iya, iya, sian na tua-tua on 1,5 juta. Sian si Septi Nainggolan, mana guru sekolah minggu itu? Hah? Guru, anak sekolah minggu itu, anak amang ini guru sekolah minggu. Sian si Septi 500 boleh? Septi. Gohi da, 2 juta. Satu setengah tambah 500. Catat panitia ian ma, molo protes ibana dokkon hamu tu pareses. Oke, mauliate godang di amang dan inang sekali lagi. Mohon refrainnya, mana musik kita? Nga mangoli ho ito? Ndang dope, holan na marangan-angan hubereng ho. Bila saatnya nanti tak bertanya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Sudah berapa panitia? Panitia sudah berapa? Total yang tadi dan sekarang? Berapa? Horas. 86. Baiklah. Baiklah. Kalau sudah 86, saya sudah berani manggil tamu kita. Kalau sudah 86, saya sudah berani manggil tamu kita. Dengan hormat, Amang Nainggolan dan teman-teman dan teman-temin, mohon barisan ini dipersilakan untuk ke depan. Sudah 86 juta. Mohon Inang. Ayo Amang, udah digoit oleh Inang. Silakan. Amang Siahaan, silakan. Mohon ke depan. Ini ada mic kita. Amang Nainggolan dohot Inang, Amang. Mari, Amang. Amang Siahaan, mantan dari Bonang Indah. Mana? Oh, Amang Siahaan dari Bonang Indah. Ya, tapi biar 100 juta. Ya. Saya udah janji tadi kalau enggak 100 juta saya enggak mau duduk. Apalagi nih saya udah ditemanin oleh artis papan atas, Amang Tagor Tampubolon. Amang Tagor, apa lagu kita? Amang, saya justru berkarya sudah 45 tahun. Dan Jonar Situmorang, mohon ke depan, 45 tahun berkarya, au ma na manciptahon lagu partondion, tangiang ni dainang, burju ni dainang, poda ni dainang. Memang Tuhan itu baik, apalagi anak ni HKBP. Saya adalah akar dari HKBP. Saya sudah bangun satu gereja HKBP. Jonar tahu itu, saya sudah bangun HKBP. Ndang gampang, mura hian do. Ise na manumpang na tu gareja sadari on, ingkon hamu, ingkon marlipat ganda ma dapotna i. Pasti do i. Saya yakin. Tolong panitia dikasih mic semua. All artis, angka damang dohot dainang, molo pala isumbang hamu on, 10 hali lipat dapotmuna do sian Debata. Saya yakin, saya mencipta lagu merombak mindset orang Batak. Angka inang sabotulna ingkon, ah? Tangiang ni dainang i. Tabo do lagu on. Ingkon semangat, baen sase, sase, sase. Ayo, Nar, yo. Ho do rajaku. Sudah mangendehon, yo. Ho do rajaku. Husomba Ho Tuhan. Husomba Ho Tuhan. Hurang gogo siap kanan, Ho do rajaku. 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 Husomba Ho Tuhan. Husomba Ho Tuhan. Oke, sebelum na i jolo on, parjolo sadia le hamu inang pareses. 5 juta rupiah. Tepuk tangan dong, inang pareses. Ai beda do da i hepeng on dohot hepeng ni halak on dohot hepengta beda do on. Alana langsung do sian Tuhan i ate, i do ate. Sude do sian Tuhan. I do. Ndang Tambai hamu 5 juta nai be. Muse, tambai be muse. Unang muse. 5 juta sama 5 juta dari amang. Siap. Nga hudokkon, on amang on pandita on nga diboan au tu gereja Bonang, saya waktu itu bisa menyumbang sampai dapat saya nyanyi 500 juta. Ini saksinya ini. Di HKBP Bonang, nga matua amang on kan. Jadi molo disumbang hamuna pe au, 5 rupiah pe ndang di au i. Ingkon tu gareja Bonang do lehononku sikola minggu. On situngkir ro. Au Tampubolon. Bantu damang ma jo sikola minggu on apala saotik. I do na mardongan tubu. Gabe, gabe. Ingkon bantuonmu do sikola minggu on. Alana on do generasi penerus. So tung laon do tu karismatik sude angka gellengta on. Ate he. Husarathon do tu Ephorus. Harus jaga HKBP, HKBP number one di dunia ini. Sadia ma lehononmu amang? Sadia ma lehononmu? Dokkon jo, ndang pola siap. Dokkon hamu jo. 10, 10. Daong, asing on, asing on. Alana au Tampubolon. Tampubolon. Dokkon ma jo amang, apala saotik pe ndang pola balga. Sadia? Sadia? Baen ma 1 juta. Ah, 1 juta. Ndang pola ala ni godangna. Saya yakin. Silakan panitia ditulis. Au mambangun HKBP hol 2 taon do. Saya bisa dapat 2,5 M. Alana husuru manumbang Kapolda, Pangdam, termasuk si DL Sitorus. Saya suruh sumbang. Jala denggan do gareja i saonari, boto hamu i panambian. Ibana sai dijou Ephorus laho tu MPR Raja, alani mambangun gereja. Jadi molo disumbang hamu pe na marende, tu sikola minggu do i, ndang di au i. Martobat jo tong. Ho do sude rajaku, Ho do rajaku, husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Ho do rajaku, Ho do rajaku, disesa Ho do nasa dosangki. Tapaso ma jo tong. Ya. Alana beda na ro on, na hurang hepeng i on. Jala molo balga on, annon huendehon pe aha pangidoanmuna. Tangiang ni dainang, burju ni dainang, poda. Saya memang sudah diciptakan Tuhan untuk menyanyi untuk HKBP. Amin. Luar biasa Debata mangalehon tu au bakat on mambaen lagu on. Jadi parjolo, sadia ma sahalak inang. Alana na ro beda kan? Ummangun ro on. Dokkon ma umbalga ma, dokkon unang pagelleng ah. Sadia ma? 1 juta. Pagellengku dia, pagellengku mesti 1 juta. I do, manggenapi, oh, manggenapi amang ate, baen amang, baen amang. Eh, ini boru Sinaga. Beraninya 1 juta. Mantan guru sekolah minggu. Oh, dari Pariban coba berapa? 5 juta ma, 5 juta. Oh. Agak tambahin lu 1 juta lagi biar agak seru. Sebentar, Pak Tagor. Oh. Tambah 1 juta lagi boru Sinaga ya. Oke, jadi 7 juta rupiah. Sadia ma amang? Memang boru Sinaga luar biasa. Mauliate ma lae. Jadi parjolo ma sian ina ate. Oh, i do tong, baru tu ama ate, i do toho do, toho do. Baru tu ama kan? Hamu on do mangido, hamu mangido. Oh, bapak. Oh. Sadia ma inang? Dari saya 3 juta, amang. 3 juta. Martabak. Pelan. Ala hurasa ulu do balga sian na tonga-tonga on, nga huida on. Eh? Sadia ma hita ito? Oh, son do. Nga ipaboa imana nangkaningan. Bah, i do ate. Bah, sorry, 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 bah. Maaf, maaf. Ala adong pangidoan ni inang praeses on, asa las roha ni inang praeses on, hutambai pe nolak 30 juta. Se, 30 juta kan? Ah, memang luar biasa do tulangkon si Nainggolan on. Eh? Bah, inang, dokkon ma. Asing udah sana ama, asing sanina. 1 juta. 1 juta. Dari ibu, kalau dari bapak berapa ini? Dokkon ma muse. Mauliate, Amang. Jadi hami dison sian seksi ama HKBP Gading Serpong mamboan 10 juta tunai tu pembangunan sekolah minggu. Mauliate. Atas undangan seksi ama HKBP Gading Serpong. Ama Gading Serpong, di ketuanya. Mana, mana? Tangiang ini. Ketepatan ada di depan Amang Inang. Amang Napitupulu membawa dari Gading Serpong. Punguan Ama Gading Serpong. Ketuanya Amang Napitupulu, 10 juta. 10 juta rupiah. Tapi dari ibu tadi 1 juta. Dan bapak menambahkan nolnya, gitu ya. 100 juta. Jadi akhirnya jadi 10 juta, 10 juta jadi 20 juta gitu ya, Mas? Nggak salah saya kan? Tidak melampaui senior, Inang. Molo na mangalean i ndang pola i, boi do mangalampaui. Deal nggak? Deal nggak, Amang Inang? Dari beliau ini keluarga, Inang bilang 1 juta, saya bilang kayak tadi ke Amang Nainggolan, tambahkan nolnya lagi gitu loh, biar 10 juta gitu. Satolop nggak, Amang Inang? Kenceng dong satolopnya. Santabi, Inang. Iya, Mang. Molo tu au do Inang mampu, molo tu halak i ndang mampu. Lebih mampu 300%. Oke. Songon i ma. Oke. Manang 1 juta dari Inang, 1 juta dari Amang boleh? Boleh. Oke, Inang. Oke, oke, martopak hita. Oke, martopak jo sude. Martopak ma hita. 2 juta sian keluarga Amang Napitupulu boru Panjaitan, ketua Ama Gading Serpong. Santabi tu ketua Ama Gading Serpong da, Amang, da. Dok do Amang on anggota Gading Serpong. Luar biasa. Jadi, oke. Inang Praeses, ala nunga isumbang halak on, ingkon sumbangkononku ma muse lagungku tu halak on. Asa sonang rohana. Ndang hea silehon-lehon tu lehononna, harus disumbang juga suara, sayalah pencipta lagu Batak yang 1000 lagu saya ciptakan untuk HKBP. Luar biasa. Boleh sebentar, sudah berapa totalnya, Amang? Sebentar, totalnya berapa? Ronald Siregar, Rio Simatupang, mana? Tampil ke depan, yo, mana, mana? Naposo Bulung, mana dia? Sabutulna adong do anak ni abangku so sabutulna sada nai. Keluarga muda, mana dia? Mana Rio? Aduh. Siapa tadi, Mas? Mana Rio, mana? Samarende jo hami, ndang holan mangalehon halak on, ingkon hiburon nami do, ingkon sonang do roha ni angka damang on dohot dainang on. Au ma amang na manciptahon lagu Tangiang ni Dainang. Alani Tangiang ni Dainang do gabe songon on sude gabe jago-jago on, ate. Coba, ayo. Paima ro halak i. Tangiang ni Rio Simatupang. Mana? Silakan ke depan. Na parorot tondingki. Silakan, Amang. Jolo pasaionta do, samarende hami. Manang di dia pe au, manang di dia pe au, tongtong do diramoti. Sude mangkejekon. Amanta sala au, tartuktuk au di langkangki. Ende on jo tulang on. Diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Hujai na tonggi di parngoluon on. Huparillo jami. Sude. Humongkop gellengmon. Oh, mauliate. Mauliate ma inang. Di sasude pambahenanmi. Dengke saur matua. Penggeng saur matua, paihutihut hami. Tulang, sabotulna on di luar aha do on? Alana huboto do hamu tulangku na burju, manumpang partu gareja on, ingkon tambamuna do. Unang maila au annon tu panitia on. Dijou au tu son ndang boi annon dapothu hemeng. Dipaila au, daripada maila hujou ma tulangku. Ate. Au. Saya. Paima jo tu tulangku jo. Saya dapat info. Aha. Sudah terkumpul semuanya 140 juta. Satolop hita sampai berapa nanti? 300? 500? Antong tabege ma. Tambai ma, Amang. Sadia ma na boi, molo bere mangido asing do on. Ai tu Debata do, ndang tu au, ndang tu kantongku. Ndang tu ma tulang. Ya. Jadi memang molo amangboru Tagor on mangido maol do, alana sudah lama kenal. Marhite apala laengku Tampubolon boru Sitorus. Jadi pola ditogu amangboru na somse ate. Nian nangkin. I do ate. Tole ma, hutambai ma 10 juta. 10 juta. Tepuk tangannya dong. 150 juta sudah. Mauliate tulang, mauliate tulang. Oke, mauliate ma. Hudai na tonggi di parngoluon on. Sude. Upari loja i. Humongkop gellengmu. Mauliate ma inang. Di sasude pambahenan i. Asa jongjong, asa jongjong sekolah minggu. Asa boi saur matua. Asa boi jongjong i sikola minggu i. Sai dia ma baenonmi inong. Ingkon dohononmu do, ndang maila ho molo hutogu ndang lehonon, ah, pabeda ah. Boru aha, boru aha. Boru aha, ndang tung baoa do ahu. Ndang huboto ala didokkon Debata, boi jo nian inna nangkin sian ginjang. Molo ditogu, ingkon diboto do boru aha. Boru aha ma sausukku? Boru Sinaga. Boru Sihaloho. Amang ibotongku, amang abab. Ibotongku do bah, ibotongku do. Jujur. Ndang huboto be nga mungkin di Jakarta pe nga lima hubangun dohot ahu sipardohot ahu mambangun HKBP. Ndang hea hubaen kecewa masyarakat ni halak Batak. Apalagi HKBP. Jadi on na pasahatonku do tu Ephorus on. Saya tiap tahun dipanggil juga tu Pearaja. Sai dia ma baenonmu ito. Gabe tarik napas ahu amang. Alana nga matua nga pensiun. Ala sia. Alai sali mandok ma damang da. Udah, sahali damang da. 2 juta. Oke, mauliate amang. Hudai na tonggi di parngoluon on. Upari loja i. Humongkop gellengmu. Mauliate ma inang. Di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Santabi, marga aha do nangkin te? Siregar ito. Husungkun ma jo jemaat, sala do manogu halak on? Daong, daong. Tingkos do? Tingkos, tingkos. Ndang adong na paboahon on. Jadi on ma sabotulna wahyu dari Tuhan. Ndang asal hutodo jolma i laho mambantu sikola minggu. Ala umbalga nama hurasa hamu padua. Umbalga di mana? Sadia ma, Inong? Sadia ma sian ho? 2 juta ma sian hami. Mauliate ma. Kau nak sian hami. Asing do sani bang, sadia ma. Ndang boi ah, kau tambai on, baen on suru-suru nga saotik kan. Tangiang ina-ina pang manjou imana kan. Sadia ma? 1 juta. Gabe 3 juta pungu sude ate. Jadi sambil paimahon adong ala amang boru Silitonga, Nyonya keluarga Hutajulu, boru Silitonga, nga di dia? Sambil paimahon nasida annon, lanjut ma muse amang tagor nami. Tu amang na, keluarga ni halak amang na dua on ndang dope. Idia amang Simatupang? Na dia halakna? Oh, anggo do balga do huida huberek sian mokmok nga i kan. Sadia ma amang, baen ma amang, baen ma amang. Horas amang. Sian ina ma parjolo da. Ya, sebelumnya ya. Iya, Inang. Kami pribadi ini sebetulnya WIK Efrata itu udah tahu lah kalau kami udah pindah huria sebenarnya. Oh. Di HKBP Grand Wisata. Oh, Grand Wisata. Ya, tapi sama seperti Sintua Sitorus tergugah karena khotbah Inang. Sebetulnya memang kami memang mau memberi karena ketuanya kan Amang Boru. Iya. Bram. Tapi karena khotbah Inang tadi menambah kegugahan hati. Semoga juga Amang Boru, orang tuaku, semua yang di sini pada bilang sama kakak-kakakku yang sebayaku atau kakak abangku yang zaman kami dulu naposo, Inang. Iya. Yang sudah bekerja, yang bukan lagi huria HKBP Bonang Indah, untuk membantu pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah. Jadi dibantu sama amang boruku dan nang boruku bilang sama abang dan kakakku. Nah, gitu ya. Oke. Jadi dari kami, Prince berapa, Bang? Oh. Asing samburu. Martoba jatong. Molo lae diputar-putar. Ba singko do, singko ama, singko ina. Na boha do? Ndang sada hape, hutut sada. Ndang, ndang sada, ndang ah. Jadi itu saya sada. Jadi do te. 2 juta sian inang nangkin ate. Anggo sian hamu ra 20 ma ra. Ima ate. Ba i do da. Boi ma, tambai ma 3 juta gabe 5 juta ma sian hami ate. 5 juta. Tepuk tangan dong, tepuk tangan. Masih ada amang di sini sudah lama dari tadi. Anu, na kalau hope dua, iya. Odo balga. Baen, baen, baen. Baen itu, baen itu. Jadi sebelum kami dari keluarga kami mau kami kasih berapa, boleh. Karena kebetulan di sini ada beberapa kawan saya dari dulu naposo bulung HKBP Bonang Indah. Iya. Yang sekarang sudah bekerja, ada kebetulan itoknya pun ada jadi HKBP sekolah minggu, HKBP Gading Serpong. Nah, baru sini kawan. Kakak sekolah minggu. Dari teman saya, Sinaga boru Marbun. Adong do? Si Pran. Manang sadia pe sian donganku, ingkon adong do. Manang sadia pe i. Nga mangamuk imana te. Nga mulak i? Wah, nga non. Adong. Jo, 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 jo. Na, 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 na. Naposo bulung, naposo bulung, nanga angka karejo. Hah? Hah? Mana, mana, mana si Pran? Yosua Tarihoran, Peter Sirait. Yosua Tarihoran sama Peter Sirait. Nga karejo hamuna. Toe, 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 bantu hamu. Alai santabi jo tu amang da, torus son ma. Tu angka na jongjong on, talean jo hundul angka naung mangalean. I do maksudhu, unang palo jou jongjong. Ah, i do. Toe, toe. I do. Tapi maksudhu, i do. Maksudhu, ingkon sude. Annon boru muse tajou. Songon palo jou jongjong. I do. Mangalap stamina jo muse, mangalap stamina. Baen, baen, baen. Santabi di inang praeses da. Asa tanda naposo HKBP Bonang Indah ingkon adong kemajuan. Sian naposo HKBP Bonang Indah. Dia do, nah, donganku sian TK do on si Pran, boru Marbun on. Pran, Pran. Yosua Tarihoran. Yosua Tarihoran, dia do. Dia. Nga ro, nga dapot? Kebetulan sudah pulang si Yosua. Kemudian ada anaknya Amang Sintua Siahaan, si Rangga, si Rangga Siahaan. Rangga Siahaan. Nga marlaon. Anak muda ini masih bisa berdiri nih. Ah, marlaon, marlaon. Bang, Mamang. Baen ma dokkon. Baen ma hata-hatana i. Yang penting mantan naposo mari berkumpul, i do maksudna. Jadi santabi di inang praeses. Asa tandai na sian jamita inang nangkin, molo sian HKBP tu HKBP do inang te. Jadi on ma, hami ma na tolu sian HKBP Bonang Indah naposo. Jadi, kalau tadi dari keluarga Bapak si Prince sudah 5 juta, kami ikutilah. 5 juta dari kami keluarga Bapak Angel. Tepuk tangannya dong. Ai baen na sahat tu amang ida generasi muda on ate, memang. Ala so tung laho hamu tu karismatik. Iya. Tergantung istri lah ini. Unang ma ida. Mabiar nona i maurusi ya. Oke, dari aku 1 juta lah. Tepuk tangan, tepuk. Mau dia. Dari nyonya? Asing sanama, asing sanina. Daong, dokkon ma 1 juta nai, boleh unang sapa. Oh, Sinaga do ninna. Jadi, karena kebetulan kami dari naposo ini bertiga, Inang, khususnya dari saya, semoga orang tua kami masih sehat, paling tidak sampai anak kami nanti baptis, sidi, panjang umur lah di orang bapak sama mama ya. Amin, amin, amin. Molo pangidoanku, molo au tu bapak memang sipata markomunikasi, tarsongon dia do HKBP Bonang Indah on, Pak. Jadi bukannya, intinya kami berusaha membangun HKBP Bonang Indah. Semoga HKBP Bonang Indah semakin banyak penerusnya. Amin. Dan perhatian dari HKBP Bonang Indah, semoga dengan adanya gedung sekolah minggu, tidak ada jemaat anak-anak HKBP Bonang Indah yang putus sekolah harus tinggi. Amin. Minimal sampai sarjana. Jadi dengan adanya sekolah minggu itu, anak-anak sekolah minggu bisa beribadah lebih baik. Amin. Amin. Oh, satu lagi teringat, Amang Sintua Hutagaol. Donganku Lisa boru Hutagaol. Dokter, dokter, sorry, sorry, lupa, lupa, lupa. Lisa boru Hutagaol, mana sayangku? Tadi udah cipika-cipiki datang dia tadi. Dokter Lisa, sorry, sorry, Dokter Lisa boru Hutagaol. Aduh, udah pulang. Lisa. Ah, diwakili Amang Sintua. Ah, ayo, lanjut, lanjut. Nggak berani dia, Amang. Dikasih mic-nya ke praeses. Saya bilang kalau nggak datang borunya, papanya aja minta. Eh, inang praeses lah yang minta, nggak sopan kan. Masih bisa, Amang, diwakili Bapak, Ibu Dokter Lisa? Boru hasian itu kan, boru hangoluan. Boleh songon i. Inang praeses. Oh, mama yang ngomong, mama yang ngomong. Iya. Mewakili Lisa. Mewakili Lisa. Baen ma, Inang. Boru Pangguaran. Dokkon ma, dokkon. Ya. Mana si Lisanya? Ya, dari boru kami Lisa, 5 juta rupiah. Hei, luar biasa. Semakin diberkati, Ibu Dokter, sehat-sehat semua pasien yang datang berobat juga semakin sehat melalui Ibu Dokter. Nangkining sai gora-gora, silit ise do. Ndang adong. Oke. Bapak panitia, total semua. Oke. Berapa, Mang? Paima jo, Inang. Ate, inang praeses. Ya, Mang. Ingkon hiburon nami do sude sabotulna jemaat on, ro do hamu hami parende. Ingkon hiburon nami, setuju do hamuna? Tambahenna do annon i, molo tor tatogu i tor ro do i. Na burju halak Batak. Saya yakin itu orang Batak itu orang hebat, orang keren di Indonesia on. Burju ni dainang i. Sude mangendehon. Ndang boi tarbalosan. sipata sala au. Sai dianju au anakna. Paima jo unang jo inum kopi mi beta jo tunggu tu jodoan. Annon jo inum kopi mi beta. Huboto do, masa hamu padua. Hubereng hamu padua. Godang las ni ari. Holan humongkop gellengmu. Asa boi taruli laho manomu ari na tariro. Mauliate ma inang. Mauliate ma inang. Mauliate ma inang. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Alana hubereng di hamu padua, nunga pas ingkon umbalga nama sian hamu padua. Mamereng samping ni HKBP i nga tarida tong nang i. Mesra muse. Ah, mesra muse. Iya, on do nama sudahon. Kemesraan i do tong. Dokkon damang ma. Ala parjolo ite ko saninang ate. Iya do. Kita do saninang parjolo. Baen ma, baen ma. Inang sayang, ke depan juga yuk sayang. Ura do tenaki. Amang boru Siahaan. Amang boru Siahaan on ba. Ayo, sayang. Ison jalan tol do ison. Ndang olo jalur macet on. Iya do, oke. Bebas, bebas antong. Nanti kayak panggil depan, Inang. Kalau udah datang, Inang pasti aman. Mereka lagi diskusi di depan. Oke, terima kasih. Dari kami berdua, ya Bang ya. Dari kami berdua 2 juta aja. Ai ingkon na penting. 2 juta. Ias rohamuna, natural i do na porlu. I do. Sai dohonon do tamba, alo rohamuna, mardosa iba. Ate, nang e? Berapa dibilang, Amang? 2 juta. 2 juta. Ini kakaknya ini pendeta loh. Ini boru Siahaan ini. Kakaknya pendeta, kawanku sekelas. Sama-sama kami dari Pekanbaru. Berapa, sayang? 2 juta. Salam buat Inang Pendeta ya. Oke, nggak saya naikin lagi. Iya, nga iboto hamu pandita. Ala sabotulna molo songon au sering do hutodong nang Ephorus. Ibana hutodong praeses. Pandita pe ingkon todongonku do. Otik ma nang godang lean hamu amang pandita, asa jago gereja sikola minggunta i. Saya yakin molo hepengmuna pandita i olo do na tigor-tigor batuna i, gabe ganjang aja. Udah sama kami. Aha. Dia yang cairin nanti. Saya sebutkan, beliau yang cairkan. I do da. Daong, hamu do neng. Ruas on do ta, Bu, daripada pandita. Ah, hamu pandita. Ini nangkin adong do pandita Tampubolon. Oh, saya jago. Tampubolon pandita, ingkon sumbangonmu do, ndang boi so sumbangonmu. Sambil Jonathan Tampubolon kalau ada ke depan dong. Oh, pandita resort ma jo, resort. Jonathan Tampubolon. Alana jolo na sikola pandita do, na so tamat do. Halo, sian keluarga 1 juta, Pak. Inang ini loh, masih sakit-sakit tapi luar biasa menyemangati. Ndang boi nian di ginjang pandita resort ate. Tatongani pandita resort ma, Amang. Na uli, na penting ingkon bekerja do dison dohot pandita. Unang idokkon hamu, ai so pandita i mambangun ninna kan. I do sabotulna tujuanku, do hape dohot do mambangun pandita kan. Di molo ho pandita Tampubolon, bah. Hamu padua baen, baen. Baen ma parapat, ma dokkon ma 10 juta. Dong, kalau Amang Tampubolon saya yang ngomong. Kalau Amang Tampubolon, ini fungsional saya. Dari Amang Tampubolon 1 juta rupiah. I do? Kurang sehat Amang. Ah, ala molo pandita na pensiun ndang pola. Ate. Iya. Oke. Ala inang boru anak ini. Jadi. Inang Sihotang. Asa gok, boru? Asa gok 300 on. Purba, Amang Purba boru Sihotang. Mana, mana, mana? Amang Purba, boru Sihotang. Astaga. Di mana pun berada, aku udah bawa Inang ini ke depan. Otor togu, Mak. Sudah kubawa ini, Amang Sihotang. Ini Inang boru Purba udah kubawa ke depan ini. Mana Amang? Luar biasa do inang on bah, populer do ibana di gora-gora donganna. Oke, inangku na burju. Jadi halletna. Mana Amang Purba? Panggil dulu. Ah, inang, inang Siotang. Marokok, ai dia do ia. Amang. Amang Siotang boru Purba, ala dang. Amang. Iya, Amang Purba boru Sihotang. Ndang tarida be inang. Ndang tarida be, nga tabo do donganna. Ibu ma mewakili, sayang. Ninna angka dongan nangkining, jo jo inang preses, jo jo inang, ninna. Baen ma inang. Ate boha. Ingkon paksaon do ro halletmi, daong. Ndang pola, ingkon sadua hamuna. Ala nangkaningan unang tarambat da bah. Jemaat do inna imana. Mardosa do molo so isumbang hamu on. Sumbang damang ma jo. Aha? Amanta ni pareses. Halletmu do pareses? Bah, ndang huparbaga hallet. On ma inang pareses on, ndang ipatandahon iba. Hape nga mulak-ulak iba pajumpang dohot imana. Hallet, ai do. Ai boi do tong. Ah, jago do ho pang manghallet inang pareses on ba tehe. Halletmu pareses tehe. Ai be sintua pe so boi dapot niba. Mama. Tabege ma jolo. 2 juta. Tabege ma jolo sian halak inang Nyonya Purba boru Siotang. Olo. Toko ma. Tolu ma, tolu ma sagenap. Oh. Beres lo gabe persoalan. Iya, 2 juta sian halak inang boru Sihotang. Ina ma ra amang. Ina ma? Olo, amang artis nami. Mauliate, asa dihibur hami jo hamuna asa unang hoang hepeng tahatai. Ala naeng masuk nama hita naeng mangulosi. Jolo marende ma hami angka seniman on. Unang dijou hami da baru tuson, ndang ende hami hamu, ndang ende hami, ate. Ala molo adong tong manumbang tu jolo, boi do tong. Santabi jo amang parmusik nami. Jadi adong do donganku naposo, alai ndang ro dope dison, alai halak inang i kebetulan guru sekolah minggu senior sian hami gelleng sahat tu sonari. On ma halak inang Sintua Sipayung. Sian Sibasten Nababan. Par-KS do an amang. Molo Krakatau Steel ingkon spesial do. Jadi jouon halak inang pareses ma jo, halak inang Sintua Sipayung. Hujou nangkining si Jonathan Tampubolon, ndang tarida. Ah, nion do hape. Son ma inang. Ai ho, angkang sai songon i. Nion artista Tampubolon. Angkang borungku do. Mana Jonathan? Jonathan mana? Naposo bulung. Hian. Dok sa si Jonathan sadia ho beda. Iya, iya. Baen ma inang cantik. 2 juta sian Jonathan Tampubolon. Surat tamu amang. Sian inang Sipayung sayang. 1 juta. Oh iya, mauliate tu. 1 juta sian inang Sipayung. Sintua Sipayung. Nga i surat satat hamu, nga be? Oke. Nangkining ala amang Purba di luar. Inang i dison, nga ro be inang, nga ro be amang inang, lumbang rohana. Wah. Nga dibaen inang nangkining 2 juta amang. Baen amang jo amang. Sadia ma amang. Tambah 3 juta rupiah. Astaga, gila. Aduh, memang inang yang baik. Jou jo amang i asa tambahen. Jago do, luar biasa. Jago do amang pareses. Jadi asa marupa hamuna, hami sebagai seniman ingkon hiburon nami do hamuna. Ini lagu, saya dulu dipanggil Jenderal Panggabean ala ni lagu on. Poda. Ya, jadi ya, amang boleh inang duduk, silakan. Mauliate damang, Tuhan semakin berkati. Songon bunga-bunga i. Tabur, Tampubolon. Molo marparange na denggan dohot di luat na dao i. Jala ingkon ingot dohot tangiang i do marhite-hite ami di ngolumi. O tondingku. Unang sai mian. Dahasian. Pamate jo, pamate jo, pamate. Molo taringot referen nai, ingkon jolo dapot ulu nian argana saniman ate. Acara sadia ma argana baenonta. Pokokna ma terakhir. 1 juta ma, Amang. 1 juta, ndang 2 juta? Oh, i do ate. Ai damang do si Junjung Baringin di ahu amang mo. Jala ho do silengon dalan di anggi ibotomi. Jonar. Dipaingot ma ho amang di angka podangki. Tonggo pataruon. Asa taruli ho di luat sihadaoan i. Rap ma hita mangendehon, rap. Molo dung sahat ho di tano parjalananmi, marbarita ho amang. Asa tung pos roha ni damang nang dainang on di tano hatubuanmi, di tano hatubuanmi. Martoba jo tong hamu, sonang rohanami. Tamba dope lagu on? Ndang dope, tamba dope? Bagaimana? Endeannami dope hamuna? Asa taendehon. Ate boha inang praeses? Pasti do i. Alai lampet on amangboru. Tong jolo inang lampet on jo. Penting laon. Sadia do lampet on. Asa huboto. Lelangkon jo da. Sabotulna amang praeses i sabotulna, sadia ma lampet on. I do, lelangkon jo lampet i jo. Ai, kenapa deh? Penting do i. Eme, hurang nama inna ho tu 2 juta satonga nai nama inna hurang. Sebagai suami ni praeses, ingkon bertanggung jawab bo, ah. Ndang adong manang mabiar au, ndang apa ai porus tu todong, bah, boro ma, bah. Dokkon ma amang, sasae, sasae hami. Unang marlapu-lapu. Santabi ate. Jadi, molo nangkaning i do, ai anggo Bapak Tagor, hutanda do. Hutanda ho do au. Samula Sopian Raja ate. Jadi, molo hutambai nangkaningan na didok Bapak Tagor i, gabe sadia ma, i ma soru. Gabe 200 do, 200 juta ma i. Gabe 200 juta do. Ai dia nangkin panitia i? Panitia. Hirik pe hurang 7,5 juta nai sa 200. Ai ndang mungkin sanimana. Ah. Pokokna ingkon tagonapi jo 200 juta. Saya minta tolong. Unang gabe maila hami annon angka seniman on ndang boi digonapi hami on. Ndang mungkin sian hami. Hah? Oh iya, pokokna nga amang martanggung jawab 2,5 ate. Ya, oke. Jadi boha do on saganap on, on nangkin nga sai na markacamata on, nga sai masuk bereng on au. Sini, sini, sini kamu. Sini, sini, sini. Asa gonap on, oson, oson ma ito, oson ma ito. Ndang sala on pilingkon, nga huida on. Mana Ompung Adara? Oson, oson ma ito, oson ma ito. Ho do borungku, tampuk ni ateatengki. Boru aha do? Ho do borungku, tampuk ni pusukpusukki. Burju, burju ma ho. Amuli ho. Na marsikola i. Botul-botul ma tertarik au. Ansugarina unang mangoli anakku, holan sada do anakku, hutodo parumaenku on. Molo hubereng do rupani. Oke, oke. Sadia ma dohononmu ito? Boru ni boru Panggoaran. Oh, boru Siampudan. Ho do borungku boru siampudangki. Masuk. Oh, sahali mandok ma ate, Amang. Alana boru siampudan ho, Bang. Sian au 1 juta ma, Amang. Ya. Tepuk tangan dulu buat boru siampudan. Tepuk tangan dong. On anak boru. Boi mambuka sekolah minggu. Anak boru, baru doli-doli. Orang doli-doli son. Hutagaol boru Hutahaean. Na dia ma halakna? Hutagaol boru Hutahaean. Yang mana, Inang? Yang mana? Dia ma imana? Di luar, di luar. Hah? Na dia? Hutagaol boru Hutahaean. Maju hamu tu jolo asa genap on, sebetulna asa unang ganjil-ganjil on. Nga sadia? Nangkin sian i sian on 1 juta. Otik ngai nama on. Ai ma, Ompung Adara, anaknya Dokter Mikael. Na dia di mana? Ompung Adara. Oh, sama, ai dia do Ompung si Adara on i, son do hape ah. Oh, sama ah. Ayo ma, ini na dia boru dokter i, oh, son coba nong. Asa tagenapi on, eta. Burju ni Ompung Adara i. Ndang boi tarabalosi. Ingkon gonapion na do na 7 juta satonga i sude. Dok ma dokkon. Unang palelengku waktu inna nangkaningan iba na hotel i on kan. Mana anak siampudan? Siapa namanya? Theophilus Valentino mana, Inang? Karena ini kan hotel, hotel ini kan terbatas waktu. Theophilus, baen marmiami nangkinan imana. Dokkon ma, 10 libat, dokkon ma tu. Hurang gabe nangkaning, sadia nai ma hurang panitia? Sadia nai hurang? 7 juta. Ala nga tamba nangkin sian i boru kas 1 juta. 6 juta nai nama. Gonap ma i. Hah? 6 juta nai. Toe gonap ma. Bura, bura. Nga muruk hubereng inang pareses on ala hutudo nga bapak pareses. Nga hubereng ipangkulingi biau. Dokkon ma, dokkon. Dokkon ma. Oke, genapi hita 6 juta, tepuk tangan dong, ayo dong. Wih, luar biasa, nga be kan? Jadi nga full be? Nga full be kan? Ise? Amang Sitompul boru Sinambela, na dia halakna? Alana. Bendahara, i dia mana? Ba sitiop puro do da. Itu, itu. Mana tadi boru Tompul itu? Baroson ma, ayo pe tu bendahara. Ini itongku de, itongku de boru Tompul mana? Ayo ho sai martamuni-tamuni do ho itongku amang. Mana si Tompul? Oh, si Tompul ba, dia do parah. Osa ma. Osa ma, dokkon ma, unang maila hita. Ai, ison ma. Ba dokkon, dokkon ma, dokkon ma. Au balga do bolu ison. Ya, jadi. 1 juta ma inna, mauliate. Ai kan igil-igil songon on kan lumayan do, ate. Nga dia ke panitia. Udah. Ise ma on? Ise on? Mamak Niko, Hutagaol boru Hutahaean, Mamak Niko na dia i. Ai marsahit do na bolu so isumbang on, roso, roso, roso. Ai bolu so tasumbang on gareja on sikola minggu on marsahit do hita. Oso, roso. On do? Menyala. Oso, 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 Mamak Niko, oso, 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 oso. Tama beta. Ai di halletmu. Ai di halletmu. Aduh, ma hona marisapi do halak i. Adong orai do marisap be ah. Hape iba ndang marisap be. Ise, ise margana. Eta, eta ma, hita padua pe taho eta. Udah itu? Udah. Terakhir. Mangulosi ate. Daong, singgon ah. Oh, singgon, sagonap. Dokkon ma, dokkon ah. Itu. Sadia? 20 juta. Oh, parbaga 20 juta nimmu. Ah, 2 juta. Oke. Mauliate, tepuk tangan dong. Nga ganap be kan? Suami inang Pareses ingkon dituntut imana do be tong, na boha do? Hape nga muruk-muruk hubereng inang Pareses tu au. Ah, hurasa udah, boi do inang? Hurang hape nian. Onek ngai, 2 juta nai na mangasae. Baen ma inna baen. Atau ima ai boha ma halak on na mansari hepeng kan? Ai mulak-ulak go. Baen mambayar hotel hape non. Nga be? Aha dope hira-hira nga boi pasahatonku tu panitia? Aha ise sada nai? Ho ma ra. Itona ma ra sada nai nimmu, berarti ho nama, sadia ma sian ho, dokkon ma. Oh, i do. Na mana? Sian HKBP Kodia 2 juta. Katanya sudah dikasih. Mauliate ma di HKBP Kodia. Jadi sebagai lagu terakhir hami, ibuat hami ma lagu partondion. Ini adalah ciptaan saya. Saya sudah serahkan ini ke HKBP. Nga holi annon tu HKBP inang Pareses, lagu partondion on. Molo dipake hamu pe on, ndang pala jaloonku honorna be. Baen ma, baen. Baen ma jo partondion. Sesi. Sude ma hita marende, on ma sian hami hiburan Jonar Situmorang sama trio Marhara. Marhara. Di parmahan Tuhan i do pangoluonki, diparorot Tuhan i do partondionki. Tung mansai basa do i Tuhan tu ngolungki. Ditogu au, ditogu au sian na golap i. Jonar Situmorang. Uju di na lidu au, tangis do tondingki. Uju di na lidu au, dao sian Ho Tuhan. Sai gulut di arta do di parngoluonki. Asi roham di au Tuhan, husomba do Ho. Rap ma taendehon. Ho do rajangku, Ho do rajangku, husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Ho do rajangku, Ho do rajangku, disesa Ho do nasa dosangki. roham, dia Tuhan, husomba do Ho. Ho do rajaku, Ho do rajaku, Ho do rajaku. Husomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Ho do rajaku, Ho do rajaku. Disesa Ho do nasa dosangki. Disesa Ho do nasa dosangki. Martobat tong sude. Mauliate. On ma angka anak ni Tuhan, seniman anak-anak ni Tuhan ma on. Amin. Nah, aha dope dohononmu? Anggo pe haroa. Amang Jonar kan belum nyanyi lagu kesukaannya. Udah nyanyi aku dari tadi, nah. Iya, lagu kesukaannya belum. Silakan, terima kasih artis-artis kami, terima kasih. Iya. Puji Tuhan, saat ini kita sudah dapat berapa, Amang Bendahara, dari yang tadi lelang lagu? Kalau nggak salah 200 juta lebih ya. Hampir 205 juta, itu MC aja bisa ngitung nih. 100? 197? Oh, berarti kurang akurat. Kayaknya akuratan dari MC. Kok MC-nya sampai 200 juta, berarti kurang akurat. Oke, saatnya kita mangulosi, kami minta kesediaan inang preses nami mangulosi tamu undangan kita dulu, baru nanti mangulosi jemaat kita ya, Nang, ya, HKBP Bonang Indah. Kami pertama, iya. Ada tamu undangan kami, Amang Sintua Tagor Hutagaol, boru Simangunsong, tapi berhalangan hadir, tapi sudah disampaikan tanda kasihnya, terima kasih. Begitu juga Amang Sintua Simamora, boru Nadeak. Oh iya, Amang Sintua Hutagaol, boleh dituliskan, Amang? Ulos dari tamu undangan kita, Amang Sintua Hutagaol, boru Simangunsong, 3 juta. Kami panggilkan yang hadir, Amang Robert Nainggolan, boru Sidabutar. Ke depan, Amang, kita mau ulosi, Amang. Ya. Dan berikutnya, Amang Bonaranto Pasaribu boru Sirait dari HKBP Tangerang Kota tidak bisa hadir, tapi sudah memberikan 10 juta rupiah. Kami panggilkan Amang D. Siahaan boru Munte dari Binong Permai, tidak bisa hadir, tapi sudah memberikan 5 juta rupiah. Kami panggilkan dari pagaran kami, Huria HKBP Binong Permai. Huria HKBP Binong Permai boleh ke depan. Begitu juga dari Huria HKBP Kodia. Huria HKBP Kodia Tangerang. Apakah ada? Boleh ke depan. Dan kami panggilkan adik kami Rio Simatupang, boru Pakpahan. Kita utamakan tamu kita dulu diulosi. Ayo, mana dari HKBP Kodia masih ada? Amang Pakpahan dan teman-teman. Ayo, mari Amang Nainggolan. Amang Siahaan ke depan. Sama Amang Napitupulu ya tadi ya, Amang Napitupulu. Dari Kodia, iya, iya. Dari Kodia dan Binong. Ada mic wireless kita satu lagi? Tamu undangan kami dari Kodia dan Binong untuk maju ke depan, Amang, sintua nami. Sekalian ma hamu sian tamu undangan ate, Amang. Memang undangan do kan. Oh, beserta Amang Pendeta kami, Amang Pendeta Sihombing. Ya, parjolo pinasahat ma jo tu tamu undangan. Kami persilakan inang preses nami mangulosi ruas yang tamu undangan dulu, baru pe annon tu pagaranta. Ya, di hamu panitia nami, sada hata ma hupasahat hami tu ruas ni hurianta na menyumbang, baik sian tamu, suang songon i nang donganta na adong di resort Pagaran manang Sabungan ni huria on. Asa annon sirkulasi kita memberikan ulos, ro ma sepasang-sepasang tu jolo on, amang ma di sebelah kanan, inang ma di sebelah kiri. Selesai sian on, kembali ke tempat, baru nanti selesai semua kita foto bersama. Jala sada ma sude angka amang inang hata na boi hupasahat tu hamu, annon langsung musik ma langsung mardalan ala ni partingkian. Pinantikhon ma hujur tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamuna angka amang inang mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Tong di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Maju ma saotik hamuna amang tamunami tu jolo on, asa foto bersama jo hita, baru tapasahat tingki tu parpagaran. Boleh agak ke sinian, Inang? Boleh agak ke sinian? Iya, iya, iya. Oke. Boleh kasih ruang kepada kami para pendeta di sini biar boleh foto bareng? Oke. Iya. Silakan para pendeta merapat. Anggo pandita on di pudi pe tarida do. Iba molo di pudi ndang nampak. Sudah? Oke, mauliate godang ma amang, inang. Silakan boleh kembali ke tempat duduk. Boleh geser ke sini, Amang? Ya, tu hita sian Huria Binong Permai. Kodia. Sian Kodia dan Binong Permai, andorang so pinasahat ulos, denggan ma jo ra hamu mandok hatamuna tu tonga-tonga ni hurianta. Silakan. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa, ala boi tapatupa pesta pembangunan gedung sekolah minggu ni hurianta Resort Bonang Indah. Na paduahon mauliate tu inang praeses dohot amang dison, dohot sude ruas ni hurianta na adong di Bonang on. Songon i nang di uluan nami amang pandita Simangunsong dohot amang pandita Christian Lumban Tobing. Digokhon do joujoumuna amang inang sude ruas ni hurianta. Ro hami nuaeng dison, hami mewakili parhalado dohot hurianta HKBP Kodia Tangerang. Di sude angka naung taulahon di hurianta Resort Bonang Indah on, hami sian pagaran HKBP Kodia Tangerang pasahathon mauliate ma di sude angka program naung mardalan, tarlumobi ma di acara pesta pembangunan gedung sekolah minggu na tapatupa di bagasan minggu on. Sai anggiat ma pestanta on mangkorhon las ni roha ma on di hita ruas ni huria sa-Resort Bonang Indah. Tarlumobi ma gabe pujian di Tuhanta. Molo sian hami amang inang, hami ma nuaeng mewakili amang pandita Pasaribu. Ala adong ulaon nasida tu Petojo dohot tu Bekasi. Jadi molo tung pe songon on nuaeng haroro nami, las ma rohamuna amang inang, songon inang-inang pareses ate. Hami ma nuaeng mewakili. Tutambana ma angka parsaoranta, tutambana ma angka las ni roha lehon ni Tuhanta tu hurianta na adong di Resort Bonang Indah on. Marhite pestanta di bagasan sadari on, marbungaran ma hurianta HKBP Resort Bonang Indah tu angka tingki na naeng ro. I do. Jadi molo sian hurianta, adong do huboan hami ole-ole. On ma amang inang na gabe silua sipasahaton nami tu panitia, songon i nang tu uluan nami na adong di Resort Bonang Indah on. Molo tung pe songon on na boi dipatupa hurianta na sian HKBP Kodia Tangerang, las ma rohamuna. Lam semangat ma hurianta Resort Bonang Indah on. Secara umum Distrik 21 Banten na niuluhon ni inang Pandita Sumihar Sinaga. Sai anggiat ma mamasumasu Debata di parsaoranta di bagasan tingki on. Godang ma pinasuna manang na sadia pe na dipatupa hurianta. Las ma roha ni saluhutna panitia songon i nang ruas ni hurianta na adong di Resort Bonang Indah on. Sian hurianta hupasahat hami silua nami amang inang godangna 2 juta rupiah. Mauliate ma. Mauliate ma. Pasahat hamu ma langsung amang tu ketua panitia dohot amang pendeta resort. Ya. Olo, sian Kodia, pasahat hamu ma jo tu nasida. I do kan? I ma, pasahat hamu ma jo. Jangan keras. Anon manortor dope. Nga boi pe nang, nga boi pe. Oh, ada. Sama aja lo. Geser hamu nang boleh. Jadi, mauliate ma. Silakan tu apa HKBP Binong Permai. Mauliate ma di inang praeses, di amang pandita resort dohot pendeta fungsional dohot keluarga. Di bagasan las ni roha hita sadari on mangkalashon pesta pembangunan ni gedung sekolah minggu ni hurianta Bonang Indah. Hombar tu undangan na sahat tu hami, dison hami ro mangadopi gokhon dohot jou ni huria Sabungan Bonang Indah di bagasan tingki on. Alani i, tung otik pe hami toropna na ro ba, anggo harapan nami hian diundang panitia hian dope nunga sada seksi manang na dua. Alai ndang diundang ala disan, molo seksi i langsung diundang pasti ro do. Jadi holan piga-piga do undangan sahat tu hami, jala undangan i pe ndang ro halakna. Ala ni angka partingkian naung dibuhul nasida. Alai anggo siluana tumpakna ro do. Jadi i ma parjolo hupasahat tumpak ni keluarga M Siahaan boru Munte 5 juta rupiah. Gabe jala horas. Dohot tumpak ni keluarga Panggabean boru Hutabarat 1 juta rupiah. Dohot tumpak ni hurianta, tong do adong sian hurianta. Ndang pola huboto gonditanna, annon panitia ma mamereng godangna. Alai pos ma rohamuna, uli ma i tu bagasan ni parsaoranta laho manumpahi hurianta HKBP Bonang Indah. Songon i ma sahat ni hatanami, dipasupasu Tuhan ma sude ulaonta sadari on, mangkorhon hinauli pujipujian tu Tuhanta. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma. Nga dicatat ra anggo angka i, laos pasahat hamu ma na naeng sipasahatonmuna tu panitia. Didongani amang pandita resort. Antong, rade ma hamu disi amang, sian HKBP Kodia dohot HKBP Bonang, Binong Permai, asa ro panitia, praeses, laho mangulosi hamu, mangulosi hurianta marhite amang dohot inang. Ya. Jadi nunga be diulosi tamuta sian luar, sahat ma undangan kita dari luar. Kita akan mangulosi dulu nanti tamu kita atau jemaat HKBP Bonang Indah. Ruas HKBP Bonang Indah, kami nanti akan panggil per week amang inang yang sudah didaftarkan oleh panitia, kiranya datang ke depan, ya. Tapi sebelumnya, mari kita nikmati satu lagu dari Jonar Situmorang. Kita bertepuk buat Amang Jonar. Tepuk tangannya dong. Boasa tu saleleng ni ito, ndang boi ni manang hami? Dua ma. Dua. Dua jo, dua jo, Amang. Harus dua lagu mulak ma hami kan? Daong. Kontrak sampai jam 6 sore. Iya. Ya, asa nangkin na mangalelang. Jadi penting do mencerahkan suasana. Torus annon manurung, andigan pe ulaon on mardalan. Kami, Amang Nainggolan, Pak Siahaan, Pak Bapak Guru, sude ma ruas ni HKBP Bonang na adong hadir di tingki on. Au Nyonya Tobing Sintua boru Rajagukguk. Alai sungkun jo Amang Tobing, sadia do ende on tu? Gimana Bapak Tobing ini? Alana ende pada dua do on. Dapot dua do on ini, dapot dua do on. Jou ma goarna. Amang Tobing. Amang SH Tobing. Oh, iya. Oh, Amang SH Tobing. Amang Elena memang 1 juta, berarti tambah 1 juta nai deh. Nah, tunggu dulu, belum, dia belum selesai nyanyi. Iya. Pesan RW metong, satu forum. Iya. Ndang ona mani, oh, betul, betul. Oh, oh, iya. Arap dah, sesenior forum, oh, iya. Amang Tobing, 500.000. Tolong dicatat panitia ya. Asa tamu ma? Emang ada? Daong, anon adong cash, adong aha, bingung. Ida, ida hurian non. Boti. Alai adong sada nai ruas nami lomo hian ende on. Amang Purba, boru Sihotang. Duh. Purba boru Sihotang. Iya, amang on pengusaha muda. Boh, pengusaha muda pang luar biasa dong. Jo amang jo bah. Dapot dapot dong. Makanya jo amang ma. Amang. Ndang songon Amang Tagor, anak i tandai sude, anak tandai sude. Makana hurupi amang, Amang Purba boru Sihotang. Amang Purba boru Sihotang. Sihotang. Langsung kita undang ke depan. Dohot ma ro di amang i. Lagi marisap do inna. Na marisap do amang i. Ndang arsip. Buka mutu kaca i, asa sahat si suara on. Tarik amang jo ende otik. Oh, nyonya ma, nyonya. Barisan nyonya. Tarik jo ende i amang asa otik dohot inang i. Song dua, song dua. Tolong, molo sele, bawa ini. Berarti diperlambat pendapatan. Ayo deh. Molo na ringgas mangalean, pasu-pasu be. 500, 500 ma. Asing, anggina, anggina. Tolong bantu abang sintua i, anu, sedikit jam. Tarik do. Sadia, sadia, sadia. Molo sada roha parpudi do i, nah. Bah, cari perlindungan. Molo amang on terakhir. 5 juta. Sakakak dan bawa sada roha on dope. Ida, wah, 5 juta, 5 juta. Sian dia do on? Sakakak on dope na lewat mengatur i. Ale hurang molo sian amang i. Ada lagu-lagu on. Oh. Tak pernah laguna. Oh ya, Amang Sintua Nainggolan 5 juta. Dari Bapak. Satu lagi ada adiknya. Amang S Nainggolan boru Samosir. Jo, Sendi Nainggolan, Bapak Fidel. Lagi dua dengan mari. Ah, lagu kesukaanna do tong. Jo, jo, jo. Ari. Husayangi. Talului jo amang i. Sian masa pikiranku. Ini dia. Kekasih mataku. 1 juta. Sai. 1 juta. Abu. Unang paksa mu inang. Jadi bermerek-merek jabu. Pengusaha muda. Toho do i. Oh. Unang tabaen persoalan. Oh, iya. Arian nang bodari. Iya, tong ah. Jarang dagang. Ah, sada nai, sada nai. On kesukaan Amang Siregar juga, Opung Angel. Mana? Mundur, mundur. Opung Angel, bah. Nah. Baru tu, Mang. Bang, bang, bang. Tarik jo, Mang. Ada, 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 mana, mana? 2 juta. 2 juta masih nanya. Hah? Berapa kita? Tarik jo, Deti, tarik, tarik, tarik. Sugari ma nian, boya tondon di lambung i. So hasuhata be rohami. Hadiah. Luar biasa, tepuk tangan untuk Ompung Angel. Sadia nangkin dipasahat? 2 juta. Oh, Ompung Angel. 2 juta. Alai dohot do sebelahna nangkin maniop mic. Sebelah nai dohot maniop nami. Ahana do i tetanggana. Alai, baen tulang, baen tulang, baen tulang. Alana ditiop miki. Otik. 500 ma sian amang Simanurung. Amang Manurung. 500.000. 500.000. 500.000. Ya, oke, terima kasih. Alai sebelah nai pe pengusaha muda. Tong bereng halak amang na dua. Anggo laho paboto ba. Iya, iya. Marboru Manurung. Tung songon dia bang manang. Anggo laho mangkatahon tau. Tarik amang jo da i, arian nang bodari i. Rek nai selainna. Stop, jangan, stop, stop, stop. Adong stop, jangan. Adong sebenarnya. Agak ganjang do i. Abri. Oh, ganjang do memang. Nga be saat 500.000 ninna. Iya, 500.000. Mai amang i abri na marbatik, bereng jo batik na i bagak hian. Geser amang ma jo tu siotik nai. Iya, santabi em. Bang, mamang, sapala suru au. Otik nai pe mardalani jo hami da. Amang. Oke. Jongjong amang, amang Sinurat, AKP Sinurat. Ingkon tarik amang jo ende i otik. Jo amang. Jongjong amang. Sugari ma nian, boya jonok di lambung i. Songon Ada. Sibarat jelek na be. Boru aha do? Harianja. Boru Harianja. Tambah, Bang. 2 juta. 2 juta. Coba kita. Luar biasa. Iya. Ku sayangi. Tarik jo, Amang. Asa mardalan kita. Salam si sabi, wala na gumbo. Amang Sinurat. Laki amang iro, amang iro, sonari iro, iro. Sahan, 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 sahan. Ada sudah naik. Tarik jo, husayangi do ho, tarik jo. Asa dapot goarna. Husayangi do ho. On amang on, na burju hian tu inang boru Siburian. Iya, baik. Sai tu ho do. Luar biasa. Molo so huida. Oke. Sadia ma amang, baen amang ma jo. Amang Samosir boru Siburian. Na burju do amang Samosir on. Sajuta, Mas, sajuta. Sajuta. Apa muse? Unang, unang mate gakku baen nang. Hah? Asa i. Tu pudi. Nah, unang mate gakku. Baen jo sab B jo, B. Holan ho do di rohangku, holan ho, ho sasada ho. Ai ingkon dohot do amang marende, dohot kakak. Tung so muba. Amang Nainggolan dohot kakak. Tung so mose sahat di Bonang Indah na mangontak hami tu acara on. Ala adong do nangkin hubereng lagi, aha do, di samping an ma hatahata i, adong di rundown, marende, mangisi acara sian ama ni Gading Serpong dohot si Jonar, angka anggingkon. Jadi on ma ra partingkianna, ala adong dibaen hamu di rundown, on ma partingkianna, asa adong mangisi na adong di rundown i, on ma asistenna hami ate, mangido izin hami. Na mangihut muse, ala naung dilehon hamu di hami partingkian, nangkin dipangido MC anggingkon mangido tu anggingku. Gading Serpong, Bonang, Bonang Gading Serpong do. Jadi kebetulan dison do abangku, sintuamuna. Ama, bapak ni Steven, abang Steven. Dison do laengku, ama ni Ipan Sidabutar. Dison do tong anggingku, ama ni Fidel, nangkin didok hamu. Nah, nangkin nga digorahon hamu sian abangku, dang i. Sian anggingku, siampudan nami nangkin, adong do mangalusi, dang adong. Jadi ala so hubege, molo sian ahu mandok, sian anggingki annon jalo hamu 10 juta. Martobang hita. Ya. Adong do dison laengku, ama ni Ipan. Sian ahu mandok, sian laengki annon jalo hamu 5 juta. Adong do dison amang udangku, ama ni Angel, nangkin uda i? Ompung Angel, oh, sorry, amang uda. Ompung Angel. Santabi amang uda da. Hugorahon sian amang udangku muse. 10 juta ma uda. Iya, tepuk tangan. 10 juta da. 10 juta. Oke. Jadi, sian hami, ala adong nangkin lagu permintaan, kebetulan lagu nami, lagu-lagu nami do molo hami di Gading Serpong marpungu-pungu angka punguan ama. Ala dison do tong laengku, lae si Gisel. Ahu do mangkatahon lae, manang na lae do mangkatahon. Ison ma hita, ison ma hita lae. Jadi, Ai borat do molo ketua nami on mangkatahon, silomolomo do. Jadi mauliate ma tutu di panitia, di angka undangan. Jadi nangkin nunga adong sian hami 7 juta, alai sisali mangkatahon ma hami, total ma hami 15 juta ma sian hami keluarga. Mauliate, jadi ala ahu di Gading Serpong ketua panitia pembangunan, hami pe, hita pe di Gading Serpong lagi mambangun do. Hari Senin ma marsogot, mulai renovasi ni gerejanta di Gading Serpong, tong do na laho pengembangan ni ruang sekolah minggu. Tong do lumayan biayana, marsitangiangan hita. Tulus ma nang sangkap ni Gading Serpong, tulus ma nang sangkap ni HKBP Bonang Indah. Molo saotik mungkin, saran, ala pembangunan do hita, baik hita proposal i, takirim tu angka tondongta, angka donganta di luaran, jala songon hami, hubaen hami, sada format, bentuk bantuan natura. Natura artina na boi angka donganta tondongta sian luaran na manyumbang fisik. Manyumbang manang na aha pe na tabutuhon di proses pembangunan i, entah itu AC, entah itu keramik, entah itu apa. Tapi ditunjukkan dalam proposal, boi tabagi annon tu angka donganta di luaran, atik adong angka na burju dope, na olo mangurupi hita di angka proses ni angka ulaonta di pembangunan ni gerejanta. Tarsongon i ma na boi saran sian hami. Jadi ala nga manodong ahu nangkin sian ahu pe dohonon nami do da manambai sumbangan nami tu HKBP Gading Serpong. Sorry, Bonang Indah. Boha ma mangantusi ma inang, holan na gading do i rohangkon. Jadi sadari on rohangku di Bonang. Hutambai hami ma 10 juta. Marhite on ma dung sidung annon lagu on, minta izin hami parjolo asa boi hamu mangalanjuthon acaranta ate. Tarsongon i ma. Lanjut, Bang, ya. Siap, Bang. Holan holong di rohangku, holan ho, ho sasada ho. Tung so mura, tung so mose, sahat di ujung ni ngolungki. Hansit nang sonang, rap hita manaon, rap sai rap ahu dohot ho. Marsianjuan, marsiaminan, ai do na sai huparsinta. Anjuang ito dahasian di angka pambahenanki na so denggan. Anjuang ito dahasian di angka pambahenanki na so denggan. Holong ni rohangki tu ho hasianku, sai hot do holongki, humorga do di bagas rohangki. Tahan. Stop, Jo. Ihusiphon pardeja ahu nangkin. Ndang dilehon ho kesempatan di ahu, inna. Jadi idokkon nangkin, tambai ma sian ahu 5 juta, inna. Tepuk tangan dulu. Jadi, luar biasa. Ala dipoto-poto anakku ahu. Oh, i do. Sian anak nami si Steven, 5 juta. Dan Steven, 5 juta. Lanjut. Lanjut. Hansit nang sonang, rap hita manaon, rap sai rap ahu dohot ho. Marsianjuan, marsiaminan, ai do na sai huparsinta. Bereng be pasanganna, ison ma tingkina. Ya. Anjuang ito dahasian di angka pambahenanki na so denggan. Anjuang ito dahasian di angka pambahenanki na so denggan. Holong ni rohangki tu ho hasianku, sai hot do holongki, humorga do di bagas rohangki. Holong ni rohangki tu ho hasianku, sai hot do holongki, humorga do di bagas rohangki. Humorga do di bagas rohangki. Mauliate. Tepuk tangannya dulu buat Abang Monika. Jadi satu lagu lagi dari Marhara Trio. Ah, ternyata angka beberengku do. Abangku do par-Purwakarta. Ise? Ise do? Ise? Oh iya, iboto nami di, ya. Hebat, hebat. Hebat. Saya salut melihat kamu. Salut. Luar biasa, banyak berkatnya, Bang, ya. Jadi, si paima so anak nggak permisi be rombongan ni amang. Cek, cek. Cek. Seksi Ama Gading. Memang nangkin nga dijalo lagu on tibu. Cuma nangkin ndang adong dope waktu. On ma tingkina. Molo tung on pe iba tumbang bersama Marhara, penyanyi aslinya Unang Sitaomonang. Bersama penciptanya. Aha be na so hubaen na denggan maradophon ho da hasian. Lomo na baba. Hosa dohot na sangolungki nga hupelehon be tu ho. Alani holongku do i tu ho hasian. On dope hea hubaen na sala maradophon ho di ngolungki. Laos na holan i sai disunggutsungguti ho tu ahu ito. Sipata ingotonmu do nian na denggan i na hubaen saleleng on. Unang ma sitaomonangmu, sai lalap sala ahu di jolomi. Sipata do poso di rohami na huilala. Unang lalap pala sai lului na mena sumurung bahen di roha. Ai so adong abana molo sai rimas do taboan di hita na dua. Alani i, alani i ma hita mandokkon hata sirang. Molo sahat tu sude, ndang tarsolsolari. Terima kasih banyak atas sumbangannya buat rombongan Bang Monika juga Pasiahan. Dohot sude ma angka na manumpang di ruas ni HKBP Bonang. Sai martamba-tamba ma angka pasupasu. Dan lobi-lobi sian nileanmuna. Amin. Amin. Tuhan memberkati. Molo adong dope naeng mangihut songon angka on, radio yang manjalo. On dope hea hubaen na sala maradophon ho di ngolungki. Laos ma holan i sai disunggutsungguti ho tu ahu ito. Sipata ingotonmu do nian na denggan i na hubaen saleleng on. Yang tahu lagunya, na foto juga ayo. Unang ma. Dison ma i sude. Sipata. Sipata. Na huhilala. Begitu terkadang ya. Sampai sini. Unang lalap pada sai dui. Dame na sumurut bahen di roha. Lagu ni Les Collin don. Aso adong labana. Aso adong labana. Ai so adong labana, molo sai na so tabola di hita na dua. Alani, alani, manat ma hita mandokkon hata sila. Molo salpu sude, ndang tarsolsolan i. Bang Jonar, semua. Alani, manat ma hita mandokkon hata sila. Sidabutar margana. Molo dung salpu sude, ndang tarsolsolan i. Horas, horas ma sian hami. Mauliate. Parhara Jonar. Kembali buat MC yang terbaik. Sekali-sekali door prize dong, inna adong mandok tu au. Kapan door prize-nya habis, inang, kalau nggak dipanggil-panggil? Ada yang mau pulang juga, ya, itu dia. Pas ma i, Amang. Adong do, talu do na ringkot dibaen naung ringkot. Ala naeng mulak tamunta, martopak ma hita sian Amang Nainggolan. Selamat jalan buat bernyanyi tadi, rombongan seksi, Amang. 53 juta rupiah. Selamat jalan, Amang. Hati-hati. Ya, kita akan mangulosi, Amang Inang, tapi sebelumnya siap-siap ya mangulosi, kita akan tarik door prize dulu. Kami minta lima perwakilan, satu dari Sintua Week sama satu ruas boleh ke depan. Tolong panitia, door prize-nya bisa digeser ke depan. Panitia tolong dibantu, door prize-nya bisa digeser ke depan. Mana kuncinya? Ayo, sesi dana dibuka. Dibuka. Boleh dimajukan, Amang, ke sini, ke depan. Ya, siap-siap kita akan mangulosi dari tiap week. Kami akan panggilkan bersama inang preses kita, ya. Cek, cek. Cek, kurang tajam ini, Amang. Suara MC-nya. Iya, ini baru enak didengar, ya. Oke. Ya, mana perwakilan dari setiap Amang Sintua, perwakilan Sintua dari Week Jerusalem? Tolong Sintua Week Jerusalem satu orang aja, jemaat. Sudah Sintua dari Week Judea dan jemaatnya, Sintua Week Nazaret dan jemaatnya, maju aja Amang Inang, nggak usah dipanggil. Siapa yang bersedia ke depan? Sintua dari Week Betlehem dan jemaatnya. Cek, cek satu, cek. Sintua dari Week Efrata dan jemaatnya. Ayo, taparasiat tingki, kita mau tarik undian. Bisa dibuka langsung, dibuka. Judea ini mana kuncinya? Judea. Judea. Di sini, nah, di belakangnya. Orang Amang kan inang Nazaret, ya? Nazaret ke Betlehem. Sada sian sintua parhalado, sada sian ruas. Amang di Jerusalem sini. Dari, iya, nggak apa-apa. Di Silang katanya, di Silang. Iya. Silang. Sebentar, ini Silang. Taruh dulu, Inang. CST Simamora, tolong kuncinya mana ini? Dibuka, tolong ini. apa namanya, kupon. Amang calon sintua Simamora. Kalau tidak, berarti Judea tidak diambil ya. Maaf, Amang jangan di Nazaret, Amang di Betlehem. Tukar, mundur. Iya, iya, ikut ya. Amang calon sintua Simamora. Inang dari wijk mana? Jerusalem, ya, di sini. Benar, benar. Jerusalem ya, Prata. Dia aduk dulu. Tolong, Amang, lebih cepat dikit, Amang. Waktu berjalan. Ya. Kami panggilkan perwakilan dari Sintua Judea dan jemaatnya. Sintua wijk Judea. Sintua dari wijk Judea. Amang, dia panitia, Amang CST Simamora panitia. Amang Sintua Galingging, boleh, Amang? Yuk, sini, Amang. Ya. Kasih aja, Amang, dipegang masing-masing. Oke. Musik, tolong dikasih musik biar sambil-sambil menarik. Yang di depan harapannya tidak panitia. Yang depan ini untuk menjadi pengambil kupon tidak panitia. Inang Judea ya. Judea ke Nazaret, panitia. Nang. Berdirinya. Iya, ya. Ngambil kupon, Inang, ngambil kupon. Di sini. Yang diambil. Ya, di sini. Ya. Betlehem mana nih? Betlehem. Sintua wijk dari wijk Betlehem, Amang Nainggolan mana tadi? Amang Nainggolan. Oh, mengantar tamu. Anang Sintua boru Gultom lah. Ya, sama jemaat. Siapa, yuk, jemaat wijk Betlehem? Satu orang, Inang boru Mamajuan, ayo. Ya. Di sini. Ini ngambilnya 10, Inang, ya, Amang, ya. Ngambilnya 20. 20. Ini sama, ini putih terus. Oke, saya kasih tahu caranya, Amang Inang. Ya. Boleh ada di sini, boleh di depan sini, Nang. Jadi nggak harus itu. Geser dia. Dengarin. Ruas di depan. Ruas di depan. Kita ambil 20 wijk Efrata, di sini diambil 20, Betlehem diambil 30, 30 ya, khusus Betlehem. 30. Nazaret 20, Judea 20, Jerusalem 20. Diaduk-aduk aja, nggak usah dilihat. Diaduk-aduk, ambil satu begini ya. Oke ya, Nang, ya? Oke. Tapi ruas di depan, Inang, supaya bisa, biar nanti nggak bisa seperti ini. Kelihatan dari slide. Nggak apa-apa, mau dipoto. Ya, boleh diiringi musik yang happy-happy. Silakan, satu, dua, tiga. Waktunya hanya 2 menit dari sekarang. Ya, tolong, jangan dilihat, Inang, jangan dilihat, jangan dilihat. Amang, Inang, jangan dilihat. Diaduk, diaduk, jangan dilihat, jangan dilihat. Jangan dilihat. Masukin ke kantongnya, Inang. Nah, ke situ. Jangan dilihat. Hanya Betlehem yang 30. Hanya Betlehem yang 30. Tolong jangan dilihat, Amang Inang. Tolong jangan dilihat. Yang ngambil, betul. Acak-acak aja terus, acak-acak aja. Tolong dihitung lagi, Nang. Tolong dihitung. Benar nggak 20? Benar nggak 20? Tutup. Tolong dihitung lagi, Nang. Apakah Betlehem 30? Enggak, tolong dihitung lagi, Nang. Tolong dihitung. Iya, apakah 30? Apakah 30? Ya. Takutnya salah. Tolong dihitung lagi, Nang. Apakah 20? Tolong dihitung lagi, apakah 20? Apakah 20? Ya. Amang calon sintua Silitonga. Oke, udah semua? Oke, silakan kami kembalikan ke MC. Sian Jerusalem ma jolo. Jerusalem, mana Jerusalem? Ini Jerusalem dulu, biar cepat. Iya. Terima kasih buat Amang Inang yang mewakili wijk. Tolong lagi panitia digeser lagi. Karena kita akan mangulosi, tolong dibantu panitia mengangkat meja, taruh ke pojok sana biar tidak mengganggu karena ada ulos, tortor, dan boleh langsung disatukan. Langsung disatukan ke sana, peti yang paling besar ya. Oke, terima kasih. Amang Inang, ada 110 nomor kupon undian, semuanya kita anggap sah. Setuju? Kalau ada misalnya satu keluarga dapat tiga lembar, setuju? Iya, ya. Jadi jangan lagi ada sungut-sungut, kita setuju karena kita hari ini bersukacita. Kami tidak memanggilkan 110 nomor undian. Silahkan nanti dilihat di layar mana ini, Pak Sekretaris? Layar kanan ya, nanti dilihat layar kanan. Kalau Amang Inang merasa mendapatkan, maka hadiah hiburan boleh diambil di belakang panggung. Ya, begitu ya, Amang Inang ya. Oke, terima kasih. Tepuk tangan buat kita semuanya. Oke, puji Tuhan, saatnya kita akan mangulosi. Kami panggilkan jemaat kami dulu, perwakilan dulu dari WIK Nazaret, karena satu dan lain hal. Kami panggilkan Amang M. Tobing, Inang boru Tambunan. Inang Nyonya Sintua Sihombing boru Sihaloho. Amang S.M. Marbun boru Sitinjak. Papa Mikaela katanya yang main biola, mana? Amang Marbun boru Sitinjak. Satu kali, dua kali. Amang Marbun boru Sitinjak ada? Oh iya. Amang mana? Iya, Amang Marbun. Iya, Amang Marbun dipanggil menemani Inang. Baru Amang CST DPR Sitorus boru Silalahi. Ada? Oh, pasti ada lah. Ini kan panitia. Amang CST DPR Sitorus boru Silalahi. Iya. Tu jolo ma halak inang, pinasahat ma inang preses nami, per-WIK ma. Per-WIK ma hita inang. Iya, mauliate inang. Oh ya, si AKB. Ndang dope tong, ndang diida dope. Siap-siap musiknya. Gabung ma do. Oh ya, pinasahat ma langsung sian WIK Judea. Amang H. Ritonga boru Siahaan. Amang H. Ritonga boru Siahaan. Tu huria jemaat kami yang rindu diulosi boleh mendaftarkan ke panitia ya, boleh mendaftarkan ke panitia. Ya. Sian WIK Jerusalem. Amang Sitompul boru Sinambela. Diulosi Amang Sitompul. Amang Tobing boleh geser sedikit, Amang? Iya. WIK Jerusalem. Amang CST Pasaribu boru Tampubolon. Jadi kami panitia itu wajib katanya. Wajib panitia, artinya kita mendukung ya. Amang CST Pasaribu boru Tampubolon. Amang SM Barimbing boru Situmorang. Mari Amang, Amang Barimbing. Amang Simatupang boru Simbolon. dan Amang Erman Nullang, boru Situmorang. Jadi ini WIK Jerusalem, WIK Judea, WIK Nazaret dulu ya, Nang, ya. Boleh, boleh, Nang. Siapa? Situmorang. Ya, boleh digeser, Amang, natuatua nami otik. Iya, alam rapat di sini. Di hamuna angka inang, amang, natuatua nami, ruas na burju. Mauliate ma di ungkap ni rohamuna naeng manjalo ulos. Tangkas do disosoi, diigil para panitia asa boi nian hamu semampu bisa, sebisa mungkin, tapi seharap panitia, anggo apala 2 juta, 2 juta mangalean laho apa, sumbangan tu panitia taon, tu pembangunan on. Alai irim do rohanami, be tak boa boi dope. Be tak tung boa boi dope, amang inang. Ate, alai i pe, saguru di hamu ma. Hupasahat ma mik on ra tu hamu, ndang pola huigil-igil be daong. Nga loja hamu huigil-igil sian nangkining. Sian ungkap ni rohamuna ma, molo tung adong dope naeng dohononmuna. Adong, amang, inang? Sudah? Sudah? Adong dope? Amang, adong dope? Songon na marpikir, amang. Adong dope? Nunga marjanji. Adong dope, amang? Sudah? Sudah, au nga mabiar au, ala nangkin nga. Amang panitia nami, nga songon na mabiar au mamereng wajah nasida. Ala nunga hupaksa nangkining sude. Adong dope annon muse ate? Iya. Antong molo songon i, amang parmusik nami, rang parade ma hamu amang da, na naeng diulosi ro ma tu joloan damang. Baen amang parmusik nami ma musik na hombar tusi. Iya, mauliate amang inang. Bulan opat do. Bulan opat tanggal 10 balik sian. Tanggal 11. Tolak tong. Saminggu do adong mulak au, tor mulak imana. Iya, saonari sahat ma hita tu mangulosi sian Wijk Betlehem, dijou hami ma keluarga Amang Purba, Inang boru Sihotang. Ro ma Amang Purba, Inang boru Sihotang tu jolo. Amang R.H. Hutapea boru Siahaan. Amang R.H. Hutapea boru Siahaan, Siahaan. Amang S. Nainggolan boru Samosir. Ya, ke sini kita, Mang, dari tengah aja, yuk, dari tengah sini juga boleh. Mana Amang Nainggolan boru Samosir? Ya. Amang Nainggolan boru Samosir, Amang Tobing boru Rajagukguk, Amang Tobing sintua boru Rajagukguk, Amang S. Manullang, inang boru Lumban Tobing, Amang Samosir boru Siburian, Amang Samosir boru Siburian, adek kami Rosalia boru Samosir, Rosalia boru Samosir. Mana Rosa? Ada Rosa? Ayo kita maju, Amang Inang. Yuk. Ya. Ya, Rosa. Amang Nainggolan boru Samosir. Ya. Ayo, Inang, ini dulu karena nanti yang lain juga banyak. Oh ya. Ya, ya. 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 Di hamuna angka amang inang nang naposo bulung, las rohanami diungkap ni rohamuna untuk memberikan persembahan pembangunan gedung gereja. Mauliate ma di angka naung menyebut na angka tu panitia. Alai adong dope ra dua keluarga on na so menyebut angka. Oh, Amang Purba dohot Amang Hutapea boru Siahaan. Ai sintua do tahe Amang Hutapea boru Siahaan on? Molo ndang boi Amang Pandita, amang on Hutapea, inang on boru Siahaan on na gabe sintua. Kakakna Pandita Elvinaria boru Siahaan, dia di Depok. Iya, kawan sekelas sude. Iya. Sudah tadi bukan? Sudah menyumbang? Oh, tapi yang belum kita biar sekaligus ya. Angka na so mandok dope angkana sian ungkap ni rohamuna ma, Amang Purba, Amang Hutapea, atik boa, atik boa, atik boa. Atik boa, atik boa, atik boa. Nga godang nian sumbanganmuna nangkining. Molo didok hamu, tapi ma, barade do hami. Molo naeng dohononmuna pe. Oh, nga diusiphon be. Oh. Nga be? Nga catat hamu be usip-usipna. Iya. Amang Hutapea nang boru Siahaan adong dope. Nga diusiphon tong. Oh, nga diusiphon be amang panitia nami. Berarti nunga singkop be sude. Nga singkop be sude. Iya. Yang si gadis yang mana, sayang? Oh iya, udah kamu catat, sayang? Udah kamu catat tadi. Iya. Mauliate ma. Semoga lah nanti apa yang kita cita-citahon bisa diberikan Tuhan dan kita semua terberkati ya, teh. Oke, amang parmusik nami, baen ma amang musik na hombar tusi. Iya, kami panggilkan selanjutnya dari WIK Efrata, Amang Sintua M. Hutagaol, Inang boru Rajagukguk, Amang Sintua T.M. Pasaribu, Inang boru Hutabarat, tu jolo ma hita amang inang, Amang Sintua S. Sitorus, Inang boru Sitanggang, tu jolo ma hita amang, Amang S. Siregar, boru Sihombing, tu jolo ma hita Amang S. Siregar, boru Sihombing, Amang N. Sagala, Ketua Pembangunan, boru Panggabean, Amang Pasaribu, boru Sirait, Amang Pasaribu, boru Sirait, Ompung Niko, boru Lubis. Ompung Niko, boru Lubis, ada? Ompung Niko, boru Lubis. Ompung Golda. Ompung Salom Simanjuntak, boru Tambunan. Tu jolo ma hita amang inang. Tambahan, Amang Simanjuntak sudah ya, Amang Simanjuntak, boru Tambunan. Oh, anak kami, Martha dan Andrew. Mana ini? Martha dan Andrew. Sepasang anak muda song leader kita yang luar biasa. Mana Abang Andrew? Teman ni Kakak Martha. Abang Andrew. Mana Abang Andrew kami? Nggak ada. Ya. Ya. Digeser, jangan terlalu rapat kita biar ini ya. Oke. Ya, pinasahat ma tu inang preses nami. Amang Sintua Sitorus. Bah, Amang Bendis. Mana inang amang? Nah, hampir lolos nya roha ni amang on. Iya. Jadi mauliate ma di hamuna angka amang, natuatua nami dison, hamuna inang, inang na burju, ala nunga dipasahat hamu sumbangan tu tongatonga ni hurianta, jala ro ma nang huria nuaeng laho mangulosi hamu. Siap ma hamu, rade ma hamu, amang parmusik nami, baen ma amang musik na hombar tusi. ma hita, amang pandita nami, ya. Oke, terima kasih Amang Inang dari WIK Efrata. Ya, sebentar lagi kita akan masuk ke tortor masing-masing WIK. Kami minta amang inang yang akan manortor, siap-siap semuanya dan dipastikan kita mendukung mereka untuk menyumbang, ya, menyawer, bukan menyumbang, menyawer, iya. Oh iya. Sonari pinasahat ma tu amang inang pandita nami na gok tingki. Pinasahat ma tu amang pandita resort. Ia, mauliate ma di hita sude, hamuna angka amang inang nunga simpul be acara mangulosi, alai udutanmuna ma muse acara na selanjutna. On ma parmisi nami tu hita, alai andorang so parmisi hami, tuson ma jo sude angka pelayan full time dohot na pensiun dohot keluarga. Asa paloas hamu jo hami manortor dison, tanda hami pe dok do marlas ni roha di ulaonta on. Amang parmusik nami, baen amang ma hombar na suman tusi. Somba ma Jahowa Debata. Horas ma di hita saluhutna amang inang. Ala nunga singkop ulaon i inang preses, hombar tu partingkian ni nasida nunga sidung mangulosi, alani naeng izin ma inang preses manadingkon ulaonta. Hami ma manguduti, hita ma dison, alani songon ucapan terima kasihta, mauliate ni rohanta, hami mandongani inang preses, angka pangula na gok tingki, dohot angka naung pensiun, naeng rap manortor ma hami. Alani las ma rohanta, ro ma hamu laho manabenabei hami. Songon ucapan terima kasih tu inang preses nang tu hami saluhutna. Botima. Alani pande nami, baen damang ma gondang musik na hombar tusi. Ro ma hita amang inang. Anggo ini on ndang dibuat panitia. Ro ma hita. Ndang dibuat panitia. Tu angka panditanta ma on, tu angka sude parhalado. Masuk kantong, masuk kantong. Ya, ro ma hita asa mandok mauliate tu nasida nunga loja mangurupi pesta. Ro ma hita amang inang mandok mauliate. Jadi songon i ma ra las ni rohanta manabi-nabi Inang Pres dohot keluarga. Dohonon nami ma atas nama parhalado ruas ni HKBP Bonang Indah dohot na saresort on tu halak inang dohot amang. Mauliate ma Inang di halojaonmuna di ulaonta sadari on. Sai dipasu-pasu Tuhan ma. Songon i nang di na laho borhat inang amang manopot bagasta, sai diramoti Tuhan ma, huuduti hami pe ulaon nami dison. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di amang pandita, mauliate ma nang di hita saluhutna. Boha do judulna on nangkining tahe, amang panitia nami? Daong kenang-kenangan nama inang. Kenang-kenangan. Molo kenang-kenangan ndang boi dipake. Uang kantong, mauliate amang. Iya, nah. Iya, mauliate ma di sude partisipasinta, mauliate ma nang di holong ni rohamuna, mauliate ma nang naung ro, mauliate ma nang holan hundul manatap-natap. Semoga semua kita masuk surga. Amin. Iya, terakhir hata sian hami sude ma hita nian. Angka na taula, sinur ma na pinahan, gabe ma na niula, horas ma pardalan-dalan, mangomo ma nang partiga-tiga. Emma tutu. Mauliate ma, parmisi ma hami, horas, horas, horas. Baen damang ma hasahatanna i. Iya. Foto dulu lah. Ini berarti masih pakai ulos. Kan mau foto. Iya. Panitia foto. Inang, pakai ulos dulu, mau foto katanya. Adong panitia, marfoto hita rap angka panditanta. Ayo, panitia yang bersedia. Bulan tong ring silomo-lomo disi. Baru kan? Oke, terima kasih. Udah? Oke. Terima kasih amang inang preses nami. Saya ambil songketnya, Inang. Oh, ini. Iya, kita akan mengambil undian door prize. Door prize kedua. Di sini ada lima kipas angin dan lima apa, Pak? Lima kipas dan lima magic com. Lima. Kipas angin lima. Kipas angin lima. Magic com lima. Oke, lima. Oke, siap-siap. Boleh bantu panitia, ininya diangkat ke depan. Majukan aja dikit biar seru. Dimajukan dikit, panitia bisa dibantu ngangkat, majukan dikit biar agak seru. Iya. Sambil kita menarik undian, kami persilakan buat Ama Sion. Ama Sion mau mengisi lagu, kami minta kesediaannya. Ama Sion siap-siap ya, setelah kita penarikan undian. Kami panggilkan Amang Sintua TM Pasaribu untuk mengambil undian. Ya. Mewakili panitia. Kami panggilkan Amang Wakil Ketua. Mana Wakil Ketua? CST Pasaribu. Iya. Jadi lima dulu diambil, lima dari Amang Sintua Pasaribu itu untuk kipas angin. Ya. Tempat. Boleh diaduk bersama dulu? Ya, jangan ada yang pegang, diaduk bersama dulu. Jangan ada yang jatuh. Mana? Sambil diiringi musik, karena ini seru ya, hadiahnya semakin, kan nomornya. Semakin ini ya, semakin seru. Dibacakan nomornya ya. Ya. Oke. Katanya mau ditutup matanya. Pakai apa? Sortali apa gimana? Atau mereka aja lah tutup mata langsung ya, biar cepet. Tutup mata ya. Oke. Kami mulai lima nomor dari Amang Sintua TM Pasaribu, bendahara distrik. Martopak ma jo hita sian Bonang Indah gabe bendahara distrik. Las roha. Ya, nomor 22983. 22983. Bisa dilihat di layar ya, ini kipas angin ya. Nomor 36644. 36644. Kipas angin ketiga, nomor 07951. Sudah, Mang? Kipas angin yang keempat, 22586. 22586. Kipas angin yang terakhir, 11469. Sudah? Oke, lima kipas. Ya, nanti dulu, sabar, sabar, sabar. Ini tolong dibuang. Mana lima lagi? Oh, ini lima kipas. Sekarang penarikan lima magic com. Oh, ditutup. Ini kas. Iya, lima magic com. Kalau tadi lima kipas ya. Minjak ke lima magic com. Sebenarnya gini-gini loh, Pak, muter-muter gini loh, Pak, jalannya gini, ngambilnya muter-muter, keliling-keliling. Oh, keliling, gak usah kenceng-kenceng kali. Oke. Oke, Pak, udah tutup mata, Pak. Pak, dari sini, Pak, tutup mata. Ya, silakan, Pak. Ambil lima nomor untuk magic com. Magic com siapa yang rusak? Magic com siapa yang rusak di rumah? Sini nomornya, magic com pertama. 43489. Septi Simamora. Ada namanya soalnya. Jadi dibaca, enak kan kalau ada nama ya? Keuntungannya. Magic com kedua. Mana? Oh. Oh, like kok tuh mutar-mutar. Luar biasa do Wiko bah. 13989. Nyonya Silaban, boru Sianipar, Judea. Kalau Judea bah, na dapot. Bah, bah, bah. Pakotja. Bernasi do Judea bah. Ape Betlehem do hita unang godang. Kocok jo, kocok. Mada pun ya. Ulang, ulang, ulang katanya, ulang, ulang, ulang. Entah mana itu tadi yang benar. Siap-siap, Ama. Ama. Ama Sion, siap-siap ya. Oke. Habis itu Darut Tortor wi Jerusalem. Magic com yang ketiga, 05997, Sintua PR Siahaan, Jerusalem. Dua lagi, dua lagi, dua lagi. Kok Betlehem belum dapat ya? Magic com yang keempat, 01682. Sudah, Amang? J Naibaho, Jerusalem. Satu lagi, magic com yang kelima. Magic com yang kelima. Oke, Amang Sion boleh maju ke depan. Udah jatuh. Inilah yang sah sebelum dimasukkan pada tempatnya. Iya. Kosong. Itu nomor handphone ya? Salah, Pak. Itu nomor handphone. Enggak kosong. Ini lengkap banget soalnya. 12658, JT Siringoringo. Enggak tahu wijk mana. Wijk Judea. Bah, holan Judea do sude. Terima kasih. Kita martopak untuk lima magic com. Ya. Hadiah nanti boleh diambil di panitia. Kita hanya memberikan door prize yang ketiga dan door prize yang pertama ke depan ya. Oke. Boleh diambil ke panitia lewatnya dari sana bersama Amang si Rihat Ritonga. Amang Ritonga. Ayo, Amang. Sonari nama on, Inang? Ya, sonari. Harus tenang, pikir on. Oh, jadi ragu angka amang on naeng marende. Martopak ma jo hita tu Ama Sion. Aha do goar ni trio halak amang? Ama Sion. Trio Ama Sion do? I do pe sonari. Pasima. Pasima. Oh, goarna Trio Pasima. Martopak ma hita tu Trio Pasima. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Spontanitas. Pasima singkatan dari Pandiangan Siregar Manurung. Manurung. Oke. Wijk. Efrata. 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 Oke. Goar. Ama. Ama Sion. Iya. Jadi, nangkin habis baterainya. Didok angka ama, ingkon sude do inna ama laho manumbang on. Itu sudah betul. Oh. Jadi, didok roha angka ama, asa ipatuduhon be ma jo dompetna tu ginjang. I do. Angka dongan ama. Dia naung gellang i do tinggalhon hamu di bagasan. Sude ama. Sude ama. Asing muse do ina ate amang. Tamba ma itu. Oh, iya. All ama. Parjolo ma sian ama ate. Sian ama ma. Mangihut ma muse angka ina. Tarik jo sahali jo. Mauliate ma. Luar biasa. Stop. Martopak jo hita. Ai tabo do bege hamu. Ba tabo hian. Las do roha, las do roha molo songon. Ndang sude do martopak. Berarti ulang. I do. Ulang do berarti on. I do ate. Taulang tu sahali nai. Alana kebetulan hepeng nga pe so ro dope ama. Ai hepeng nga on do na porlu ate inang ate. Mauliate ma. I do. Na uli lagu. Sadia amang. Penti jo. Songon na ro amang ketua panitia. Sadia amang. 5 juta. 1 juta. Oh, 1 juta deh. Jadi nangkin, sebelum mulak amang Robert Nainggolan, dipasahat nasida 10 juta gor Ama Sion. Sion. Oke. 10 juta. Jadi, Amang Sagala nangkin tong 10 juta. 1.000. 1.000, 1.000, 1.000. Ale, Amang Silaen on, antar songon na manurat do on. Jadi, Amang nangkin pangkataion 5 juta do. Kalau manulis 5 juta. Jadi 1 juta be boi do. Boi do 1 juta. Pola mandok do au, manurat tong hamu baen on. Jadi angka donganta ama sion, nangkin kan kesepakatanta, masing-masing sadia nasida sanggup. 300.000 inna. Amang Sihutapea 300.000. I sian suara opat dope. Ketua koor, Amang Sibarimbing. Ah, Amang Sibarimbing. Ai na godang. Mauliate ma amang, iyo, na uli lagu. Songon aek na mamolus paihutihut hurang. Songon i ma rohami tumongkap gelleng on. O uli, holong na margelleng. Di na mangonan so marholong-holong i. Alai ndang adong be, ndang pas. Ndang pas dope. Ndang pas. Ala ndang sendiri dope haru. Na so sendiri. Sadia, Amang Barimbing? Amang Barimbing nangkin. 5 juta. 5 juta Amang Sibarimbing. Dao? 500. 500 deh, 500, oh, 500. Angka ise ma nuaeng? Ompu si Salom, Ompu Salom. Ompu Salom, sadia? Manjutak. Angka dia, Mak Muri. Ma dia angka dongan, angka kora ma on. Tapi. Amang Ompu Salom. Sadia, Amang? Holan martudu do, 5. 5 do, 5 miliar do, 5 juta. Apa katanya? Apa kau bilangnya? 500, 500, Ompu Salom. Holan ama dope on da. Angka ina ma jouhujouhu muse ate. I do. Ah, tarhot bodi hutandai dope ison angka na tinggal on. I do, anggo bagian ina hamu, Amang. Amang Nyonya Pakpahan, Inang Jega. 500.000 rupiah. 500. Ompunya, Ompu Prince boru. Ompu Beli. Ompu Prince. Ah, Ompu Prince Pakpahan. Halak Inang boru Sipayung, sintua boru Sipayung. 5 juta. 300.000. 300.000. Puji Tuhan. Nga sadia, Mang? Au 10, nga adong 15 juta tahe nangkin. Ndang be. Ndang be. Ndang pada 20 nya. Inang Nyonya Hutagaol boru Aritonang. 500. 500.000. 500.000. Halak Nyonya Inang boru Marpaung, Marpaung boru Samosir. Ompu Kembar. Ompu Kembar. 2 juta. Sadia do? 500.000. 500. Puji Tuhan. Tabar tepuk tangan ma jo hita saluhutna. CST Dolok Saribu. 500. CST Dolok Saribu, 500. 500.000. Godang dope ama. Godang dope angka dongan ama. Ai nangkin ama tolu halak dope nangkin i jo. I do. Ale tabaen jo sele jo. Mungkin ndang ibege dope nasida dope haru. Oh, boi, tong boi. Mauliate ma amang, i do na uli lagu. Songon aek na mamolus paihutihut hurang. Ai huhut ning agok tahe, agok 20. Ndang be. Ah, masa dia? Susah. Sekretaris, masa dia dapot? Hah? Lima. Alai on do songon sahali baen parjolo, paduahon tor gabe. 14 juta 500. 14 juta 500. Otik nai ma nian. Otik nai ma nian. Halak inang ma, Bang, dok hamu ma inang, sadia ma. Suara empat, Amang Kutabea, Amang Kutabea. Target halak amang sadia do? Amang Hutapea. Sagodang-godang, alai minimal 30 nian. Sadia, amang? Minimal 30 ate, iya. Sian hami 500.000, amang. 500.000. 500.000. Amang Hutapea. Suara empat. 500. 500. Ai songon na so hubereng ate. Alai tabaen ma jo sahali jo bah. Hutapea boru Sianturi. Ma jo sahali on, boi do nang dua hali marende. Songon. Sadia do hita parjolo on ma ni. Awal ma tong. Ala na so gok i do pe perasaanku gabe longa-longa. 15.500.000. Wah, berarti otik nai nama. Otik nai ate. Asa sahat 20 juta, Mang. I do, 20 juta. I do. Nai adong, godang nai san amang situasi hobi. Hamu masa marende hami. Pandiangan. Pandiangan na dia do? Pasima i do. Nyondo mana? 500. 500. I do. Sian Siregar 1 juta. Siregar dia do, Bang? Siregar Pasima i. Oke. Oke. Tabaen ma sahali ate. Tabaen ma sahali. Boi do dua hali, molo songon na sogot. Terakhir, no, na torgok gue. Tabaen ma sian mulana. Oke, baik. 16 juta. 16 juta. Nanggo apala 4 juta nai, Amang, asal tonap 20. Baik, baik jo. Bereng ma, lamu tamba. Ai dia do. Oh, Cece Siringoringo 500. 500.000. Cece Siringoringo boru Tambunan 500. Sapala nang majou ate, Sintua Nainggolan. Sadia, Komandan? 1 juta. 1.000, 1.000, 1.000. Sintua Nainggolan, 1 juta. Sintua Nainggolan, boru Sirait. Alai sa Sintua i do be, sian halak inang i beda do tong. Hah? Beda biasa. 500. 500. Berarti amang tumagon do marsiadu leleng hubereng on. Lamu leleng, lamu ro do. Lamu leleng, lamu ro. Lamu ro. I do. Tumagon marsiadu leleng hita. 2 juta nai, Amang, asal gonap, asal marende halak amang. Ai Amang Sintua Pasaribu, na mula do nasida. Bah. Oh, Amang Sintua Pasaribu. Sadia, Amang? 500.000. Halak Amang Sihombing, na tu dia laho, Amang Sintua Sihombing. Nai, nai, pudi i, di pudi nai, di pudi. Oh, i do. Amang Sintua Sihombing. Amang Sintua Sihombing. Boru Situmorang. 300.000 rupiah. 300. Hera na adong sian hubereng naeng manggok antar inna buti songon na sundat ate. Angka dongan ama. Sundat. Sadia, Inang? Nyonya halak inang Nyonya Purba ma jo. Hah? Di belakang nangkin huida. Boru. Darang be. Boru Sihotang. Sadia, Inang? Manang na baen hami ma jo. Oh iya. 500. Inang boru Sihotang. 500. Lima. 500.000. 1.000. Sintua Marpaung. Oh, 500. 500.000. 500. Sintua Marpaung, bereng ma. Ai tor godang do. Lamu leleng, lamu panas ate. Masadia, Amang Sekretaris? 1 juta nai asa gonap 20 juta. Ai halak Amang Sintua Sitorus nga ro. Ai dia. Ne, Amang Sintua Sitorus ne. Ne, Amang Sintua Sitorus ne. Ai Amang Sintua Sitorus, nga ibege nangkin. 1 juta. Ai na ro. Sintua Amang Sitorus. Rohangku be. Maksudhu ia na terterakhir do tu amang, maksudhu. Calon Sintua Pasaribu. Calon Sintua Pasaribu. Sudah pas. Hubereng do nangkin ba. Iya, calon Sintua Pasaribu. Pas 20 juta, Amang. Ringo-ringo, Dolok Saribu. 20 juta. Dolok Saribu, calon Sintua Dolok Saribu. Ise? Dolok Saribu 500. Inanta i sadia mandokkon tahe nangkin. Ise? Ketua lansia. Anggon, wah, ya, 500.000. Amang Simamora, boru Situmorang, CST boru Situmorang. 500. 500. Na sadia, Inang? Nangkin terakhir ise, Amang? Na barusan, CST? CST Situmorang. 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 Simamora, ya. Boru Situmorang. Boru Situmorang. Oke. Simamora, CST. 22 juta, Amang. 22 juta. Iya, jadi nambah. 3 juta nai, 3 juta nai. Iya. Nanggo pada 3 juta nai. 50 targetmuna. 50. 3 juta nai, Mamang. Nga loja wi Jerusalem naeng manortor halak i. Magodang mula. Nyonya Siregar boru Sihombing sadia? 1 juta inna, Opu Angel boru. On ma. Oke. Oke ma. Taendehon ma jo te. Oke, taendehon ma jo nang apala sambolu sade. Alai so tung gabe muruk parmusikan ma lelengku lo hamu maracara na be tong. Hape dapotmuna so sadia inna muse ma hita. Mauliate ma Inong na uli lagu. Songon aek na mamolu. Mister Siregar. Paihutihut rura. Songon i ma rohangki paihutihut hami. O uli ni holong na margeleng i sian sihaetehon ro di na magodang so mansohot holongmi. Hodanmi na gabe sulu di haholomon i. Hah, anang lo, abang Farida. Tangiangmi, tangiangmi gumomgom tondimi. O uli ni holong na margeleng i sian sihaetehon ro di na magodang so mansohot holongmi. Mauliate ma Among na uli tubu. Mauliate ma di ho Inong Pangitubu. Marhua di ngolungkon ala undang na bebasa. Martua jala gabe ala uli ni lagu. Ahu so holong ni roha tu dia, tu dia. Mauliate ma Among, mauliate ma Inong na burju. Songon i aek na mamolu paihutihut rura. Songon i ma holongmi humongkop gellengmon. O uli ni holong na margeleng i. Mauliate ma hamu inang Pangitubu. Mauliate ma di ho inang Pangitubu. Martua gala-gala mea, ala di na denggan ni basa. Taruli au di ngolungkon, ala uli ni lagu. Au so holong ni roha, tu dia, tu dia. Mauliate ma hamu, mauliate ma inang na burju. Adong dope amang. Mauliate ma di ho amang. Boha. Sadia nangkin dapot? Habis. Nga sadia nangkin, amang? Sadia, amang? Nunga 23.500.000. Gonaphon amang ma gabe 25. Gonaphon ma 2 juta nai. Parende i ma disi ate, setuju do hita? Pas i ma, grup manggonapi asa gonap 25 juta. Satolop do hita, amang? Asa tolop hian amang, na. Iya. Berarti tamba dope on. Tamba dope. Alai, olo dope hita mambege tahe, manang na turun ma hami. Mister Melvin Hutasoit, si ganteng manis dari aslinya Tanah Minang. Tepuk tangan dulu untuk pemain organ kita. Ayo, semangat, masih bisa. Masih ada saudara-saudara. Anakku na burju, anak hasianku, anakku na lagu. Ingot do ho amang di hata poda ni natuatuami. Hupaborhat Mauliate inang. Na marsikola i. Anakku. Tu luat na dao i amang. Benget do ho amang, benget do ho manang na sitio. Molo huingot do sude tahe amang, pangalahom nang salpu i, sipata lomos do natuatuamon di sihabulian i. Hutangiangkon do mansai gomos amang, tu mulai ian muba rohami. Dijalo do amang, dijalo do tangiangki amang. Pagomos ma tangiangmi tu Mulajadi na bolon i. Anggiat ma ture sude hamu pinompar i, Ama. Masiaminaminan, masitungkoltungkolan, songon tuat ni robean i. Hupaborhat do. Ya, langsung, unang ma liriknya. Anak kasianku. Na burju. Debata lomos do natuatuamu. Disi hamu di ari. Mauliate, Amang. Mauliate ma tadok tu Tuhan i. Di na jinalomi, Ama. Jumpangmu do, Ama. Jumpangmu do na jinalani. Ite, Ama, ite, Ama, hasianku, hasianku, anakku na burju. Pagomos ma tangiangmi tu Mulajadi. Luar biasa, Mister Siregar. Anggiat ma ture sude hamu pinompar i, Ama. Masiaminaminan, masitungkoltungkolan, songon suat ni robean i. Masiaminaminan, masitungkoltungkolan, songon suat ni robean i. Anak na burju. Oke. Makasih. Mauliate. Iya, luar biasa. Aha nangkin grupna? Pasi ma. Ipasa amang tu panitia do kan? Oh, tu panitia. Nangkin naeng dipadalan keranjang, alai antar na hurang hatop panitia jongjong. Iya. Mauliate ma tu grup aha nangkin amang goarna? Pasima Group, luar biasa ya, diam-diam rupanya HKBP Bonang Indah punya trio yang luar biasa. Setuju amang inang? Setuju loh, saya aja kaget ternyata bagus-bagus nyanyinya ya. Oke, tidak berlama-lama lagi, sebelum kita mengambil undian yang ketiga, ada satu sepeda, ya, yang mau olahraga, mudah-mudahan aku yang dapet. Terus satu TV 50 inch, makin besar. Dua kulkas yang gede dua tingkat, ya, seperti yang di sana, sengaja agak disembunyikan, ya. Tapi kita saksikan dulu, tepuk tangan. Tortor dari WIK Jerusalem. Siap-siap Tortor WIK Yudea dan WIK Nazaret. Ya, kita berikan tepuk tangan buat Tortor Week Jerusalem. Amang inang, begitu inang na burju ini semua manortor, langsunglah kita maju menyawer, ya, langsung maju menyawer. Oke, Inang, boleh agak dijarak-jarakin biar yang penyawer banyak datang. Yang depan maju dikit lagi aja. Iya, oke. Udah ya. Oke, silakan, Inang. Ro ma hita, amang inang, Week Jerusalem. Bereng hamu ma uli ni pangeon ni angka inanta, luar biasa. Luar biasa buat Inanta Wig Jerusalem. Alai molo boi nian, unang ma ala na so wikna ndang disawer. Unang ma ala na so wikna ndang disawer. Alana panitia memikirkan ualu maksimal 10, asa boi do hita sude ruas manawer na manortor di jolo. Satolop do hita angka inang? I do, nanggo apala hali ualu hali 10.000, 80.000. Hali lima wik ndang sahat 500 kan? Iya, mauliate ma di Tuhan. Saonari sahat ma hita martopak ma tu wik Judea. Siap-siap wik Nazaret. Langsung ma ditukar sian saonari hepengna, unang laho manawer asa ditukar. Nga rade be panitia. Nga rade be, hamu wik Judea nga rade be manawer? Rade. Alai unang ma holan wik Judea. Anggo wik Judea on saotik ma huhatahon satongkin na. Ai angka lansia do na manortor on hamuna. Martopak ma jo tu lansia Judea. Au ndang huboto tu dia do naposona, tu dia do manang na kesempatan do dilean tu lansia. Kesempatan dipasahat tu lansia. Jadi ingkon sude do hita manawer da ba. Angka na lansia do na manortor on. So tung hansit gontingna. Oke, sahali nai martopak hita tu wik Judea. Silakan inang, musik. Musik Judea. Kurang kencang. Oke. Bereng jo nai amang. Sude angka lansia, holan sada na so lansia. sipahompunta. Emma da. Iya. Ro ma hita amang inang ruas Wing Judea. Nga dison be angka donganta. Asa tasawer, sude ma hita ruas Judea. Emma da. Lanjut, lanjut, belum selesai. Satonga nai, amang, satonga nai. Satonga nai musikna, satonga nai. Masih kuat lansia. Masuk. Oke, luar biasa. Martopak ma jo hita tu lansia Wing Judea. Oke. Ima, alana so adong do nangkin kata pengantar sian MC tu Wing Jerusalem ate. Sonari sahat ma tu Wing Nazaret. Las roha songon nangkin angka inang. Sude dohot marlas ni roha manawer ate. Saotik so sadia sai lam godang ma pasupasu. Anggo on angka campur-campur do on. Adong na lansia, adong na satonga lansia, adong na naeng lansia. Naeng lansia. Oke? Sampai tiga, Amang. Siap-siap nanti penarikan kupon, karena ini hebat banget. Kami minta artis kita Marhara Trio untuk bernyanyi ya. Karena penarikannya luar biasa ini, hadiahnya luar biasa. Oke, sudah ditukar uang sawerannya, pastikan punya, karena maksimal hanya 10 orang saja. Kali 10.000, 100.000 ya. Oke, kalau kita punya 5.000, berarti dikalikan dua. Ya. Siap anak-anak kami? Iya. Martopak ma jo hita tu panortor sian Wing Nazaret. hita tu jolo marnatampak manumpahi pesta pembangunanta marhite tortor sian Wek Nasaret. Tuson ma hita, amang inang. Ayo, Amang Sintua Saragi jadi contoh. Pahatop, Amang. Oke. Ro ma hita, amang inang, ro ma hita. Saya semakin senang, semakin sore semakin panas ya. Masih ada kurang lebih 300 orang yang hadir di tempat ini. Puji Tuhan ya, 300 orang sampai jam 5 sore ya. Ya, seperti tadi janji saya, kita akan menarik undian hadiah door prize ketiga. Satu buah sepeda. Sepeda dulu, benar? Satu buah TV 50 inch. Oh ya, maaf. Satu dua sepeda, baru dua buah kulkas. Tolong dong hadiahnya digeser ke sini, panitia, karena ini harus dikasih langsung. Jadi untuk masalah angkat-mengangkat urusan yang dapat. Setuju kan? Nggak apa-apa lah. Iya, ya, jadi ya, ditambah lagi, tolong hadiahnya dimajukan, dimajukan sepedanya mana? Dan yang terakhirnya nanti ada TV 50 inch. Kulkasnya dua, digeser semua. Ya, sambil kita nikmati musik yang girang satu lagu ya. Dari Marhara Trio, tolong bawa lagu yang bisa goyang ya, yang bisa joget karena hari sudah semakin sore. Iya, biar makin semangat ya. Ditaruh dulu di sini, Pak, hadiahnya. Ini biar sudah menarik. Cara bebas ya. Biar semakin berdoa di sini aja, Mang, sepedanya, Mang, biar kulkasnya di situ. Ya. Kami nanti minta untuk yang mengambil sepeda, mewakili dari parhalado kami, kami minta sekretaris huria, Amang Sintua Nainggolan, untuk mengambil dua buah kulkas, Amang Pendeta Sihotang dan Amang Pendeta KMT Lumban Tobing. Amin. Dan yang mengambil TV, Amang Pendeta GM Simangunsong. Jadi katanya nggak boleh satu orang aja ngambil empat. Nggak boleh satu orang, tangannya kurang berhasil katanya. Aduh, dibisikkan sama saya. Satu hadiah, satu orang. Siap-siap ma annon halak amang ate. Kita berikan tepuk tangan buat Marhara Trio. Ya, terima kasih. Kita boleh joget, Amang Inang, kita goyang. Supaya tidak duduk saja, boleh joget. Semua ini hiburan, tidak ada lagi tembak-menembak ya. Ya, betul sekali. Benar-benar happy ya. Happy. Oke. Ayo. Biar nggak ngantuk. Ayo Bonang, kamu bisa. Hey. Paulak hosa loja. Tanah tintin sanggarito, laho baen huru-huru adat. Jolo sinungkun marga, asa binoto ito dapot tu raja. Manungkun marga ma au ito, ai boru aha rohamuna da. Ito parsalendang da, ai boru aha, boru aha rohamuna da. Molo na pariboto, sabar sipatuliasa. Molo na marparibato, da lehon au, lehon au marnampurata. Asa tu makasita masitandata. Pariboto, dahu ni sadakadakanta. Molo na marpariban do, ndang pola sala ito, ndang mangalua da. Manungkun marga ma ahu ito, ai boru aha do hamuna da. Ito pasalentang na rara, ai boru aha, boru aha do hamuna da. Molo na pariboto do, ndang sala marsipangkulingan. Molo na marpariban do, na lehon ahu, lehon ahu mardampuranta. Beha roham di ahu ito, andigan boi ahu ro tu ho, mandapothon ho ito. Asa tumakas hita masitandanta. Sidungkun ma marga, sidungkun ma marga, ito boru aha do hamuna da. Sidungkun ma marga, sidungkun ma marga, ito boru aha do hamuna da. Masih kita goyang ya, masih kita goyang sebelum penonton ya. Oke. Tangan di atas. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu Belanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Jangan pergi, aku juga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri untuk jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar ku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta. Ternyata tadi ada rasa terpendam. Ini kapan jogetnya, Ibu MC? Kapan jogetnya, Bu MC, gitu kan? Kan kalau masih hadiah payung nggak mungkin joget ya. Benar? Kalau hadiahnya kipas juga nggak mungkin joget. Semakin hot, saya nggak ngerti loh nanti kalau mau dapat motor apa lagunya ya. Pikirkan Marhara Trio, semua artis, satu lagu yang luar biasa untuk menyambut sebuah sepeda motor. Sedikit informasi, sepeda motor ini sudah dibayar cash tanpa asuransi. Jadi kalau hilang urusan pribadi, oke? Tanpa STNK, yang dapat nanti langsung kita berikan urus sendiri untuk STNK-nya. Setuju? Ya, oke. Karena ada yang nanya, itu udah ready nggak STNK-nya? Lah, gimana mau ready STNK, yang dapat siapa? Kan kita nggak tahu ya. Oke ya. Oke, kita berikan seperti hebohnya tadi ya. Menyambut WIK Betlehem. Oh, belum. Belum, maaf, maaf, maaf. Gimana mau nortor ada hadiah ini ya? Oke. Ya, maaf, MC juga kadang lupa. Kami silakan Amang Sintua kami, sekretaris. Nah, kalau ini Amang diliati dulu ya. Amang, diputar-putar dulu. Panitia, panitia, tolong dong panitia, dibuka ininya. Iya, kan nggak boleh Amang itu yang buka. Harus murni panitia yang buka. Putar-putar dulu ya, Amang, ya. Bisa nggak Amang itu mutar di situ? Ngomong-ngomong, Amang nyampe nggak gini-gini? Ya, maksudnya mutar, Amang, keliling. Iya, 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 terus dulu, iya. Oke, sambil diiringi musik. Satu, hadiah. Sebuah sepeda. Oke, ya. Ini yang diambil oleh Amang Sintua kita, sepeda. Kalau saya ini cocok banget sih buat saya diet, olahraga, nurunin berat badan, ya. Semoga ini diberikan buat kita yang BB-nya agak kayak saya, ya. Setuju? Oke. Sudah, Amang? Dapat? Sah, ya. Aduh, aku nggak ikhlas dia dapat ini. Tapi kita ikhlaskan. Semoga nanti ditambah lagi tanda kasihnya untuk pesta pembangunan kita, ya. Saya percaya dia orangnya seperti itu sih. Tebak, satu jemaat, parhalado dia. Nah, kalau dia dibilang, "Segini ya, Mang." Na uli, Nang. "Segini ya, Amang." Olo, Inang. Kira-kira siapa ya tuh? Dari Amang 5 juta. Na uli, Nang. Siapa ya itu ya? Begitu ya tipenya ya? Hah? Tipenya siapa ya? Tambai ma, Amang. Otik nai. Olo, Amang. Aduh kan? Begitu tuh jawabannya. Saya kasih kode ya, siapa ya? Oke, tapi itu dibuktikan dengan nomor. Siap? Saya nggak mau sebut W. Nggak boleh. Nomor aja. Nomor undian untuk satu buah sepeda. Cocok sih buat dia olahraga ini. Cocok. Nomor 440. 03. Sintua Amang TM Pasaribu, boru Hutabarat. Mari, Amang, silakan ke depan. Ya, tapi Amang bisa nggak naik sepedanya? Coba dulu peragain. Kalau nggak bisa, biar diserahkan sama yang memerlukan. Pelayangan, partangiangan. Oke, coba, coba dulu tes, tes. Tes dulu, Amang. Kakinya diituin dulu, Amang, ya. Bisa, ya. Oke, putar dulu, putar. Kalau nggak, nggak jadi. Ah, berarti nggak bisa. Bah. Bah. Bah, bah, bah. Oke, sah ya? Sah, oke. Silakan di sini, Amang. Kita nanti foto bersama. Amang Sintua Tempa Saribu di ujung sini. Kami panggilkan Amang Pendeta Sihotang untuk mengambil satu buah kulkas. Yang merasa kulkasnya rusak, ada? Yang kulkasnya rusak, ambil, Amang, sambil diiringi musik, putar-putar, Amang, keliling-keliling. Ya, ini merek Sharp, lemari es dua pintu. Jadi kemarin katanya sih itunya nggak ini, nggak apa, freezernya itu nggak beku, jadi aman, ya. Lemari es yang sehat katanya, higienis, ya. Tadi ibu-ibu yang nortor-nortor dipeluk-peluk nggak ini? Dipegang-pegang nggak? Pegang ya. Oke, siap. Satu buah kulkas, lemari es dua pintu. Kami hitung. Tiga, dua, tutup mata, Mang. Satu. Maju ke depan, Amang. Ini yang ngambil pendeta emeritus loh, pensiun kan? Gak mungkin dia bohong. Ini jujur ya, Mang, ya? Ya. Sah ini, Amang? Sah. Aduh, dia lagi, dia lagi ya. Aduh, apa memang habis ini nanti giliran saya ya? Ini orangnya kerjanya jalan-jalan terus ke rumah jemaat. Kerjanya jalan-jalan ke rumah jemaat. Jalan-jalan aja ke rumah jemaat. Memang Tuhan kasih ya, harusnya tadi dia dapat sepeda motor, tapi kayaknya nggak cocok kali. Udahlah, ini dulu kali, mungkin biar inang itu nggak bolak-balik belanja juga. Iya kan? Nah, kita sebutin ya. Dengan nomor undian. Udah tahu belum kalau sering jalan-jalan itu apa? Dewan? Iya, kodenya tadi dari parhalado kan. Kalau ini kodenya dari diakonia. Wuh, langsung deh anggota dewan diakonia. Panas dia. Ya, anggota dewan diakonia semua merasa ya. Nomor 09025. Amang Sintua Rihat Ritonga. Ya, semoga nanti tadi amang itu, ada nggak amang itu? Tadi, karena tadi panggil nggak ada dia. Ah, tadi waktu dipanggil inang preses dia nggak ada. Iya kan? Tadi dipanggil inang preses. Amang sintua nami Rihat Ritonga, ketua dewan diakonia. Ada nggak? Nggak ada kan? Terus ini ada nggak sekarang dianya? Ada? Mana? Nggak ada ya? Udah pulang. Tapi sesuai dengan kesepakatan, hadir atau tidak hadir tetap dapat. Tidak diantar, silakan ambil sendiri. Ya, mungkin silakan salah satu sintuanya menghubungi Amang Sintua Ritonga untuk mengambil kulkas. Waduh, parhalado semua loh yang dapat, jemaat jangan ini ya. Kita harus damai. Oke, kami persilakan Amang Pendeta KMT Lumban Tobing untuk mengambil satu buah lemari es lagi. Diputar-putar, Amang. Yuk. Siap-siap nanti. Keliling-keliling, Amang, keliling-keliling. Oke, Silakan, Amang. Dah. Dikocok-kocok dikit. Saya hitung tiga ya, Mang. Tiga. Dua. Satu. Sah, Amang? Sah. Iya, berarti emang ini pengen kulkas. Bege ya, Amang, parartaon nami. Odo, odo, odo. Oh, dadi odo, odo maksudnya, Amang? Oh, no. Berarti bege ya, Amang, parartaon nami, TV-nya kurang besar. Luar biasa do, Amang Oba. Kita sebutkan ya. Hah? Cluenya. Penyanyi. Sukanya nyanyi. Tarikan suaranya bagus banget. Nah, ya. Ayo yang merasa suka nyanyi, kipas-kipas. Oh, Tuhan, semoga saya. Jadi yang nggak suka nyanyi udah gini. Oke, kita sama-sama menyaksikan. Tapi ini semoga benar, semoga benar. Nomor undian 371. Ini layar ini kayak aneh-aneh dia ya. Udah tahu lagi serius nunggu-nunggu, kedap-kedip dia. 45. Siapa? Betlehem, keluarga Bernard Manurung dari Amang Bangun Manurung, Wik Betlehem. Wuh, ada orangnya? Hah? Udah pulang? Tolong dihubungi supaya ambil sendiri ke sini. Ya? Oke. Waduh, sedih amat nih. Kita yang di sini kita nggak dapat ya. Aduh, kenapa yang pulang yang dapat? Hah. Oke, kepada Amang Pendeta kami yang terkasih, GM Simangunsong, untuk mengambil satu buah TV merek Sharp 50 inch, benar? 50 inch. Jadi, Amang Ketua Panitia motor. Oke. Amang kayaknya keliling-keliling dulu lah. Nyampe nggak? Nyampe. Biar Amang yang kocok-kocok dulu, kocok-kocok. Putar-putar. Ayo, musik, musik, musik. Terus. Semoga doa Pendeta KMT Tobing didengar Tuhan. Kalau aku sih ikhlas sih kalau dia dapat, ya kan? Ada tadi yang pegang-pegang ini, Amang Inang, angkat tangan dong tadi yang pegang-pegang TV. Kan katanya doa itu nyata ya, ucapan itu doa, gitu kan? Mudah-mudahan dapat. Oke, Amang, kocok sampai ke bawah, Amang. Yang bawah itu harus perlu. Ya, terus. Siap, Amang? Satu buah TV. Tiga, dua, satu. Oke. Sah, Amang? Sah. Wow, luar biasa. Huh. Aduh. Ini adalah, maaf ya, jemaat ya. Saya MC sih parhalado. Tapi kok kayaknya dapatnya dari horong parhalado ya. Jadi minggu depan MC-nya jangan saya lagi. Ganti aja dari jemaat ya, supaya dapat dari jemaat. Clue-nya adalah parhalado. Oke? Ada berapa orang parhalado kita? Ini sintua, bukan CST, maaf. Ya. Berkurang lagi nih clue-nya. Aduh, berkurang lagi. Aduh. Sintua ada berapa, Amang TM Pasaribu? Hah? 19 parhalado. Ya? 19 parhalado udah kipas-kipas ya. Ya, saya tambah lagi clue-nya. Tapi maaf, ini yang sudah Emeritus. Wah, tambah lagi nih. Emeritus berapa orang? Dua, tiga, empat, lima, empat. Empat. Berarti dari empat orang ini. Siapa kira-kira? Empat orang. Wow. Empat ya, satu dari empat. Dua dari Judea, dua dari Betlehem. Clue-nya makin kecil. Jadi wijk yang lain nggak dapat bagian. Ya kan? Kita langsung saja sebutkan nomor undian untuk satu buah TV Saf. 29. Kok kayak gini tampilannya? Orang nggak dak dik dur der. Orang nunggu-nunggu nih. Ada yang sabotase. Kita lagi nggak butuh bunga, kita lagi butuh nomor. Oke? Oke, sudah? Tadi 2, 9, 1, 4. Hah? Wah, lihatnya sana loh. Alah, jauhnya. Ulang lagi dari awal ya. 29144. Amang Sintua J. Sinambela. Wuh. Puji Tuhan, Amang itu dapat berkat, kemarin dapat musibah saat pulang perjalanan dari kampung, orang tua meninggal, pulang ke Jakarta mendapatkan musibah di Palembang, tapi puji Tuhan semua segera tertangani dengan baik ya. Kita mendoakan Tuhan kasih berkat sukacita melalui satu buah TV. Oke? Sah? Sah. Tinggal satu lagi sepeda motor, siapkan joget yang lebih heboh lagi. Mari panitia, silakan diambil. Amang, ini kalau ini difoto dong. Foto dong, Amang, foto panitia bersama ini yang dapat. Sedih amat nih, tiga nggak ada yang dapat. Berarti Amang Sintua T. M. Pasaribu doang. Sini, Amang, foto. Amang Pendeta. Ini nggak ada jolmanya. Nggak ada orangnya, kata Amang. Iya, ke tengah, Amang, ke tengah. Ketua panitia, kita foto. Oh, di situ aja. Tapi kan perlu ketua. Iya, siap-siap Dokter Wijk Betlehem. Ya. Nanti diambil, dihubungi. Iya. Olahraga nih. Ya, secara langsung. Ya, secara langsung. Tapi Oke, terima kasih, Amang. Boleh langsung digoet ke sana. Terima kasih. Ya, boleh digeser, Amang. Ya. Nanti boleh ditambah lagi, Amang, ya, untuk pembangunannya, ya. Oke, silakan, Inang. Siap musik. Tortor dari Wijk Betlehem, Amang Inang, kembali kita bersukacita. Kami menyiapkan saweran di sebelah kanan untuk kita sama-sama menyawer. Mari kita martopak, Tortor Wijk Betlehem. Nggak ada orangnya. Oh, tolong digeser panitia nih, digeser dikit, mundurin dikit. Sama TV-nya aja kali digeserin. Tolong TV-nya digeser, takut jatuh. Iya, yang merasa kehilangan, ketinggalan satu buah handphone? Oh, mau buat live? Emma da. Palebar hamu inang barisanna, palebar barisanna. Unang pajonokku, palebar inang asa boi manawer sudena. Emma da. Jaga jarak, jaga jarak inang. Geser muse, geser, geser. Emma da. Ro ma hita amang inang. Onom halak do nasida, onom halak. Sude ma hita ro manawer, Wijk Betlehem. Siap-siap musik. Terus, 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 Inang. Terus, musiknya masih ada, masih ada, masih ada. Mauliate ma di, martopak ma jo hita tu inanta WIK Betlehem. Saonari sahat ma hita tu panortor sian WIK Efrata. Anggo halak inang on pe nga sarupa, manuhor saragam do da. Nanggo apala saragamna i tabereng. Sude ma hita manumpaki amang inang. Siap musik? Tortor WIK Efrata siap? Oh. Silakan. Martopak hita tu WIK Efrata. Kami parompuan dari WIK Efrata siap menampilkan yang terbaik. Horas, horas, horas. Antong parmusik nami, baen hamu ma jo lagu Sinanggar Tuldo. Baen muse ge. Ro ma hita amang inang sian WIK Efrata dohot sude hita na adong di bagasan on. cek. Oke, mauliate, mauliate tu angka parompuan WIK Efrata. Sudah mulai ada ini yang lututnya sakit-sakit. Udah mulai naik betis, udah mulai agak pinggang mulai keseok-seok ya. Oke, kita tinggal di satu lagi acara kita, yaitu penarikan satu buah sepeda motor. Panitia, tolong motornya digeser ke tengah. Ya, kita minta untuk mengisi acara sambil kita siap-siap semua. Kita panggilkan semua artis kita. Marhara Trio beserta Amang Tagor Tampubolon dan juga Amang Jonar Situmorang. Happy-happy aja ya. Tidak ada lagi saweran-saweran, tidak ada lagi keluar uang, adanya keluar tenaga. Oke, Amang Inang, sukacita? Oke, masih ada kurang lebih 100 orang. Iya. Mari, Amang, silahkan. Oke, kami minta pemilik sementara, pemilik sementara kunci sepeda motor. Pemilik sementara ya. Pemilik sementara kunci sepeda motor supaya digeser ke depan. Dan dibikin kaki dua, karena ini mau joget-joget, ibu-ibu mau saling pegang. Halo, horas, horas, horas. Aduh. Aku dapat, aku dapat motor. Aku dapat sepeda motor. Siapa yang mau sepeda motor, angkat tangan. Saya. Berarti panitia, panitia besok sepeda motornya jangan cuma satu. Sekali lagi ya. Siapa yang mau dapat sepeda motor? Saya. Iya. Kurang lebih ada 30. Berarti nextnya kita tahun 2027 ada 30 sepeda motor. Amin. Mari, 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 mari. Sabar ya, Bang. Biar agak-agak senang mereka. Ada sepedanya di depan. Siapa yang dapat ya? Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Siap, Amang? Artis kami. Siap. Hibur kami supaya sukacita. Klakson dulu. Oh, nyala ya. Ai. Oke, bikin. Ise ma naeng mandapothon ate, bona ni pinion na muda ari ate. Standar dua. Oke. Oke, lurus. Nanti lampunya matiin aja, silau men. Hah? Coba starter jo, starter. Oh, metik. Oh. Ah, suaranya masih halus. Masih halus pisan. Hah? Oh. Iya. Ya ilah. Katanya Ibu MC, coba dulu dengar mesinnya, kasih dulu mic-mu tuh, mic-mu katanya. Kemana mau kukasih? Oke, baru gas. Gas. Itu knalpotnya itu. Yang punya sound system marah loh. Maaf ya. Katrok tadi. Masih halus pisan. Oke, siap? Bagi yang mau nortor boleh joget-joget di sini kita. Tapi ingat, dipegang boleh, didoakan boleh, awas jatuh. Oke? Kita tepuk tangan untuk artis kita, Marhara Trio. Jonar Tampubolon, Jonar Situmorang dan Tagor Tampubolon. Marhara Trio. Nunga salah-salah be MC on. Oke. Belum diundi nih. Ise ma naeng na dapot on ate. Jolo ditortori do. Oke. Siap-siap pegang nomornya. Kasih. Pada. Mari ke depan. Mari, Amang Inang. Yeay. Dek, foto dulu, Dek, foto. boto, masih holan nostalgia. Tamat sian sikola, ho borhat tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe holan barita, artami marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai, hutelepon tu kantor ni nai mangkatai do ho, alai do pegawai ni. Di Amerika. Sipata ma didok ajudan ni na lagi rapat, lagi sibuk, sipata ma ho lagi di luar kota. Ulang balging ma au, ulang balging tralala. Ro pe au mandapothon ho, ndang na mangido hepeng i. Ro pe au mandapothon ho, ala disi ho do. Ro pe au mandapothon ho, ndang na mangido hepeng i. Ro pe au mandapothon ho, masih holan marnostalgia. Ca, ca, ca. Horas. Horas. Oke, siap-siap akan diundi kepada siapakah motor ini akan berpihak. Tiba, ya. Sekarang pegang dulu motornya. Nanti kalau nggak dapat, biar jangan tarhirim. Tarhirim. Langsung ke Samsat. Iya, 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 iya. Kami panggilkan. Tapi harus taat pajak ya, taat pajak ya. Siapakah yang cabut nomornya? Amang pendeta kami mana? Amang Pendeta GM Simangunsong. Amang Pendeta GM Simangunsong, adakah? Ada Amang Pendeta GM Simangunsong? Satu kali. Amang Pendeta GM Simangunsong dua kali. Oh, sini, Amang, sini. Amang Pandita. Iya. Saya turut cabut, Amang. Jadi, molo nunga dapot on, adong ma na tangis, ndang dapot. Na dapot i pe olo do tangis, terharu. Iya. Alai na dapot i pe olo terharu ate, Amang. I do, tangis do tong. Iya. Nga alana hebo do on non, molo na mandapot on ate. Piga on, Inang, botoon ni Amang, Amang Pandita? Jadi, Amang, andorang so dibuat kupon motor on. On ma tandana ndang mangan dope, gabe lupa. Kita tutup dalam doa dulu. Ya, Mang, ya? Iyalah. Ya, tutup dalam doa, karena udah dapat ini nanti langsung kita serahkan satu lagu penutup ya, Amang ya, satu lagu penutup. Oh, Tanah Batak? Gak usah, nanti lagu happy aja. Oh, iya, iya. Iya. Lagu O Tano Batak itu nanti untuk bona taon. Ini kita pesta pembangunan. Siap, Amang? Oke, satu lagu dulu. Oke. Di hamuna amanami, inanami, na marlas ni roha di ulaonta sadari on, nunga sahat tu ujung ni ulaonta. Parpudi ma annon las ni roha i. Molo au mandok, pasrahkanlah. Ya, meskipun kita banyak mengharap, tapi pasrahkanlah. Nah, jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu amanami, inanami, sude hita ruas ni huria HKBP Bonang Indah, songon i nang saresort Bonang Indah. Nunga mansai uli ulaonta sadari on. Sian na mamungka manogot sahat tu borngin on, hot dope hita renta rame. Songon i ma hita tu angka tingki na ro on di angka ulaonta asa marlas ni roha. Alani dohononnami ma saulak nari mauliate godang ma di hamu amanami, inanami panitia na mangkalojahon ulaonta on. Tuhanta ma amang inang na mangalehon gogo tu hamu, dipasupasu Tuhan ma saluhut angka halojaonmuna songon i nang keluarganta be. Songon i ma nang dohot hita parhalado nang ruas pe naung setia manumpahi ulaonta, ulaon ni Tuhan i. Sai Tuhanta ma na mangalehon pasupasuna tu hita be marlipat ganda. Ala naeng tatutup ma parpunguanta. Jumolo ma hita marende sian nomor Buku Ende 36. Pasupasu hami. 36 ayat 1. Nomor 36 ayat 1. Taedo ma. Pasupasu hami, o Debatanami, sai sonang tu na buhut sude. Martangiang ma hita. Mauliate situtu dipasahat rohanami Tuhan tu Ho di bagasan tingki on. Hupangkilalahon hami di pandonganionmu di hami. Tarbahen hami Tuhan mangulahon di bagasan las ni roha marhitehite pesta pembangunan gedung sekolah minggu ni huriami. Asi roham, pasupasu ma hami. Pasupasu ruas ni huriam, panitia, songon i nang parhalado pe. Dohot angka dongannami na mangkaholongi, na mangalean roha nang pingkiranna, boi tipak tupa sude ulaon i di bagasan sadari on. Tuhan Debata Amanami, naeng mardomu sirang ma hami sian inganan on, manopot bagasnami be, sai ramoti hami Tuhan di pardalanan, sahat hami tu bagasnami di bagasan las ni roha na sian Ho i. Antong, urasi hami sian dosanami na godang i, asa tung tama hami Tuhan manjalo pasupasuMu. Di bagasan Kristus Jesus, martangiang hami Tuhan tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mandongani hita on saluhutna. Amin. Amin. Horas ma di hita, pinasahat ma tu panitia. Mauliate di amang panditanami, saonari tajou ma ketua panitia pembangunan, Amang N Sagala, untuk mengambil undian, apa, grand door prize. Ya, silakan Amang. Tapi sebelumnya ini, panitia boleh dimajukan, apanya, mejanya tolong dimajukan dikit lagi biar agak enak nih goyangnya. Sama bendahara, kira-kira sudah berapa ratus jutakah uang kita saat ini? Tapi masih belum fix. Tapi fixnya bukan kurang, bukan lebih, tapi masih kurang. Ada banyak data-data yang belum masuk, termasuk yang ulos. Ya, harapan kita bisa mencapai targetnya kita, ya. Sebelum diambil, Pakai masker, tutup mata. Nggak usah. Bisa terbaca, Amang Inang? Iya. Di sini tercatat hasilnya 349.909.000 rupiah. Kita tepuk tangan, Amang Inang. Tapi saya yakin ini lebih dari sini. Ya, ada data ulos yang belum masuk lagi, tambah lagi parcel-parcel ya, bendahara ya, belum masuk. Harapan kita, kita bisa mencapai di 400 juta. Martopak ma jo hita. Ya, itu impian kita ya, Amang Inang ya. Mari. Musik, silakan Pak Ketua. Kita lihat dengan secara nyata pengambilan kupon. Iya. Tangan Pak Ketua asli bersih. Buat ma Ketua, asa hutangkup. Musiknya olahraga sih, jadi Pak Ketuanya olahraga. Ya. Kocok, nggak usah, kocok aja. Jangan ada yang jatuh. Oke, Amang. Saya hitung 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Silakan, Amang, diambil. Terserah Amang. Lomo-lomo ni ketua do da. Ibana do nampunasa pesta on kan? Lomo-lomona. Baen Amang, na kanan boi. Siamun boi. Ambirang boi. 5, 4, 3, 2, 1. Sada ma, Amang. Sah? Sah. Aduh. Aduh. Aku nggak suka gini. Dia lagi, dia lagi. Gimana ini, Pak? Hah? Emang bisa dua kali? Dia mimpi apa ya semalam ya? Enggak, dia mimpi apa sih semalam? Aduh. Yang udah dapet, dapet lagi loh. Tapi Ndang boi oto. Hah? Agak nggak bisa sih, mimpi apa ya dia ya? Ah, sah ya, sah ya. Clue, yang tadi sudah dapat undian. Nah, udah pulang. Diri, pulang, pulang. Nggak, jangan dong, jangan ya, jangan. Yang udah dapat hadiah. Terus, tadi ada banyak orang yang dapat hadiah ya. Terus dia ini orangnya murah senyum. Dia hadir. Berarti yang absen nggak ya? Dia hadir. Laki-laki, tapi dia susah bawa ini. Maka tapi saya bilang, kalau dia terima ini, Pak Ketua, setuju nggak? Nggak, setuju nggak dia nambah lagi? Ya lah, jelas. Harga motor berapa? Harga motor berapa? 24 juta, 24 juta, 24 juta. 20 pas. Bilang aja 20 juta. Ah, 20 pas. Aku bingung 20 pas. 20 juta, berarti kira-kira aku percaya dia mau nyumbang ini. 20 dibagi empat berapa sih? Lima ya? Hah? Bagi dua. Bagi dua sih kayaknya aku juga yakin dia mampu. Yakin ya, mampu ya. Kalau, oh ya, hitung dulu tadi, hitung. Berapa tadi itu ya? Berapa tadi itu kita? Kita kan tadi hitung itu 349. Nah, terus kita mau minta 400 juta kan? Berarti kalau dari dia 50%, oke nih, nyampe. Ya, setuju ya? Tapi mudah-mudahan, aku yakin. Kira-kira kita percaya nggak dia mau nambah 50%? Hah? Aku harus kencang dulu nih. Ini suara jemaat ya, jadi dia nggak boleh nolak. Amang inang yang dapat motor ini kira-kira percaya nggak dia mau nyumbang 50%? Percaya? Oke, udah. Sekali lagi, kita percaya yang dapat motor ini mau sumbang 50%? Aduh, jangan, harus kan, harus yakin biar dia mau. Percaya dia nyumbang 50%? Martopak ma jo hita. Ya, satu buah sepeda motor jatuh kepada nomor undian 459. Tapi tadi kita percaya dia mau nyumbang 50% ya. Benar ya? Amang, kalau yang dapat motor ini mau nyumbang 50%, Amang setuju nggak? Setuju sih, setujunya. Diterima ya, Mang? Diterima banget. Nanti kalau dia dapat, langsung Amang ke depan sama Amang Pendeta KMT, sama Amang Pendeta Sihotang, ya? Oke. Sudah berapa nomor tadi? Tiga angka ya? 50. Sintua TM Pasaribu. Wuh, muse. Wuh. Enggak, tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Sah, jemaat di sini tadi bilang dia nyumbang 50%? Ya. Di tengah-tengah, Mang. Di tengah-tengah. Oh, di sini dulu. Ya. Gimana rasanya Amang dapat hadiah sepeda dan hadiah grand prize ini? Rasanya Amang gimana? Ada mic-nya? Ada mic nggak? Puji Tuhan, rasa-rasanya sih kalau ada undian seperti ini saya jarang dapat. Tapi kali ini kok dapat dua, baik banget Tuhan sama saya. Ini rezeki anak baik ini. Anak soleh. Anak soleh. Jadi, nangkin na nidok ni MC-ta, anggo inang sintua memang luar biasa do ate. Luar biasa ma. Jadi on binagi tolu ma annon on. Sapartolu ma tu panitia, dua nai asa tubu tolu ngolu-ngolu. I do. Bah. Olo. Dibagi, dibagi. Dibagi. Sada di inang boru Tabarat, sada di au, sada di panitia. Ah? Bah, bingung. Kok pura-pura bingung? Pura-pura bingung dia. Coba dulu, Enggak. Gimana? Ini kan tadi udah dibilang 50%. 50%, baru dibayar 50%. Disumbangkan. Oh. Kalau disumbangkan sapartolu berarti 30 koma sekian persen. Aku hitung-hitungan agak pinter sih. Oh, oh. Jadi susah ngitungnya, Mang. Susah. Dibagi dua aja lah, Mang. Gimana? Susah tuh, Mang. Buat Amang Ketua. Oh, bagi dua gampang. Iya. Amin. Oke. Amin. Iya. Sahkan dulu, sahkan, sahkan, sahkan dulu. Saya, sintua. Bilang, bilang, Amang. Dibagi dua, setelah dipotong biaya STNK. Waduh, goarna pe bendahara distrik Banten. Asa bersih. Oh, Amang. Maaf, maaf. Ini enggak, jangan dibagi dua lah. Ini hadiah, Amang ini terpilih menjadi bendahara distrik Banten, ya kan? Siloja-loja. Siloja-loja, tapi udah dikasih dulu hadiahnya. Oke, sah, Amang? Bilanglah. Saya, sintua TM Pasaribu, menyumbang 50%. Cepat, Amang. Tolong direkam, Dek. Bilang, Amang, aku percaya, Amang, ini 10 juta, Kak. Kecil. Lihat aja emas ininya. Nah. Baen, Amang. Amin. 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 Na burju do Amang on. Na saon, Amang. Olo, Inang. 50%, Amang. Olo, Inang. Olo, Inang. Ya, jadi pasahat Amang ma, asa ro parmusikta. Dipasahat Amang gitu, i ma. Pasahat ma secara simbolis. Ya. Secara simbolis. Ya. Dohot gondang ma. Ya. Baen Amang ma. Ditortorhon motor on. Ro hita, Amang pandita nami. Kuncina. Dia kuncina. Ya. Wah, bisa, bisa. Sennya, sennya, sennya. Oke, artinya itu dua kali, artinya ya. Iya. Jadi, grand prize pada pesta pembangunan 21 Juni jatuh kepada Amang Sintua Pasaribu. Kita serahkan komplit helm dan STNK, tinggal datang ke Samsat. Bawa KTP. Hanya bawa KTP, motor sudah bisa dipakai. Dengan catatan. Dengan catatan. Lima. Sebutlah. 10 juta disumbangkan ke panitia. Panitia. Mauliate ma di keluarga. Second. Sa. Baen musikna. Sa. Baen Amang ma musikna tusi. Tolong ditambahkan, Amang, donatur Amang Sintua TM Pasaribu 10 juta. Oke, kita foto. Oke, terima kasih, Amang. Coba digas dulu, Amang. Jalan nggak? Udah ya? Oke. Oke, kami serahkan untuk penutup satu buah lagu dari artis kita. Terima kasih, Amang Inang. Tuhan Yesus memberkati. Jadi songon i ma singkop ni ulaonta di bagasan sadari on. Mauliate godang ma dohonon nami tu hamu ama nami dohot ina nami. Tadingkon ma lagu terakhir i. Au on naeng miadi ho. Ninna i, ninna i. Sitik ma sigompa, golang-golang parahutna, songon i pe na tupa ulaonta di bagasan sadari on, sai godang ma pinasuna. Horas, horas, horas.